E talitali maataua le vai a le Gatoaitele, a o le vai faalele a le Malietoa e tuutuulima ina ne i gaape le afa i le i le ala o le vavau. E faapena lagona o lenei aso paia o le Atua, le folafolaina ma le tuutaligaina o le Afioga Paia a le Atua e ana auauna totofi i so o se fata tapuai, aua le faamalosia o le ola faale-faatuatua o le au kerisiano. Malo le fai o le faiva, faamalo foi le mamalu o le atunuu le tapuai, malo le onosai, e u se manuiti ae le mate faasavili. Le aso Sa mulimuli o Iuni, aso 25, 2023, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Birdwheel i Sini, Ausetalia, vaalua ma le Kofamoa 94.88.0, le ataatanoa le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa, te maimoa mai ai tala o mea tupu o le a tupu tautupu mai Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le alo o le Malietoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi, fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni o le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata Numera 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualuga loa i tala fou moni ma le faamaoni mai le ataata noa a le Telesa. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Patele ma Patele, le paia o ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Le Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso. Fealofani susuga i tausi Matagaluega aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Le Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaumoomo Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Faatalofa i toeaina o le EFKS, faatalofa i toeaiina o le EFKS ma faletua, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma Samoa, aemaise le maualuga o le AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekani ma le faletua ia Susana. Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, le agaga faaaloalo e faafeiloai, malo foi le tapuai i lenei aso paia. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo, manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto, Tina malolo manumalo ia Pevi Taotua maua i se aso Faumui, Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea, aemaise foi tina malolo ia Kasa Lautele. Faatalofa i le ao sinasina si o tatou atunuu. Malo le tapuai, malo foi le tatalo, faafetai foi mo le tatalo mo le polokalame. Le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia tau ia ina ia agalelei le Atua i totonu o maota gasegase, totonu o laoa ma maota, ia i ai le aao faamafanafana o le Atua mo outou uma. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani, lau Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo, lau Afioga i le Tui Aana, Tui ma le Aliifano o Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Laau-na-amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. O oe ma le Tulafono, lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele, pea foi le faletua ia Sua Vivienne Tufele. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i le HRPP supporters, lagolago malosi le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Le aosinasina o le atunuu ma le tapuaiga, le afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, Alofi Polepa Tuu ma Viena, Vui Niko Lauofo ma Moli, pea foi Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Tina matua ia Telesia Sekolasi Tikato'o Talofa Telesia, Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau Tiotio e Nuuese Paula Banks, le faletua ia Julia Moli, pea foi Maria Akiau, Selina Nahil, faapea foi ia Elisabeta Marsley, Galuafi Saufo'i, Tuala Maria Blakelock, pea le tina matua ia Pepe Siitia Epa, Gafopula Saluatele Moores ma le tausi ia Susana, pea foi Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, Papaoalii Pea foi a Papalii Muagutu Tia Punaolo Tago ma le faletua, Maasili i Fiti Fulisia i Nuuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Tama Matua ia Tapua'i Lefau ma le tausi ia Pepa. Faafetai tele lava Pepa ma Tapua'i. Pea foi Felise Senio Tautolo ma le faletua, Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Faletagoai Faloani Swan ma le faletua ma le tausi, Pea foi le susuga ia Toalima Pope ma Faiainoa, Talofa Noa, Momoemalo Tanielu Tito, pea foi Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Tama Matua ia Faanaea Upo le Vavauaii ma Faamalu, Faafetai tele, pea foi Seiulialii Lagolago, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, King Solomona Solomona, fetalaiga ia Mati Malagaoma, Stevie Upati, Petronia Salele, Seiulialii Lagolago, pea foi Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma le faletua ia Marina. Faafetai tele foi Marina, ia lea ua fufi ai ia lou nofoa i le ie lea na aumai, faafetai ua mafanafana ai foi le faalogona latou. Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, pea foi Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Toa Mataio, Henu Autagavaia, Onosai Tufanatu, Eti Maualalo, Atalina Patiole Staoa, foi ia Precious Lagi A Yang, Laine Leata Tipi, ia o le mafutaga na tina. Pe gaogi loku nei ki ngā tele. Ae malo le soifua manuia. Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Tauetia Taafuasua ma Roini, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, faapea foi ia Matautia Sagala Apelu Seaso ma Faletua ia Selesitina, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Talofa Eloisa, Toesulusulu Gaugataoa Mati Elive ma Faaumu, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Afa ma Lau Brown, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu, Malaea pea foi Venikuva ma le faletua ia Anita, ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, pea foi Mulipola Iulai ma le faletua ia Maria, Finau Moni, Falealii o Tumua Vili Anau, pea foi le fetalaiga ia Levave ma le tausi ia Veronica Pale Smith, Faavavau ma Auvau Faava, pea foi Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Saipele Kome Saipele ma le faletua ia Anofale, Tuifaasisina Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Talofa Pitone, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatiti Mokisiota, pea foi Faiva Aiga Leaana, ma talofa foi i le Afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro, Faatili Tamausu Patolo ma Matalena, Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Alofi Posi ia Moape Lua ma le tausi ia Rosita, Uliuli Tavai ma le aiga, Ulugia Vaeluaga Seupule ma le tapuai mamao mai i Hawaii, aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo foi faafetai mo lenei aso i viiga o le Atua, ia saga faamaualuga le Atua tapenapenaga o lenei aso, aemaise foi upu sa faafogafoga i ai mai si a tatou faafeagaiga, pea foi le afioga ia Patele Marcus Hazelman, ia viia le Atua i le soifua tautua o lana auauna. Malo le soifua manuia i lau afioga le Sao, Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau le tausi ma le aiga Alii viia le Atua i lenei aso. Lau fetalaiga Samau, ia faia lava e oe mea sili, ia ma e saga manumalo ai lava ma tele ai lava ou ai mai le Alii. Malo lava le onosai, malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Atua. Mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga, aemaise foi i luga o le tatou upega tafailagi. Faafetai foi le fiafia e avea nei polokalame ma ua ata faasolo, faamanuia foi le Atua i le tatou mafutaga. Le matou api o foliga, ia faamauina o tou komeni i lenei aso. Tou te silafia foi o le tatou aso, ia o se aso umi lenei aso. Ia, ae o le a faamauina, faafetai le mafuta mai o le tatou au aiga i luga o Facebook i lenei foi aso. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai i le afioga i le Tapaau Faasisina, afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia, a o le faauluuluga o le aiga malosi, ane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, le ao tusitusi o le Ekalesia a le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua maua ma le folau i lagima i lenei foi itula o le aoauli Toleafoa. I le agaga faafetai lava e faatalofa atu foi i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso i lenei aso, le aso faapitoa faiga tapuaiga i totonu o Ausetalia ma nisi foi nuu o le lalolagi. Viia le Atua, maualuga pea le viiga e foi ia te Ia, aemaise aso tetele faapenei, silasila mai ai le Agaga Paia, le toatuli atu o Lana fanau, e faapena ona la tatou mafuta ai pea, pei lea foi le aso nei, se lapataiga mo i tatou lenei aso, mai le afioga ia Father Fingalea Makusi, ia, fai mai ia Father nei, ia, tatou uma lava, aua ne i o tatou fefefe. Ia, aua ne i o tatou fefefe e tautala le amiotonu. Ioe, viia le Alii. Ioe, viia le Alii. Le agaga maualuga lena pei o le aso nei, ina ua fina le na lapatai e le Atua ia Ielemia, e alu i lona nuu. ia e le usitai loa lona nuu. O le a le mea na maua? Ia ua faatafea ai loa le nuu o le Atua. O le mea lea tatou, aua ne i tatou fefefe. Ia a nisi foi o mau mai le Afioga Paia a le Atua na tufa ai le aufaigaluega totofi a le Atua lenei, ia tau ia ina alofagia e le Atua faalauaitele. O le tulaga lea ua i ai tatou i le taimi nei, aua ne i o tatou malolo, tatau ona tatou finau ma finau. Ia valaau mai le Atua ia te oe, o le a le taimi e valaau mai ai le Atua e alu atu loa pe tapena foi loa malaga sa e sauni Pilima atu ma alu atu. Ia, mataulia foi tatou i o, e pilima tagata foi le o i se oli ua salamo, a o tagata ia o le Atua, a, e la e faapea mai Iesu Keriso, la e faapea atu foi, a, mai, afio mai, afio mai ia le fiafia o lou Alii, a, a o tagata ia e le tala pepelo pei o le susuga ia Laauli ma le aufasa ia e faalogologo mai, a, e faapena lava le mea, a, e o pilima faapenei, aisea? E le fiafia e tautala i le mea moni ma le amiotonu. Ia, o le faatalofa faapitoa atu lena lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. A o le mea foi faafetai ai Toleafoa e tatou te le i o i se viiga o le Atua a. Ia, a o o i isi atunuu a, afai la e ova lou tala pepelo ma i ai foi ia ni ni tupe foi lea e te, e te nofo aitalafu ai ni tagata a. Ona o atu uma lava lea o na tagata sasa oe ae le i tagua lou tino. Aua te tautala i le mea nei te i ua Mo le silafia e le atunuu, a, i luga o upega tafailagi, e i ai se tasi o maliu, a, mai oe lava i le nuu lea Afelika, a, ia a faapea na i ai se aitalafu a le tagata lea ua maliu, na alu atu lea o le tagata lea na aitalafu i le tagata mai, alu atu ma lana fasi laau, ae sasa ai le maliu. O le mea lena, aua ne i tupu, leaga te i ua tupu le aufasa ia, a, lea ua gau le atunuu o tatou, ia te i ua gasolosolo atu le HRPP ka sasa o faiga. Alu ia, alu ia e faiga. Ia pei o le tulaga maualuga lava, a, lea fai mai le Afioga ia Pakele, a, a Makusi, fai mai, aua le fefe, a, tautala le amiotonu, a, a ia e fefe i mea leaga. Ioe, fefe i mea leaga. Fefe i mea leaga ae aua te fefe e fai le amiotonu. A, e manaia, e le gata i le faamalamalama mai e tatou i le isi itu o le coin lea fai mai Laauli, a, lea tatou le i vaai i le isi itu o le tupe, a. Ia, Laauli, ia le isi itu lena o le tupe, a. Ioe, Fai le amiotonu, aua le fefe, a, tautala le amiotonu. A ia tatou fefefe, a, i mea pepelo, a. Ia, lea ua tatou vaai, e matua le fefe lava lea tagata tu lima i luga o le Tusi Paia. Ou te iloa, lea na ou talanoa nei, le mo le tatou avanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, lea na ou fai, ou te vili atu le 5 minute e tea ai le itu e fa. Lona uiga e 5 minute tea ai le itula e 7 i le mea o lo o faapena ona faatalitali mai ai tatou mafutaga ma le Afioga i le Taitai Sili, Ia, Doctor ua Tuilaepa. fetaui foi ma le tatou taimi, ae Mike, mai se viiga o le Atua, tatou felisipi faatasi ai ma le tatou au aiga i lenei itula o le afiafi, ia a ua faliu atu foi le itu o le tupe agai i le Afioga i le Taitai Sili. I. Ua 2 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. O lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea. Mai le aufaipese a le ola Toefuataina mai Samoa, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le alo o le Malietoa, le susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Lupesoliai Aiono Doctor Sailele Malielegaoi i luga o le tatou alaata, ia ae o le taitai foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai lenei itula o le afiafi, malo le soifua manuia, malo foi le tautua atunuu, malo le tauatai i lenei aso paia o le Atua ia matou i Samoa ma Ausetalia, ia a o le aso Toonai i Pagopago e pei ona papaaao mai ai lau Afioga i lenei taeao, lenei itula o le afiafi. Loloto tele le talatalanoaga. E, o lea faatoa ou faalogo lava lea i le, le leo malie o Ainuu. E pei o, Faafetai e pei lava. o le agelu foi lele, agelu ia na pepese i le po na fanau ai le Mesia. Ia, faafetai tele lava mo le faafesootai mai pea o le tatou polokalame ina ia le toloa. Malie lava. O lea ou te talanoa atu i Amerika Samoa, sa ou oo mai i ai i le polokalame o nai sailiga seleni a le Iuni Lakapi, ia aua le faamoemoe o le tatou manu Samoa, auai tauvaga o lakapi lalolagi i le masina o Oketopa o le tausaga nei, e fai lea i Falani. Ia, faamalo foi ia latou sa lafo, ia ua maua ai foi se seleni sili atu ma le pe a ma le 20, latalata i le 21,000 tala Amerika. O lona uiga e silia ma le 50,000 tala Samoa. E le o se tupe laitiiti lenei seleni. Malie lava. Ia, faamalo foi i o tatou uso sa mafai ona maua le avanoa e lafo ai e fesoasoani i taumafaiga o taaloga aua fanau a le tatou atunuu. Lea la o le isi sailiga seleni faaiu, ia o le a faapena ona faailo mai Upolu, ia ma faalauiloa foi i Upolu ma Savaii, ia faapea foi Amerika Samoa, ia ma faaalu atu foi i fafo. Ia, o le tulaga lena na mafua ai ona ou malaga mai. Ia, toe taliu atu foi i le Aso Gafua, o le Aso Lua lea a tatou. Ia, ona sosoo ai foi lea ma le talanoaga i le Aso Lulu. Ae avea lenei avanoa e faatalofa atu ai. Ia, le aso a taeao, ia, e fai ai foi se ma faatalanoaga ma le afioga i le Kovana o Amerika Samoa, ia ma ma toonai ai foi i le maoka o le alii Kovana. Ia, o se tala puupuu lena e tusa ai foi o le malaga mai. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia patipati mai tatou, ioe, e ui lava ina folau atu i motu i Sasae, ia, ae o lo o maua lona malosi faapea ona faaauau ai pea lana saunoaga, aua foi le faatoafilemu foi i le au tapuai o le atunuu. Ia, lau Afioga i le Taitai Sili, e a mai la le ea a tatou i ina i Tutuila, e tai tutusa ma Upolu po O le matua manaia foi o le I. o le fealualuai i laufanua o Tutuila nei. Ma e taua tele ia le Malo o Tutuila ma Manua, e pei lava ona ou talanoa atu i aso ua tuanai, Malie e faatumau pea le tatou va lelei ma le faigamalo foi a Tutuila ma Manua e ala i le alii Kovana ma lana Kapeneta. Ia, faapea foi ma le aufaigaluega a le Malo, le gata i lea, ia, a e le Tafatolu Fefaatauagai i le Faamasinoga faapea foi Maota e lua Faitulafono, le Fofoga Fetalai o le Maota o Sui, ia, faapea foi le le Peresetene o Senate. E pei lava ona ou faailoa i aso ua tuanai le taua o le faigamalo a Tutuila ma Manua, ia, aemaise foi le vaavaalua ma le Malo tele o Amerika, o i e tafe ai le suasusu ma le meli. Malie lava. E oso mai i le faitotoa i Amerika Samoa, ia, ae agai atu ia King Pusa i le faamalama i lo tatou atunuu, i faamomoli foi ia nai o tatou tagata. E, o le itu lena e taua tele ai ia Amerika Samoa. Malie. O Amerika Samoa i le lumanai, o le a avea ma atunuu e faataua le tele o tatou fua o faatoaga, ia ma faigafaiva, ona o le tele foi o le tupe maua i inei, ia ona o le faiga paaga lava lea ma Amerika Samoa e avea o le territory o se Malo vaavaaia e le Malo o Amerika. Se taimi o i luma, ia ona tonu ua maua foi le latou tutoatasi, ona lua ai lea o tatou leo i totonu o fonotaga faava-o-Malo. Malie lava. E galulue faatasi ai mo le manuia au i luma o tatou tagata. O le vaai mamao foi lena a le Malo o le HRPP, a le Vaega Faaupufai a le HRPP, o le afuaga o le faatumau pea o tatou sootaga vavalalata i aso ua tuanai. Malie. Malo, Ia, malo o le saunoa. se tala lena, ma o le ala foi lena e taua tele ai ia atinae o lo o fai nei e pei o le malae vaalele i Aleipata, Moe lelei. ia faapea foi ma le uafu e tatau ona toe tilotilo i ai mo le faaleleia atili na malepe mai i le afa oofa. Ma e tatau ona toe faaleleia atoa mo le agai atu i le lumanai. O le vaai mamao lena po o le vision lena a le tatou Vaega Faaupufai. O le ala foi lena e taua ai le malae vaalele lea ua le o toe faia e le faigamalo i Aleipata, ia a o mea e tatau ona fai pe a toe foi atu ia le tatou faigamalo i se isi tausaga i le lumanai. Ia o le talanoa atu lea ma le ma le agaga fiafia. Ua maea foi ia mea na matou malaga mai ai, ia ma o lea ua toe fuafua e toe taliu atu. Ia ma e o le tulaga foi lena o lea ua outou faafogafoga mai i ai i nisi foi o suiga na tatou faataoto i aso tuanai, na o lea ua eseese ai nei aso. O le aso lenei, o le po o le aso Toonai i Amerika Samoa. Ae na faatulai mai e tatou le suiga lea i le eueu atu o le laina e sui ai le taimi, ona e taua tele le toe faatulaga e Samoa o taimi o le lalolagi ina ia oso i Samoa le la, ma faafaigofie ai foi ona tatou taoto faatasi i le aso e tasi, tutusa ma Niu Sila ma Ausetalia, ina ia faafaigofie ai o tatou tagata femalagaai mo faalavelave tutupu faafuasei. Malie lava. Ia ma mafai ona au ai i sauniga e tatau ona tapena i ai o tatou tagata ina ia faataua ai pea a tatou tu ma tatou agaifanua. O le mafuaaga atoa lena na matou toe faatulaga ai ia le laina e amata faitau ai itula o le aso. Ma liliu ai Samoa o se atunuu pito i e a foi e goto i ai le la i le faitauga o itula lea ua avea nei ma atunuu e oso ai le la. Faatoa amata ai ona faitau itula o le aso. Malo. Ia, o le mamao lena o le vision a le faigamalo a le HRPP, o tatou suia ai taimi o le lalolagi. Malo, faafetai. Malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili, i lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, o lea ua matau atu sulu o le tino, o lo o maua lava lou malosi i le ea Tutuila ma Manua. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. E le mafai ona aloese le fesili lea lau Afioga i le Taitai Sili, ona o tulaga foi a o lea foi ua iloa e le vaega lea ua e malaga i Tutuila. Ia ua saunoa mai ai le susuga ia Laauli, sina mea lava e tau ona oo i lau saunoaga aua foi le faafofogaaga, faapea mai, 40 tausaga ma le tele o nei tausaga, e leai lava se mea na fai i le va o tatou ma Tutuila, na o le tou o atu lava fue mai tou taga ma tou omai. Ia, a lea na matou iloa ina ua susu atu le Kovana Sili, na atu lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, faapea lea matou, pe manaia na oo po o a ni mea sa i ai i nai tausaga ua tuanai, ni mafutaga a le tatou atunuu ma le, ma le, ma faapena foi Amerika Samoa lau Afioga i le Taitai Sili. A leai, o le a see le matou fesili. Na amata mai i le tausaga e 1983. Ia. I le uluai fonotaga a o A o laitiiti lava le tamaitiiti lea o Laauli. Moi lele. E le o malamalama i le taimi o lona tamā. Malie la. I le 1983 na amata ai ia fonotaga nei. O i ina na faataoto mai ai loa ia feiloaiga a Faauluuluga o Matagaluega. E feiloai ai pea latou ua tatala atu le avanoa. E feiloai ai latou e le tau toe feiloai ai Faauluuluga o Malo e lua. Ina ia o a mea e mafai ona fesoasoani ai latou ia tatou faatino. O a foi mea e fesoasoani ai tatou mo Amerika Samoa faatino. O le ala lena e i ai taimi sa moomia e tatou, sa leai se tatou masini foi lea e CT scan. Na o Amerika Samoa. Lea la sa auina mai ai e tatou o tatou mai i Amerika Samoa e faaata ai ona iloa ai lea po o gasegase e tatau ona avatu i Niu Sila pe leai. Malie la. Tele tausaga o tatou faaaogaina le latou CT scan. O loa ina faatau o tatou CT scan, ona tatou le toe faaaogaina loa lea o le tulaga lena. Tele foi la taimi aua e leai ni fuavaa o Tutuila. Manaomia e Tutuila tatou vaa e lauina ia le suauu ma isi oloa i Manua. Ia lea foi sa faafaigofie ona faatino. Malie. E telefoni sao atu le kovana ia te au, ia ona ou felogolai foi lea ma tatou kamupani vaa, faafaigofie ai ia femalagaaiga ia. E le gata la o vaalalo, ae faapena foi vaalele i le faigata tele ma le mamao o Manua. Lea sa faafaigofie ai femalagaaiga ia, ona e i ai taimi sa leai ai ni tamai vaalele i Tutuila. E i ai foi la taimi na alualu ai le tatou okesene sioki. Ia ona tatou valaau foi lea i Tutuila, ona e tele a latou masini e gaosi ai le okesene. Lea foi la sa fesoasoani mai foi Tutuila ia tatou. Ia ma taimi foi e moomia ai e tatou ia le fesoasoani i Tutuila i le lauina o tatou mea mata e export i o i le i Hawaii ma Amerika. Ia sa o sa iu ina ou e faigata ae na ou telefoni sao mai i Kovana ma faafaigofie ai ona faatino foi na fuafuaga. Malie lava. E i ai le taimi na faatino ai e Amerika Samoa le tulaga ua le toe talia tatou mita sa masani ona fai mai i Upolu mai lava i le taimi o Faleafaga Tinoa. Ia, o le ala la lena na fai loa e latou ia le faaiuga o le a le toe mafai ona toe fai mai e Samoa, a o le a fai mai i inei ma amata loa la fai sao mai i Amerika Samoa le ia talosaga ma amata ai loa ona totogi ia tatou lafoga. O i ina la lea na faatu ai loa foi ma le tatou ofisa aloaia e mafai ma le tatou konesula e faafaigofie o tatou tagata ma Amerika Samoa foi ona maua latou pemita e felelei atu ai i Upolu ma Savaii. Ae sa faafaigofie ai foi ona tatou fesootai mai le Malo i le tatou konesula e faatino nisi o gaoioiga mo le maua e tatou tagata o ni pemita. O le tulaga la lena na ala ai loa ona fai foi ma le iuga o le a aumai se fanua o le Malo e fau ai le tatou ofisa, aua o lea e mau totogi nei, ae faafesuiai ma se fanua e fau ai foi se latou ofisa i Upolu. Lea la ua maua le mea faatino ai le latou faamoemoe. Ina ua oo ina ua tupu le mu lea na mu ai le tane suauu, e le i lava tatou pauta foi lele e kape ai le afi. Ia lea foi na le avatu ia pauta na faalele atu i le a foi i le Tutuila, faigofie ai ona pe le afi ma muka ai loa le mu lea na tupu i ina o le tane suauu manu e sosolo. A matau mai la, ua tele lava ia tulaga ua sologa lelei ai ia tatou feumiaiga ma Tutuila. Malie lava. Ae tulai mai loa le FAST, ona omai loa lea fai ta latou fesootaiga. Manatua la, o le mea muamua na tupu, o fuamoa ia na lau mai. Ae aumai koe keega uma atu Tutuila. Pau la lena o le mea na tupu. O le aumai o fuamoa ae keega. Ae o le taimi o matou, na matua sau le talo, omai ma le aufaipisinisi, taulia uma a latou mea i Tutuila. Malie lava. Ae na o le pau lava mea na latou faia, o le lau mai o fuamoa ae keega atu Tutuila, e le talafeagai ma foi ma Tulafono o Tutuila. O le mea la lea, so o se mea e tautala i ai le tama lea, na o mea pepelo, mea pepelo na te faia. Moi lelei. E pei lava ona ou fai atu, so o se mea e tautala i ai le tama lea o Laauli, te le na o mea tau faasee, mea tau faavalea, mea e tautala i ai. Ma ua uma ona faamaonia i totonu o le Palemene i le tau pepelo o le Tusi Paia lea e oo mai nei, o lea lava e fai. E oo foi i le mea lea na alu ai nei, lea na alu ai nei i o, mataga tele le mea lea na otegia ai e Fiame i totonu o le Palemene. A o lana upu le mafaufau na lafo i le Palemia, na o se taitai faavalevalea e nofo ma taofi femalagaaiga ia. O lona uiga, i le manatu o Laauli e faavalevalea le Palemia. Moi lelei. O se lafoga le mafaufau. Malie la. Le anoano i le Palemia ia Fiame, o le latou Palemia. Moi lelei. A o le Palemia foi o le Palemene, o le taitai o le Maota. O le mea la lea, e lelei ona ona taumafai e see ese ma le itu lena e oo foi i ana polokalame ia e fai nei o Talomua, ia lea ua iloa uma e tatou, ua matua oge le atunuu. Moi lelei. I le mea lea e i ai nei, ua matua oge lava le atunuu i le mea lea ua i ai nei. Talu ai Talomua ia e fai nei, e le o ni Talomua e toto ai ni faatoaga, a o Talomua e alu atu tufa ai mo mea o o a foi o suo, ia ma mea o a foi o taavale foi e Uilipaelo. Uilipaelo. Ia la lea toe omai ia tagata o nuu, toe sue fale na avatu ai, toe faafoi mai ai, ae avatu ni TV ma ni telefoni. Na o mea mataga e fai e le tama lea. O le mea la lea, e lelei ona faalogo taliga i le faatonuga a le Palemia. Ua tele naunau le fia Palemia, ae tatau ona usitai. Tatau ona usitai i le mea o lo o faatonu atu e le Palemia e fai. Ia, ma aua le soona agai mai fua i i, o le a atili ai ona le malamalama. Ma iloa e tagata lona, lona, le foi lona vaavaa. Ia, o le tali atu le la. Ia, e faamalulu atu foi mo le fesili, pei ona ta soso atu ma le faaaloalo. Ta te musu ae alo le fesili lea, ona matou vaaia e le gata i lona siufofoga fuinale, a o le faaaogaina o ona aao, o ana aao ma punou i lalo, a, pei e tatalo. Mea lena e, lea ua faafofoga tatou le mamalu o le atunuu, ia, 40 tausaga o tulai mai le Vaega Faaupufai le HRPP, tele le sootaga ma Amerika Samoa, molimauina ia tulaga ia pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili. Ia faame'i ese la tatou ma pepela o Laauli lea na fai. See mai le tulaga lea lau Ke Afioga. koe fai atu lava lau Ia, faamatalaga saunoa mai. lea. O le tulaga taua tele i le va ma Amerika Samoa. Malie lava. O le faigofie ona fesootai ma talatalanoa faauluuluga o Matagaluega i atunuu e lua. Malie lava. I le uma lea ona ona matala mai ai i le taitai o le ma le Kovana faapena foi ma au ia matou fonotaga faifaipea sa faatino ma Amerika Samoa. Malie lava. A o le alu atu o ia faatoa faatoa faipule nei ananafi. Talanoa i mataupu e le malamalama ai. Na o le fai faili lava le mea na, na, na atamai ai. E tatau lava ona faaeteete i mea ia. Malie lava. Sa na, sa na fai sana faamatalaga i nisi ae ua lava ne i fai ni faamatalaga i le HRPP, o lea matou te malamalama lelei i lona olaga atoa. Ma ana mea faavalevalea ia e fai pea. Ia, o le talanoa atu lena. Malo, malo le saunoa lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga. Ia, momoli atu matou alofaaga i le Maota o Samoa Viiga o le Atua i le Afioga i le Kovana Sili, pe a maua le lua mafutaga aua le fiafiaga, ia o lo o faapena ona lua mafuta pei pei ona masani. Ou te iloa pe ua misi oe e fina le faigamalo a Tutuila. Le ala lena o le fiafia e faafetai i le Atua o le a maua lena feolaiga lelei mo tatou, ia aveese foi tatou ma Tutuila, ese mai ma le tatou faigamalo. See atu nei a matou fesili, lau Afioga i le Taitai Sili, i le tulaga lea, se tasi foi o tou sui i totonu o le Palemene i le matou faalogologo atu i le fono, ia le susuga ia Leaana, po o le Afioga foi ia Leaana. Ia, o lea na aveese ai ia saunoaga faapea ua gau le Malo. Ia, ae ou te iloa lau Afioga i le Taitai Sili o lo o lava lou silafia i tulaga nei. O le a le tulaga la ua i ai le tatou Malo? Aua o lea matou te iloa tele le deficit lea ua i ai, tele le mea lea e tau faatu. O gau ea le tatou Malo pe leai lau Afioga i le Taitai Sili? O le upu o le gau o le Malo. Pei o se o se upu lautele lena e faamatala ai le le feauautai o o tupe maua ma tupe alu. A le feauautai, o lona uiga ua le lava tupe maua, e faatino ai polokalame na fuafua. O le uiga tonu la lena o le faaaogaina o le upu lea ua gau le Malo. Lona uiga, na fuafua e faatino mea ia, a ua le mafai ona faatino, ua leai se tupe e faatino ai. O a la mea ia? Ia o lea tatou te iloa, folafola le miliona e le mafai ona faatinoina le miliona. Maui lelei. Malie lava. Ia, o lona uiga, ona maua lea o ni nai seleni, ona amata loa lea ona ave faatino na o na o itumalo o le FAST, ae le ae makamakafua le toatele o itumalo o le Vaega Faaupufai lenei. E oo foi la i totogi o fomai ma totogi o teine tausimai. Tasi lena mea ua le mafai ona faatino. O le a la le mea lea ua fai? Ua tuu i lalo totogi o se mea, o se mea matuia tele le mea. O le tuu i lalo o le totogi autu. E seasea e maua se malo te faia le mea lena. O le a la le lagona i fomai ma teine tausimai? Lea ua ou faalogo atu, o le a le toe galue ovataimi. A le a galue loa according to the rules. O le a le tulaga masani? Ka le 8 galue, ka le afa le 4, o le 5 manava. Malie Leai lava. se isi e toe ova. Faapefea pe a oso le mai? Faapefea pe a oso le mai i le taimi lena? A oso la se mai a ua leai se fomai, o ai e tuuaia? Tuuaia le Malo. E oo i totogi o faipule. Ia lea ua oo lava i faipule ma latou komiti. Ua na o le fono, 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 leai se mea o totogia. Fuafua isi komiti e oo i Savaii e o e asiasi, taofi, leai se tupe e faatino ai le faigamalaga. O le uiga lena o le upu ua gau. E leai se isi upu e faamatala ai. O lona uiga, ua gau. Malo. O le tulaga lena, o le a la le tulaga o le paketi lea ua i ai nei? Lea ua uma ona ou faamatala atu i le nauna lautele. E piliona ma le maotupu le le a foi le ia le le tupe fuafua tau makemake. E o fuafuaga na o tupe atu. Ae na o le pau o le tupe a le atunuu lea e maua mai i totonu lava o le atunuu. Aveese ai mo mea foai uma o a ituaiga o foai. E na o le 730 miliona. A na toese la le 730 miliona mai le piliona ma ona tupu, o le matua tele o le o le a foi o le o le o le miki lea ua taatia mai nei. E leai se mea eseese ai, e leai se mea eseese ai ma le tulaga foi lele o oe o le tagata maumea i totonu o se nuu. Ona e nofo lea ma folafola i le nuu, o le a fau lou faletele, ma o le a fai lau faatoaga i faatoaga povi. Ia na alu atu loa la, e fia la sau tupe i ai? E na o le $10 lau tupe la i ai i totonu o le faletupe. A o lea ou te faamoemoe ou te alu ou te tootuli i le faletupe e sue mai se tupe e fai ai mea ia. E tutusa lelei lava le tulaga lena ma le mea lea ua i ai nei. O lona uiga, o le mea la lea ua ova ai ia tupe fuafua e faaalu ma le tupe fuafua e maua. Ia, o lea la na ou faasalo i ma mea o le miki. Ma le miki. O le miki. Ioe. Ia, o se tali puupuu atu lena, ae sao. O le uiga lena o le manatu lea ua gau, ua le mafai ona totogi e oo i aitalafu. Le anoano o pisinisi. Le anoano o pisinisi. Ua fiu e faatali a latou pili e le totogia e le Malo. Ioe. I le taimi na matou i ai i totonu, o le pese lava lea e pese ai le Kapeneta, o tatou Kau galulue lagolago, ave le lagolago i pisinisi i tua, lea e faalagolago mai le Malo. Moi lelei. Tele le latou galuega i le atinae ma le maua o galuega mo fanau a Samoa. Malie lava. Ae o le faafaigofie o le latou galuega, ia totogi uma ia pili o a foi o galuega e fai e latou mo le Malo. O le tulaga lena. Le taimi lenei, ua molei loa e pisinisi po o ai o le a talanoa i ai. A talanoa atu i le sino e vaai le Palemia, e le o avanoa le Palemia. A atu e fia vaai le Minisita, e le o avanoa le Minisita, o fia vaai le Pule, e le o avanoa le Pule. Ae le iloa po o a latou mea o fai. Ia o le tali atu lena faamalamalama. Malo, malo saunoa malamalama foi. O le, ia, o le tulaga lea e tatau ona ou faailoa, o le vision, o le vision a le HRPP. Malie lava. O le vaai mamao a le HRPP. O mea nei e taua. Ia matua faataoto fuafuaga ina ia stable, stable le atunuu nei. O le a le uiga o lea mea? Ia maua le toafilemu. Lua, ia faaalu i le atoa ia atinae o le laueleele ma ituaiga pisinisi atoa ina ia maua ai ia galuega a le tagata. Aua ne i ai se isi fia ai, ia faafaigofie mea uma i o tatou tagata ia ola a latou pisinisi, ma ia maua le toafilemu, leai se vevesi, ia ma maua le tulaga o le maopoopoga i totonu o nuu i pulega mamalu, alii ma faipule, ia ma ia sao i faga fuafuaga a Ekalesia aua le aoaoina faalauaitele o le talalelei a Iesu ma toaitiiti ai tagata solitulafono ma faamalosia le Ofisa o Leoleo ia tape le so o se ituaiga solitulafono aemaise le tulaga o le aisa ma le tagofia o maruala. Ma ia maualuga le tautua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia lava togafitiga faapea foi ma fualaau ma vailaau mo tatou tagata mamai, ma ia maualuga le tulaga o tagata aoaoina o Samoa, ma ia lava maua galuega i fuafuaga mamao a le Malo e galulue ai tagata ma maua ai le toafilemu i totonu o aiga. O le vision atoa lena a le HRPP. Malie lava. Talu nei la o ese, lea ua outou faafogafoga ua taofi atinae tetele e maua mai ai ia galuega a o tatou tagata. Ua taofiofi ia totogi o fomai. Moi lelei. Latou ia o lo o maua ai togafitiga mo tagata mamai ma ale i fafo pe a le lava ia togafitiga e fai i totonu o le tatou atunuu ma ia uunaia galuega ma aoaoga a fanau. O le a le mea lea ua tupu? Moi lelei. O le mea lea ua tupu, o tamaiti aoga mai fafo ua iu mai ua taofi. Moi. Ua taofi e le toe faafaigaluegaina. Ou te le iloa po o ai na sau ai ituaiga manatu vaivai lea. A o tatou te moomia o tatou tagata atamamai ina ia galulue i totonu. O le a le mea lea ua i ai? Ua o i fafo le tele o loia, o fomai, faiaoga, o leoleo, ua o i fafo. Mo sina faataitaiga, o tatou, o le isi loia, Dr. Mulitalo, lea sa tusi Tulafono o le Komesina Tulafono Toefuataina, la lea ua avatu e le Malo o Nauru e tusia latou Tulafono. Ua ou faalogo la o le a avea ma Loia Sili. E i ai le isi tamaitai na sa galulue, galu mai le mala, la ua oi o lea i Solomona le isi e le tamaitai lea o Dr. Mulitalo, a la ua i o i Naulu ia Galumalemala. O le isi tatou loia lea ua lea ua avea ma AG i Cook Islands. O le matua aloaia o tatou tagata i atunuu i fafo. Moi lelei. O tatou nurses ua matua moomia e isi Malo. Ia o le talanoa atu le la i le mafatiaga lea ua feagai ma tatou. Moi lelei. Ma o lea ou te vaai atu e agai pea i luma ia faafitauli nei ua tulai mai ma aafia ai ma le tatou tamaoaiga. Malie lava. Malo. Ia, o lea ua saunoa, ua tau pau i lalo lau video lau Afioga i le Taitai Sili. Tau pau i lalo lou ata mai lau telefoni. O le isi tulaga... Oi, ia. Tau pau laitiiti ai i lalo, ia, toe tuutuu laitiiti, ia, na ua i ai. Pei o le tulaga lea ua... E oo foi le telefoni ia, ua tau amio faafasi. Ioe, pei o le tasi lea vaega e te faamalulu atu lava i lau Afioga i le Taitai Sili, ona o mea nei, e moi lava ua faatiga taliga foi le faalogologo a le atunuu, ae o mea nei o lo o fai, o lo o fai pea. Tulaga lea ua saunoa foi le susuga ia Laauli, faapea, e oo i galuega faavaitaimi, a lea ua tonu lava lau saunoaga i le tulaga lea le manuia o Samoa i galuega faavaitaimi. A lea ua fai mai, e leai ni tapenaga ma ni faiga faavae sa i ai. Ou te le malamalama la po o le a le faiga faavae, a lea ua manuia le atunuu i mea sa fuafuaina e le HRPP ma taofia ai fua e latou galuega faavaitaimi. Na fai ana e toe saunoa tasi i le tulaga lea, le maoae foi lena miti sa outou faia ua manuia ai Samoa i galuega faavaitaimi. Sa sologa lelei ia galuega nei. E le gata sa tatala le avanoa mo i latou i fafo atu o le Malo e fesootai ma fautua ai foi ia tagata e ave. Ia, ma maua ai foi ia komisi a na foi tagata. E ese ai ma tagata foi na ave e le Malo. Ma e o le mea moni, o le matua aloaia e i latou o faatoaga, faifaatoaga i Niu Sila ma Ausetalia o tatou tagata. Ona o le malosi e faigaluega. Ae ua leva ona faasalalau e Laauli ma Olo e omai loa i totonu taofi tagata e ave i fafo. Moi lelei. A o le mataupu lea, o lea sa galulue ai le tatou Malo ma Niu Sila na amata ai galuega ia, faapea foi ma Ausetalia ma taoto ai faiga faavae ina ia faigofie ona ave tagata nei i fafo. Moi lelei. O lea foi la ua tatala atili le avanoa i aso muamua, sa na o le tai 3 masina e ave ai ma toe foi mai. O lea la ua sui le faiga faavae, ua sili atu i Niu Sila ua tai tausaga le umi. Ave ai foi ua le na o tagata e tau apua, ua ave ma tagata e o kamuka. Ou te manatua le kamuka muamua na o le tasi na o le toalua na ave. A lea ua toatele tagata ua ave, ua ave ma tagata fasimanu. Le koe ngā faiga faavae ia ua tatala. O ou sainia foi i le fonotaga talu ai lea sa ou i ai a o Palemia ma le Malo o Ausetalia, o le a aofia ma Samoa le latou polokalame na amata na o atunuu foi e i ai ia Vanuatu ia ma isi. Ae o lea faatoa tatala mai ia tatou. Lea la na o ai foi tagata e amata ai ona o tagata i Ausetalia. O le mea lea o le mea o le tagata pepelo, e le emoemo maka. Moi lelei. E i ai Laauli. Se matua fai lava le pepelo. I le tulaga foi lele, e iloga manatu, e valea uma Samoa. Malie lava. O le a lava le ituaiga pepelo na te faia, e aumai loa, e i ai lava le toatele o Samoa e valea. E na ona sau lava faasese, sese uma loa. O le tulaga la lena, o lea foi e nofo ma fai isi i tua atu. O au, matua ou mafatia ia Tuilaepa. Matua ou mafatia, pau lava le mea faatoa ou malolo ina ua oti le tagata lenei e igoa ia Tuilaepa. O le upu lena o lea e fai. Ua mataga ia lou tagata talu ai le alii lea o Tuilaepa. A o le a le mea lea e mataga ai? O lea ou te tautala i le mea sao. Malie lava. Ae na o mea pepelo lava ia e fafaga ai le atunuu. Ia, ou te le tio foi i le toatamai o le Palemia ia Fiame. Ma fai ai ana saunoaga, ma tau mai ai ia le pisinisi lea, matua tau moi mai ai ia le pisinisi a le toalua ma le fanau a Laauli. Ua le lava e le vaega atoa faapea foi Fiame ma le latou Kapeneta le anoano o mea mataga e fai e Laauli. A na faapea o se tagata e i ai se mafaufau, ua leva ona faamavae. Ae leai se mafaufau. A na se tagata e i ai se mafaufau, ua na iloa ua inosia e le Palemia, le Sui Palemia, inosia e Ia, faamalo le mafuta mai le mamalu o le tatou atunuu, ia se i toe tuu atu le tatou polokalame i o, ia foi ese o ese ia Samoa, ia ae malo lava le mafuta mai le mamalu o si o tatou atunuu, toatele foi ia taifau a Laauli ua amata foi ona tulioso mai i luga, ia faamalulu atu e le maua ni tou ponaivi i inei leaga lea ua faatoa uma le sapati o le alii. Le se toe taumafai atu le. Ia ae malo lava, ia faapea foi ia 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 Will Lui a le Leului, ia aua e te talitonu ia Toa ma Olapi. O Toa ma Olapi o le toa i le pepelo silisili ese. Ia aua te ia, talitonu i tagata e leai ni foliga. Lea ua toe maua le avanoa. Ia. Saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili, lea ua toe maua le sootaiga i le tatou telefoni. Oi. Ia. O le tulaga la lena e tuu atu ai pea le fesili. Ia. E tatau ona tumau pea ia Laauli i totonu o le Kapeneta. Malie lava. Ma le anoano o nei mea solitulafono ou te faia. Moi lelei. Ma le fesili lona lua, e tatau ona tumau pea le Sui Palemia i lona tulaga o le Sui Palemia, a o lea sa molia muamua i le i le i le a foi solitulafono a lea, lea foi ua toe molia ai i le lona faataua o le masini a le papalagi lea ae taugofo ma faaaoga le malosi faa-Sui Palemia e lipoti ai. Ituaiga uiga ia ua leva ona tatau ona o ese ma le Kapeneta, faamavae. Ua mataga ai le Malo o Samoa. O lea ua lauiloa uma e tagata le i ai o nei tagata solitulafono i totonu o le Kapeneta. Malie lava. Ma o le i ai pea, o le a tilotilo i ai tagata o se Kapeneta e tumu i Minisita solitulafono. Malie. A mea lena e tatau ona mamafa i le Palemia ma le Vaega Faaupufai. O le i ai pea o latou nei solitulafono i totonu o le Kapeneta, ua avea ai ma mea ula le Kapeneta lea e i ai nei. Malie lava. O le tulaga la lena e tatau ona faataua. Ia o le a le uiga o ia upu ua lafo e Laauli? E taofi atu faigamalaga ia mai Saina e le talafeagai. Ae lafo le upu, na o le taitai faavalevalea na te taofia mea faapenei e manuia ai le atunuu. Talofa ia. Malie O ia la. manuia. O ia ma lana kamupani e ma lona aiga. Malie. Lea e manuia ai. E, o ke matua ofo i le lafo o upu ia, a o lea e tilotilo atu le atunuu. Malie lava. A ia aua ne i avea le faamuamua a so o se Malo i le faaoloaina o latou lava. Moi lelei. O le mea e tatau ona fai e latou uma, o le auauga mo le atunuu. Ae aua le nofo ma fao pisinisi ma isi tagata. E pei o le pisinisi lea o le aumai solitulafono fana i totonu o le atunuu. Malie. Ae faatoa fai mulimuli ia le laisene a o lale e toafia 10 isi faioloa na talosaga mo ni a latou laisene ia mafai ona latou faatauina foi ia laau malosi. O le matua tele o nei faaletonu. Ae na ona alu atu lava o Laauli maua lona laisene e faalaisene ai lana solitulafono le aumai fana e le se e le se laisene. E le se pemita. Ua tele naunau mea e tutupu. Moi lelei. Ma ua tatau ona fai se iuga a le Palemia e faamalolo ai Minisita nei. Moi lelei. Ia, o le fesoasoani atu lea e tusa ai ma le ma le fesili. A o Niu Sila e a foi e tulai mai ni mea ia ua leva ona faatea e le Palemia o Niu Sila. Ioe. Moi lelei. Ia, malo lava i lau Afioga i le Taitai Sili, tali mai foi o nai fesili foi a tama ma tina matua o le mafutaga o le Maota Samoa Viiga le Atua. Ae toe tuutuuloa Manuele i uma lava le lou faasoa i le tulaga lea galuega faavaitaimi. E tele la se sao o tupe o galuega faavaitaimi i le tatou paketi lea ua i ai nei lau Afioga i le Taitai Sili? Ma le faaaloalo lava. O le a talanoa i le maketi lea e pei e foliga mai o le maketi o faatoaga a. A maketi. Pei o le agaga O le mea lea ua i ai. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. O le mea lea ua i ai, ua tai $30 i le lua kalo. Ae fai mai isi ua tai $20 i le kalo e tasi. E matua maoae le mea lea ua oo ia Samoa i le tulaga lea ua i ai le mo le mea o le oge. Ona o le ituaiga o le ituaiga faiga lea ua fai e le Minisita o le alu e faaoso mo mea o kalomua. Se Hello, hello. Le maua atu lava lau siufofoga. I le maua lava, toeitiiti toe maua mai le ata. Ia, saunoa mai. O le faaoso kalomua, e lua aso, ae alu atu ae fai le kalomua. O lona uiga, pau lava ia o ni kalomua e toto ia kalo i le Aso Gafua ae fafai i le Aso Lulu. O lena e tau mai ai i ina, e leai se agaga o faia ina ia una'i ai le agaga galue o tagata. Moi lelei. Na o le pau o le mea, o se faiga ina ia alu atu ai loa tufa tupe i tagata. Moi lelei. Tufa, tufa mo mea o a foi o pelo, o wheelbarrow. Ia o le mea la lena e tupu. O faapefea la ona fai nei kalomua? Ia o lo o faatau mai mea i le maketi, ua atili ai ona alu i luga le tau. Moi lelei. Ia, pei Ia, a le tulaga la lena. Malo. Ia. O le, o le isi mea e mulimuli mai i tua, pe e le a la le tulaga ia i le galuega faavaitaimi aua o lea matou talitonu o le taimi na tou tulai mai ai le manuia o le atunuu i tagata ia mai galuega faavaitaimi. Ia a lea la ua ese foi ia mea la ua fai e le Vaega Faaupufai o le FAST. Ia, a o le fesili la lau Afioga i le Taitai Sili, e tele se fesoasoani o galuega faavaitaimi i le tatou paketi lea e i ai i le taimi lenei? Tatou Tala Faatatau o le Tupe. E le faapea e aumaia tupe na ona ave lea e fai ai le paketi. I, ia, lea la. E leai e, e agai ke silafia lelei au. I. A sau le tagata ma tupe Samoa nei, e le ave i le Malo e fai ai ni paketi a le Malo. I. E sau lava le tagata ia ma ana ia tupe alu fai ai lana ia faatau. Moi lelei. O meaai mo latou aiga ma faatau e ave lau papa e fau ai le latou fale ma ave le tupe e faatau ai ia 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 se latou taavale. Ia. Ia, o lona uiga la, pau la le mea, a oo atu i le faaiuga o le tausaga ua maua se polofiti a le kamupani lea na na faatau mai ai. I. Ia, ona maua lea o se o se o se tupe mai lafoga e ave e totogi ai. Ae a oo atu i le faaiuga o le tausaga, o la e gau le kamupani, ia e leai foi se lafoga e totogi. Ah. Moi lelei. Ia, lelei. Lea la sii atu le matou fesili i le isi tulaga lau Afioga i le Taitai Sili. O le, te tau hafina le tau malava e fesili atu, ae tatau lava ona fesili atu, ona o le tulaga lea na saunoa ai le susuga ia Laauli, o lea na e i ai lou fuafuaga o le a faataatia lou, lou sue ia Laauli ona o le faaleagaga lea o nai ou alo. A o lea foi ua matou toe faalogo mai foi, ua toe sau foi le isi foi saunoaga Laauli. Faaleaga atili. Ioe, pei e foliga mai o faigaluega lelei uma nai ou alo i totonu o le Malo o Samoa. Ia, le, lea foi ua malamalama lena mataupu. Toeitiiti leai se Matagaluega e le i ai lau, ia nai si au fanau, tulou lava le faafaigofie. Ia, a o lea ua sau fai mai e pei e foliga mai o oe uma na, na faia uma mea nei. A o la ua uma ona e faamalamalamaina, o lo o i ai lava ia le Komiti latou te, latou te faia tulaga ia lau Afioga i le Taitai Sili, ia aveese ai le tau faaleaga lea e saunoa soo ai le Susuga ia Laauli, aua le faafofogaaga a le atunuu. E le o aveesea le le a foi lau su. I. Malie lava. O la e e a foi e lafo i loia latou te faagaioia. Ia, E lelei. i ai galuega a loia e tatau ona fai, ae le o aveesea. I. Ia lau moliaga. Ona alu ifo loa lea i luma e a foi e aumai ia ana faamatalaga ia. Malie. E, e a foi, ua ala i ai ia faamaoniga o faaiuga a le PSC. Ia. E, ma faasalalauga sa fai ma tagata sa talosaga, avage ma lakou tusi pasi, avage ma lakou lakou tomai ma agavaa na mafua ai ona fai e le Komiti o Faufautua, ia ma tulaga foi o fautuaga a le PSC ma le Kapeneta, o la e maua uma lava faamatalaga. Malie lava. Malie lava. E leai se faamatalaga e oo foi i tagata e agai mai fafo i togafikiga, la e maua uma lava faamatalaga. Malie Le ala lava. la lena o lea ou te molia ai, e sau e tala uma mai faamatalaga la e maua i faila. Se i faamaoni, oi, se i faamaoni ai ana moliaga, aua o lea ua leva ona ou luia ia le FAST atoa, faatasi ai ma Fiame ma latou uma, aumai se mea tasi sese na ou faia. Malie. Afai la e latou te le maua se mea tasi, ia, o le tali lena. Ae ou te le tuufilemuina ai la i i, ou te manao e ave pea i o i le faamasinoga. Faafetai E leaga e mataga le mea lea o lou le laga o se mea i le faamasinoga. E ono manatu ai tagata e moi mea ia o lea ou te gugu. Moi lelei. E tatau la ona ou avea pea i o i le faamasinoga. I. Malo, faafetai lava o le leva na fuafua le fesili lea. Ia lea la ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia na o pepelo lava mea lea, ia la ua faaopoopo atu tulaga na i luga o lau sue. Ia toe foi atu lava i le isi fesili lea na fesiligia ai foi le susuga ia Laauli, lea na e luia se sau e fai mai se faamatalaga e tusa ai ma le taulealea lea na maliu i Vaitele. Ia, ae lea ua tali mai le susuga ia Laauli, o lea lava i ou autafa. Ioe. Ia, ma nisi saunoaga faapea, ia o totogi tupe, aua ne i tautatala tagata. A lea ua faalogo atu, pei ia ua sue e le afioga i le hero ia Lealailepule. Ia, e i ai se tagata i autafa e Ta le iloa, vagana la se agelu o nofonofo i autafa, lea e fai ai, aua lea e fai mai, lea i autafa. O le mea lena lea ou te fautuaina ai ia le Ofisa o Leoleo, molia loa. Ioe. Molia. Ou te le o soona faia ia fesili ia. O le tama lena sa i ai i totonu i i le pati. Molia loa. Ah. Ia, faafetai. Ia, te talitonu lea ua ua whina le ua faafofoga le malu o le atunuu. Ia, ona faafofoga mai foi alii Komesina o Leoleo, ia tatau loa ona molia ia ia faamatalaga faapenei e amata ai le latou case. Ia, toe foi mai le isi matou fesili lea lau Afioga i le Taitai Sili. Na saunoa foi le susuga ia Leaana e tusa ma le malaga lea na alu ai le Afioga ia Mulipola e Ia, ona faapea loa lea mea taape i luga i upega tafailagi, na segi ai e Mulipola se tulaga, ae tu mai loa Fiame i luga, faapea mai loa, pe i ai ni faamaoniaga o mea nei. Ioe. O le uiga la o lau fesili, ina ua fesiligia e le Afioga ia Fonotoe, le a mea e le saunoa mai ai lau Afioga i le Tamaitai Palemia e tau mai le atunuu e le i segi ia tulaga lea, ona uma ai laia lea. O le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili? O lea sa faalauaitele mai e le Malo ia ia le mea lea o le sainiga o le feagaiga. O ia o le a faalautele faalautele mai ona toe faafesili ni faamaoniga. Malie lava. Aemaise o lea na maua mai ata o la i o i Hong Kong ae le o i ai i totonu o le o le avoai o latou itinerary. A o le isi lea mea ua te i ai, o lea ua i ai ma, ma Laauli. O fea soko ai Laauli? Lea sa i ai ma Mulipola i o i Hong Kong. O le tulaga la lena. Ioe. Sa matou faalogologo la ina ua fesiligia foi le tulaga lea po o fea na i ai ia le Susuga ia Laauli i le tulaga lea. Ia ae sa tali mai Laauli i luga o le tasi foi polokalame lau Afioga i le Taitai Sili i Amerika, faapea mai, ia pe i ai se mea e te faafuafua ai finale o le alu ia i mea e alu ai ia le tamaitai ia finale ia Mulipola. A o lea na matou iloa uma, o ia la e fua, so o se mea lava e alu ai Mulipola e mulimuli ai. Te le iloa la lau Afioga i le Taitai Sili. Ioe, e faamanino mai le vailiu lena po o le a le mea lea e tupu i i. O lea matou te iloa e mulimuli ia Mulipola. A o lea pei e faaupu mai i lau Afioga i le Taitai Sili. Ana lea ia ka ia na na pu'e mai ma ku'u i luga. E le iloa e i ai e i ai ia ia Laauli i o. Ia. O le mea matautia lena. Ia. Ana le taua fua oe le mea matou te le iloa le maoae o lona fua ia ia Whina le ia a la i ai le le la i ai le toalua o le le afioga i le Minisita o lou uso. Ia ua tau le fiafia ai foi e tau soo le mulimuli o le alii ia ia Whina le ia Mulipola. Ia e leai se afaina i lea tulaga. Ou te le iloa pe sa mulimuli. I. Ae pau lava le mea, o le sainiga lea. I. A le sainiga o le mea lea. Ae le o talafeagai ma le Tulafono e pei ona ona tupu foi i lou taimi. I. Le mea lea o tagata e fia fai a latou a latou kamupani faapea, ae taofi e, e le Central Bank, a le AG, I. faapea foi ma le SIFA, ona e le talafeagai ma le Tulafono. Moi lelei. E le se mea fou la, le toatele o latou e aumai latou talosaga ia te au pe ave foi i o, aua aumai ia te au ou te tuua i o ia i latou ia e gafa ma mea ia, fai e latou le iuga. A. I. Fai e latou le iuga e le aafia ai se, e le tau aafia ai se Minisita. E le tau foi ona aafia ai se Palemia. I. Malo, malo. Ia, mea sili lea ua manino lea tulaga lau Afioga i le Taitai Sili. Na ou talanoa foi na fai le ta polokalame i le aso Lulu na ou fesili foi i le fesili lea, lea ua uma ona e tali ai, o le, ona o lea ua faataatia i luga o le, o le foi le Laulau-a-Fono a le Palemene ia le saunoaga faa-Minisita a le Afioga i le Tamaitai Palemia. A o le, o lea lava e fesilisili mai le mamalu o le atunuu ia te au, e i ai le latou popolega, e faapefea ona fai lea mea Pe a faapea e whina le talanoaina le mataupu lea e saofai mai le aualii ia lea e faatau i ai le moliaga lea. Faafefea ona fai a o la e faalogologo mai, e tatau ona faatulai. Leai o le Tulafono Tumau lena. I. E saunoa loa se e saunoa loa se Minisita e aofia ai ma le Palemia. I. I se saunoaga faa-Minisita i lalo o le Tulafono Tumau. Ia. E lua mea e tatau ona fai. Sa, sa, sa so o se faalavelave. Ia. Ina ia au, ina ia manino le mataupu lea e fia saunoa, lea e saunoa ai se Minisita, e aofia ma le Palemia i le saunoaga faa-Minisita. O le vaega lua, a uma loa, ona faataatia loa lea i luga o le Laulau-a-Fono i se lafo e faatu ma se isi na te faaluaina. Ia, a pasia loa le lafo, ona faasolo loa lea o mataupu o le fonotaga. I. Pe maua se avanoa i le fono o lo o faagasolo, ona talanoa ai loa lea. I. Ia po o nisi foi fono i le lumanai, ona talanoa ai lea o mataupu ia. I. Ae o le mea e masani ona tupu, e uma ane le mataupu tai pei o le budget ma Tulafono, ua matua le lavava le Palemene, le lavava sui usufono. O le tulaga e uma loa faatu mai le lafo tapuni le Palemene. O le ala la lena e toe ta'e mai ai loa le fono, ona tu foi lea o Taitaifono ma faatu le lafo ina ia aloaia e le Palemene mataupu ia na totoe mai le fonotaga le la. I. E ona faaauau ai lava lea ma faaauau ai lava. Pe uma ane lava le fono e le i, o le tau, ia le 5 tausaga e le i maua se avanoa e talanoa ai se lauga faa-Minisita. I. Malo. Ia. Ia, o le tulaga lena. Ia, la, le oo tele lea i le tulaga lea, lea ua e saunoa, ma lea ua tali foi le fesili. Lau Afioga i le Taitai Sili, afai e taunuu le mea lea ua matou vaai atu i luga o upega tafailagi e tusa ai ma le, o le a le toe faigaluega la ia tausimai i le ova atu ma le latou 8 itula faatulafonoina ai galuega. Le a se, ae na tupu muamua se mea faapea i le tou vaitaimi lau Afioga i le Taitai Sili? E i ai le taimi na tupu ai ia le, o le 2006. I. Ina ua uma ona pasia e le Palemene siitaga lautele o a foi o le aufaigaluega uma a le Malo. I. Aofia ai ma sui usufono. O le siitaga e 42%. Ona pasia lea o le 20%. A o le totoe lea o le 22 e fai auauai i tausaga e 2 o lo o sosoo ai. I. Ina ia tau faafetaui ma tupe a le Malo. Ia, ua uma loa le pasi. Ae fai ai loa le tetee a fomai. I. E tatau ona 42% ia le toatele. Ae sili atu faatulaga fomai ia maualuga ese lava latou. I. Ona o latou lea e a foi faafeagai ma le ola o tagata mamai o le atunuu. I. O se mataupu ia te au lava i le taimi lea, ua fai lava si maoae le le talafeagai. Ia, sa tuuavanoa i ai e toe fetuunai le tofa. I. Ae peitai, ia, ua polokikia le mataupu ua oo i ai ia tagata o le Itu Agai e uunai. I. Ma le manatu foi lele, e le tupu, e le tupu, e le tupu. Mo i lenei. E uma lena ua io le Malo. E le mafai ona io le Malo i se mataupu faapea ua matua tele le sikaka. A se tulaga foi lele ua fai si maoae o le mea ua talosaga mai ai ia. Hello, hello. Ia, saunoa mai, le manino lelei. Ua maoae le mea ua talosaga mai ai ia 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 fomai. O le tulaga la lena, matou avea loa refer le mataupu i le Komisi Suesue. E sau loa le fautuaga a le Komisi Suesue, e le talafeagai. A mulimuli ai lava la le Kapeneta, ia alu atu loa le mea lea. Toe omai uma lava fomai toe talosaga mai faamolemole ua sese latou. Sa tupu la le mea faapena, ae manatua e ese le mea sa talosaga ai ua le talafeagai tele. Moi lelei. O lea ua tele le siitaga ua avatu. Ma ou te le i manatua na i ai se siitaga faapea le tele talu ona matou i le 50 tausaga talu ai. Tele tele. A pei la o le tulaga la lena e le i lagolagoa foi e nurses ia le mataupu lea sa fai lava le latou taga faigaluega. Ia, o le mataupu la lena lea na le sao ai le ae toe oo i le isi vaiaso ua toe omai uma e faamalie e ua toe fifoi mai. Ia, o lea la sa e o le tali la lena. Malo. Ia, o le vaega pito atu i lua o le fesili lava lea. Ia, o lea la o le aso muamua ea o le masina fou, o le a faataunuu ai le fuafuaga lea a fina le au tausimai ma fomai. Ia, ae o le a se popolega lau Afioga i le Taitai Sili, aua ou te iloa foi e le asa le faiva, asa le masalo i le tulaga lea i nei, ia iloa pe o le a faasolosolo ina feoti tatou pe a faapea o le tulaga lena e oo mai. O le a se fautuaga? O le ki ma le tatala i le mataupu lena, o lea i le Malo. O lea i le Malo. O latou la e, o la ia le tali. Ia, lelei. Ia, o lea e fai mai le fesili a fina lea le vasega Ainuu, pe faapefea e sue ese tatou vaalele, e manaomia tatou vaalele aua o lea ua matua tele le afaina o le tatou Tala o le Tupe ona o le taugata o le soifuaga ua i ai nei lau Afioga i le Taitai Sili, pe tuu ai pea le tatou vaalele. O le masalo e le taumatea lena mea. Ou te manatu ua matua salamo lava le Palemia ma le Kapeneta i se faaiuga na latou faia. Ona o ni fautuaga sese na avatu ia i latou. Lea la ua tofo i le mataga o le mea lea ua tupu. Malie. Aemaise e le toe maua e Samoa se ia se tau taugofie na aumai ai le vaalele. O le mea sili ona ou ofo ai, e oo mai nei e leai lava ma se gaoioiga o fai. A o le mea lea e taua tele. E tusa la o le fast government a tatou lea ua faaoloaina ia vaalele a Fiti ma vaalele a Ausetalia ma vaalele a Niu Sila. A ua solipala le tatou kamupani vaalele. Moi lelei. Ua avea le sese ma mea pei ua mama ai ona toe o toe fai le se fofo, sue mai se isi vaalele. Moi lelei. A o lea ua faapeapea ia, e le mafai lava ona matou nofo. Matou ia le mataupu lea. Aua o le Malo ua na iloa ua sese le mea ua fai, toe o toe aumai se vaalele e faasao e latou. Malie lava. Ona ua taofi fua le vaalele, a na aumai le vaalele, faapenei ua lua ni tatou vaalele ua uma ona totogi ia ana nogatupe, Ma toe aumai ma se isi vaalele e lua ai vaalele. Mea la lea sa matou fuafuaina. Ia, o le a la le mea lea ua tupu? Ua nofonofo ia ua musu e toe fai se gaoioiga. Ua mama. Ioe. O le a avage la le mama e aumai le ma lena e fai ai le mea lea e utiga ai na tagata. I le mea lea ua i ai nei ua matua maoae pasese ma tele tatou tagata ua matua afaina e femalagaaiga. A o le a e nofonofo? A o le a le na o le pepese ai o Aleluia ia ia Fiti ia Fiti ma Niu Sila. A Fiti ma Niu Sila ma Ausetalia. O se mea makavale tele lenei mea ua fai. Malie lava. A lea ua leai lava ma se upu o toe agai i ai. Moi lelei. O le tulaga lena ua leva ona tatau ona fai se e mai aua ne i toe tulia le Minisita lea e le malamalama i ni mea tau vaalele. Minisita le Olo. Ae o le ia le Loia Sili. Moi. Ia faapea foi ma tagata o le Treasury o e ma se tagata mai i i le tourism e o e faatalanoa mataupu faapenei. Ia ma si faipule o Tea. Pe tau lava ai le silafia e le Afioga ia Tea, i le Afioga i le Tama Matua ia Tea i mea tau vaalele o le laualii ia. Ia, malo. Ia see atu i nai, toeitiiti lava uma nai a matou fesili ia e te faasoa mai lau Afioga i le Taitai Sili pe a ua lava lou malosi. Ia, o le isi matou fesili, se ua nei lava aitalafu. Ioe, o le tau faamanatu atu lava i le tou Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene o le aitalafu, feosoi mai. A. Se i ai ia sou faamamaga e malamalama ai foi ma latou aua e tiga ona faamalamalama atu e le tou vaega le aitalafu i se auala faigofie. O lea e sosolo lava i faiga faavae o le HRPP o le matou lena talitonuga o lo o saogalemu. O le fesili la, e mafai ona latou faia se aitalafu e fa, mea e faatumu ai le pu lea ua Ua tele le, le pelaue ae laitiiti le ie lea e sue ai. E, o le taimi lenei, e le, e tatau ona lea i ai auala e faatalanoa ai i faalapotopotoga nei faatasi ma Ausetalia ma Niu Sila ma Iapani. E pei foi o mea ia sa fai e faatupe ai ia atinae tetele ia lea na omai taofi. Sa faatalanoa ai e matou ia le ADB, le World Bank, Australia ma, ma o i Iapani e fesoasoani mai. O i ina la e maua ai le se vaega e foi fua ma le vaega laitiiti e ono aumai ni tuutuuga mama. Ae e faigata tele ona tatou toe o e fai se aitalafu ona o le tulaga lea ua i ai ia le economy ua matua pau maualalo lava le GDP pe a le real GDP. Ia ma le tulaga foi lele o le faaletonu o tupe maua. E le gata i lena, ia, a o le faaletonu foi o le faatinoga o galuega, ona ua leai ni tagata ia sa i ai e lava le poto masani. Moi lelei. Leai se tulaga o le good governance i le tulaga foi lele ia manino ma aua ne i i ai ni auala faalatua. O le taua ia o le mea lena. Atoa ai ma le rule of law, lona ia ola i le Tulafono. Mea lea ua aliali mai nei. E taatia le Tulafono ae a loto lava le Minisita ia talepe, talepe, makilatila. Malie lava. E pei la o le mea lea foi na talepe ai e le Minisita o Tupe ia, ia le amanaia le Tulafono. O le sui o le Taitaifono, a o le Taitaifono la e i lalo o le Tulafono, o le pule sili o le Matagaluega o le Tupe. A o lea ua avage ia le alii lea sa pule ia Sola, ua faamalolo. Oi ua avage sa faamalolo ia Sola, ua uma foi lona ia aoga, a lea ua avage koe Taitaifono. E le taga i lalo o le Tulafono. A le uiga lena, le mea lea foi e mataitu e faalapotopotoga ia i fafo, le matua kalepe makilatila o Tulafono. E le amanaia e le Malo. E tele la se afaina o le miliona lea, aua lele atoa ni miliona pe a faapea o le a fai se aitalafu e tilotilo mai ia atunuu nei o la e tufa tatou miliona, e a fai mai miliona e le ni miliona, sau i tala faatatau o le tupe. Matua tele lava le afaina. Aemaise mo mea o lipoti ia ua avatu i le faatinoina. Aemaise lava ia itumalo Minisita. Malie lava. E le ua sue atu le tupe sa le lologa ia. Ia, lau ai Ausetalia le alii lea na vaaia le tupe. Ua leai se tupe. Ia, ua sola. E faapena foi le itumalo le isi Minisita. Sue atu foi ia le tagata sa taulamua i le faalua tupe i le taimi lea e fai ai le lipoti ua le ua i inei i Tutuila. Ia o le mea lena o lea e tupu nei. Ioe. Pei o... Ia sue ane le a foi le itumalo ia o le alii lea o Laauli. Ia ua ova mamao i luga i le miliona ia le tau o ona ia fale. Toe fai i lona fanua umia saoloto i le tulaga foi lele o lana lisi na aumai aumai mai le i le Matagaluega o le o le Siosiomaga o le mea na tanu. Masiaga ia mea. Malie lava. A o lona uiga la, e ave foi ia le lisi. Ia, a o lea la ua ova ma le miliona le faiga o lona fale. Aua o tala ia e sau, e sau lava mai totonu, ua ova ma le miliona le tau. Moi lelei. O la la e malamalama lelei lava i ai ia Matagaluega ma le Malo i mea ia e fai. Moi lelei. Na o mea mataga, mea mataga lea la tou fai. Moi lelei lau Afioga i le Taitai Sili. E mulimuli atu ai la i tua. Ia, e mulimuli atu ai la i tua ma le isi fesili lea pei aiga lava. Afai la ua loa uma le tausaga muamua, lua, le la alu tolu, e le o atoa ata i miliona, ae faamata e alu alu te i ua faapea mai, e mafai ona toe faaatoa uma ia tausaga ia i miliona ia behind nei ia i nuu ma alaalafaga aemaise itumalo. Ko ave le faamasinoga. E mafai ona ave la e tagata nei ua pelonia latou. E o le mea la lena e le mafai ona iloa. Tau ona ave le Malo. Aua e oo foi i tupe ia e fuafua e fai ai. O mea taumate uma lava pe maua pe leai. Ioe. E te ua televave atu sau upu ae aumai fo. E le, o tupe fuafua ia e le maua. Ioe. Ia, lelei, ona faapea matou ia. Aemaise lava la le tulaga foi lele i tupe ia mai fafo o lea e faaaoga sese. Ia, a alu nei la, fai le iuga a fafo e taofi ia tupe. Ia ona meme loa lea o le Malo. Malo. Ia, ona o le manatu lava foi lena o se mea lava e aumai i totonu o le Palemene, faapea ta ita ia e aumai loa tala faapea i totonu o le Palemene, ia ua foi uma tagata i le latou miliona. Atonu e alu alu te i ua toe lelei toe maua toe faa toe toe pay back mai tupe ia na polomisi mai ai le tatou faigamalo. Ae le afaina. O le mea lena e tatau ona fai. Toe faaola tupe. Ioe. Ioe. A o le mea lea e i ai, e leai lava ma se mea faapena o mautinoa. E matua leai lava ma se transparency, leai lava ma se mea o manino. Moi. O mea ia e i ai e matua le manino uma mea. Faatoa manino lava pe a o ese ae o atu se isi Malo i totonu. Malie lava. Malo. Se i tatou see atu lava i le mea lea e mitai soo mai lava, fai mai o le taimi muamua lenei ua maua ai le piliona, piliona le piliona, a, tai tau faafia le piliona. Lau Afioga i le Taitai Sili, afai la e le... Manatua foi, I. Ua uma ona ou faalauiloa le paketi faataitai a le a le HRPP na ou faailoaina i le 2021. Moi lelei. Pe a alu alu le faamasinoga, a, ona aloaia lea e le Faamasino Sili le iuga a le Faamasinoga Maualuga e solitulafono le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. Tapena loa ma le Tala o le Tupe, e ova i le piliona le Tala o le Tupe na ou faalauiloaina mai foi i le taimi lena. Lea na ou taua mai ai o le a sii ia le penisiona a tagata matutua i le 200. Ae omai koe tipi i lalo ia ia fuafuaga foi ia na fai ua taofi ia atinae. Malie Ka tipi tupe maua. Ae na muamua ou faalauiloaina mai na o le HRPP na muamua faataoto le paketi e piliona. Moi lelei. Ae omai, ae omai tuuese aveese. Ae manatua foi, e le taua le, le a foi le, le faataatia o le paketi. Ae taua mea na, na, na faatino. Ah. Moi lelei. Ia. E manatua foi o le paketi o mea o miki. E faalagolago i le maua o tupe. A o tupe ia e faalagolago i ai, e tupe e maua mai i oloa e faaulu falemai. Ia alu la ua tau leai ni oloa pei o le taimi ia o le a la le ituaiga tiute o le a totogi. A. Aemaise o mea ia ua ua tele mea ua sioki. Ia, o le tulaga lena. Malo. Pei o lana na avatu le, ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. Leai. Pei lana avatu le fesili lea ona o le tulaga foi lea o se matou lava talitonuga, e tai pei o le mea na tupu i le fale o Loa le isi toeaina lena. Ia ae fai atu ai tagata po ua aumai le pisinisi tilotilo tagata e leai ni oloa. Ia ae fai mai le toeaina o la e polofiki i kusi. Lona uiga, la e polofiki pei la e foliga mai o le tatou paketi lea i le taimi nei, ia o la e polofiki mo mea o le piliona, ia ae le taitai oo i ai le malosi o le tatou tupe i lenei taimi. Ia o le matou fesili. Manatua foi, Ia lelei. Manatua foi o mea nei o paketi. O mea o lea e te talanoa i le lumanai. Moi. Tupe e ono maua i le masina o Iulai, tupe e ono maua i le masina o Oketopa. Moi lelei. Ae manatua foi na o le Atua na te iloa mea e tutupu i le lumanai. Malie Moi lelei. Ua e maua mai. Ia o nei la mea, o lea taumate, o mea taumate e tutupu i le lumanai. E faatoa maua la le sao ina ua uma le tausaga, ona faatoa fai loa lea o tusi e faamautinoa tupe moi na maua ma tupe moi na faaalu. O i ina la e faatoa iloa ai le sao. Malie. Malo. O le a ea le mea lea? Ae ou te manatu ua ona o lea e i ai lou tuatuagia i le afiafi lenei. Malie la. O lo o i ai foi le le tulaga ou te taunuu i le Aso Gafua. O taeao le Aso Sa, Aso Gafua loa ou lele loa i Upolu. A o le Aso Lua lena. Tatou. Ioe, a o le Aso Gafua lena i nei. Moi. O lona uiga la, na o le Aso Gafua i nei ou lele loa i Upolu. Ka laku taeao. Ia, a o lona uiga, ona foi le solulu tatou toe talanoa. Malie lava. Malo. O a la nisi mataupu, ia, tatou talanoa i le Aso Lulu. Ia. Ae e leaga o lea ua oo mai i le taimi lea ua valaau mai le isi vaega lea. Ia lelei. I le matou feiloaiga i le afiafi nei. Faafetai. Ae a o le i maea, ou te toe faataatia atu le vision. Le manulauti, le faamoemoega autu o le fua taualuga lea a le HRPP. Sa faavae ai galuega uma atinae. Ia siitia le tamaoaiga o Samoa ina ia lava le malosi tau tupe e mafai ai ona faatino uma mea e moomia, tulaga i galuega mo tatou tagata, siitia o aoga, siitia o togafitiga faafomai, ia ma atinae o tatou nuu i tua, o faatoaga, faapea foi ma malae vaalele i Tiavea ma le uafu e toe faaleleia. Mea uma ina ia aua ne i ola faalagolago o Samoa. Malie lava. Ma ia maua le toafilemu, ia ma le nonofo fealofani i lalo o le malu o le puipuiga a alii ma faipule i totonu o le nuu. E puipuia ai o tatou nuu mai amio faalepopoi a tupulaga o le atunuu. Ma faaauau ai pea pulega mamalu a alii ma faipule, aemaise o le faatauaina o galuega a le aufaigaluega a le Atua i totonu o afioaga taitasi, ma le amanaia o Samoa i le tausia o le filemu ma le fealofani e isi foi Malo mai fafo, ma le maualuga pea o fautuaga tuusao mai lo tatou Malo, aua ia aiaiga ma faiga faavae faava o Malo e auala mai manatu o tagata o le Pasefika. Ia, ma faapena ai foi ona galue le Kapeneta, le Palemene, faapea foi ma le Faamasinoga i Tulafono ua uma ona pasia e le Palemene. Ma galue ai pea le lala i totonu ua uma ona faataoto mai e le Faavae, ma faatino ai foi le galuega a le Ao Mamalu o le Malo, o ia o le tamā o le atunuu lenei e faamalumalu i gaoioiga uma a le Tafatolu Fefaatauagai. O le vision atoa lena a le HRPP e afua ai ona malosi le matou leo ina ia usitai tagata uma i le Tulafono ma ia manino e leai se mea faalatua ma ia amanaia pulega mamalu a alii ma faipule e faapei ona aumai le tatou Faavae o le Malo o Samoa e faavae i le Atua e auala i ana i talitonuga faa-Kerisiano. Ia, ma ana tu ma ana agaifanua, lea ua uma ona faatino e le Malo o le HRPP e aumai mai tua o le faavaa o le Tulafono Faavae e le i amanaia, e le o i totonu o le Tulafono Faavae lea ua i ai nei i totonu o le Faavae o le Malo o Samoa. Ua ou toe faamanino ma faaupu pea ina ia malamalama lelei lo tatou atunuu i le vaai mamao, le vision ma fuafuaga mamao a le HRPP. Leai ni mea faalatua, aveese ma le tulaga lea o le lē amanaia ma le soli faavae ma le soli Tulafono. Ia, ua ou manatu e tatau ona toe faamanatu le vaaiga mamao lea a le Vaega Faaupufai. Ia, alofa tele atu, manuia foi le tapuaiga a Samoa i vaega eseese o le kelope. Ia, faamanuia foi le Atua i si o tatou atunuu, faamalulu atu foi. Ia, i latou faafogafoga mai, e le mafai ona see ese le HRPP mai ona talitonuga faavae. Na faavae mai ai le vaega lenei mai le amataga. Ma o lo o uunaia pea e i matou toaitiiti o lo o tutumau ma le lotomau i le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata uma lava o Samoa i tulaga o tapuaiga ma le saolotoga e faaali saoloto ia manatu o tagata o lo o tauia i totonu ia le amanaia o talitonuga faakerisiano ma tu ma aganuu a Samoa. Soifua ma ia manuia. Soifua Soifua ia. Lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Momoli le faafetai foi ia ona o le mafuta mai e ui lava na pisi, ia ona o fuafuaga foi ua le toe po se lilo, ia ae faafetai ua maua ia minute ua tele foi tatou fesili ua uma ona faafesili atu, ia aua foi se malamalamaaga i le mamalu o le atunuu. Toleafoa, faamalo foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo tatou fesili. Pei foi ona tilotilo foi i luga o le upega tafailagi i le tele o le tau faasese ma le tau faavalea lea e fai nei e le Minisita lea o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia e uiga lava i nai alo ma fanau o le Afioga i le Taitai Sili, faapea mai e i o le isi e i i lea Matagaluega, o le isi. Ia ae le o le agaga lea Toleafoa mo le Malo o Samoa. E pei foi ona i ai le Afioga i le Taitai Sili, uunai fanau i aoaoga, lea foi ua faatu le tatou Iunivesite, ia mo i latou e le mafai ona auina mai ia alo ma fanau a Samoa i atunuu i fafo aua e le maua uma ni sikolasipi. Moi lelei. E fuafua i le lelei o maka, ia maua lea o le sikolasipi e te aoga mai ai i atunuu i fafo. Ia, ae o lea o le agaga lea o le Taitai Sili ina ia popoto ia, ia alo ma fanau a le atunuu Toleafoa, ia fai lava e alo ma fanau a le atunuu galuega a le tatou Malo, ia aua le lumanai manuia o le Malo o Samoa Toleafoa. Moi lelei. Ia, o lea ua faafofoga le atunuu pei ona saunoa foi le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia manino lelei se mataupu. Ia, tatou iloa lelei lava le susuga ia Laauli. E le faapea ua tatou iloa Laauli e pepelo, na tuulafoai la ia lea. Leai. E tiga ona tatou iloa e pepelo, ae tatau pea ona tatou fesili pea i le Afioga i le Taitai Sili, leaga e i ai lava nai tagata la e manatu Laauli e mafai ona ia pepeloina. A. Ia, e le afaina. E i ai la le tala foi lea le fetalaiga ia Tupai le Vaililigi ia te au, Toleafoa, manaia ia a malamalama se mataupu, au fai atu, ia o isi tagata e fiu e fai atu e le malamalama, fai mai, ia lona uiga la a fiu loa e fiu loa e fai atu e le malamalama, lona uiga o le matua valea o lena tagata. O le tulaga la lea e i ai nei pei o lea ua e saunoa i le tulaga lea. Ia o tatou vaavaai i fina le saunoaga a Laauli e fai nei i alo o Tuilaepa, alo o le Afioga i le Taitai Sili. E amatalia foi a Ainuu, o tulaga faapenei, a, e uma loa le loto leaga, a, fanau mai loa le taufaaleaga, a. A, e tutusa lelei lava la i le susuga Laauli ma lana tama lea la te faasalalau faatasi, a, e maua le mea lena o le loto leaga, a, ae fanau mai ai le taufaaleaga, a. O le taufaaleaga la lea e i ai le aualii, a, o lea la e ta te vaai i le TV lea, a, e i ai lava le upu lea le loto leaga, toeitiiti na fai fanau mai le faaleaga, a. O le uiga lena o le faamatalaga, tatou iloa lelei lava, a, pe a tuu i le mea sao lava, o alo a foi le Afioga i le Taitai Sili, ia, na o e aoga foi latou i fafo, tai pei foi o le toatele o foi na O alo o le atunuu. Alo popoto o le atunuu. Lea foi sa tau faaleaga, lea lava ua molia ai Laauli, a, i lona taufaaleagaina o i mea. A lea foi ua toe faalogologo le atunuu, fai mai, e faigaluega atu le isi alo le foi le Afioga i le Taitai Sili i mo Failautusi o Tupe, faigaluega atu le isi i, a, i galuega, pei o lea ua tilotilo i galuega lelei, a o le mea lena na o fanau a le atunuu e aoga. Ioe. A foi mai, i foi le tatou Malo, ia Faaaoga ai. Faaaoga, ia sau lea e faigaluega ai. A o alo la o le Susuga ia Laauli, e leai, e ave ai laisene o fana. Ia, e i ai le mea tonu lea e fai mai ia, ia Whina lea, a tangi atu i tama e aumai se aleko, e tatau ona tama ave i maa a. A tangi atu e aumai ni aleko, ae tatau ona toeaina tuu atu ai maa. E fai atu e aumai se lumaga, ia ave i faga a. Ia, o le atu loa lea ua, ia Laauli ua sese ua ave faga i tamaiti a. Toe liliu mai loa fai mai lea, aua le popole lea o le a soli se vaalele lea e avatu ai filiona ia a. E sao ai la le matou vasega. Fai mai mai Lipine e uma loa le taufaaleaga oso mai loa fasi o tagata. Ia ke le ioe la. E molia ai loa latou lea foa. Ia. Malo mai. I. Ko vasega ni kau na malama li na ngo kau kala na menga molia mai le ave. O le tulaga la lena, o le mea lena lea ua tupu nei, a. Ia ua uma nei la le loto leaga, a ua alu le taufaaleaga, a. O le taufaaleaga lea ua maua mai, ia ua vaai mai foi na le atamamai o fanau a le atunuu. Ia ona saunoa ia lea fai le taufaaleaga faapena. A o le mea ia, afai lava o au a fua ia na lulu, a, o au foi na fua ia na selesele. Afai a mea ia na e aoa ai lau fanau, a, ia si au fanau, a, afai ia na e aoa lau fanau i mea nei, ia lea ua toe fua mai, a maua mai faga alu ave i ai. A, pei o le tulaga lena. O a la mea faga o le a fai? A, e i ai ni faga e ave ave tu tonu o se mea e tatau ona i ai mea e faaaoga ai. A, ia le taimi la nei, i totonu o Samoa le mamalu o le aufaafofoga, ua tumu le tatou atunuu pei ona saunoa se tasi o faipule o le HRPP, so o se taimi lava e alu ai le osofaiga a leoleo, maua le maluaga, maua le tupe ae maua ai foi ma le faga. A, e alu lava le toatolu lea, a, so o se mea lava e maua ai maluaga, aisa, e tatau lava ona maua ai le maluaga, a, ia maua ai foi ma le tupe, a, ia ae maua ai foi ma faga, a. Ia lea la tatou iloa nei ia Laauli, o lea na ia aumaia ia faga i Samoa, ae fai le laisene o lona atalii, a, lona uiga fetaui loa le ipu lena, a, a fai atu e aumai ni aleko ae avatu ai ia la. Ma le foi le finagalo faalifu manioka. Mai afai la e sao Laauli i alo o le Taitai Sili, aisea la ua le molia ai ia Stui i le corruption. A, e manaia foi. Aua ia o lea na saunoa foi ia, lea na saunoa manino ua saunoa soo foi. Ae ala ona fesili pea, leaga o lea lava e malosi lava le taufaaleaga ma le milomilo upu. Ia, faamanino atu, o ai le sui lena? O si a matou sui tusitusi lea, aua lea ua tatau ona... Ka mai le suafa, aua le uiga la. Faalifu Magioka. Ia, Faalifu. O le faamamaga sao lava le mea lea. E le iloa po o se uso o Vui aua e le faaiu manioka. Leai. Malo Faalifu. E le faapena Faalifu. Tusa o le faamamaga sao lava mo le mea lena pei lea ua saunoa ai Enu. O le faamalamalama sao lava, ua uma ona faamaumau uma lava. Ia, se i tali atu ai ia Mele Tagaloa lea manu e le i faafaoa atu ai i o le a. Ia le ave fafaga ai ou matua ma fafaga ai lou toalua ma ou alo. Ma lau fanau i mea na e te tautala i ai i le Aso Paia o le Alii. Tusa le uiga o lau faamatalaga, o lea e faafofoga mai le sui usufono o tapa finale ona o le manaia o lona faasoa. O le uiga o le faamatalaga foi a Enu, o lea ua malamalama lelei le mataupu lea, ua uma ona faamaumau lelei lipoti, e leai ni auala faalatua, la e alu lelei i auala sao. O le sao loa le fesili, o le tali, la ua uma ona faamaumau. O lona uiga la, e tatau ona sau Laauli i le faamasinoga e faamatala mai ana taufaaleaga ia na fai. Lea la ua faaopoopoina le taufaaleaga e le gata i tupe na faapea na aoga ai le fanau a le Afioga i le Taitai Sili, a lea ua toe oo i galuega. A, mea lena na ou fai atu ai, e fanau ma le loto leaga, le taufaaleaga. A, lea la ua tatou vaavaai, a, e te selesele lava oe i ou fua na lulu. A, e le faapea e lulu e Tuilaepa fua lelei mai ai lea o si ana fanau faigaluega lelei, atamamai, ia ae, ae, ae faapea ai Laauli, e a tutusa uma a. Leai Laauli, alu oe e lulu ni fua lelei. A ua fanau mai la ni fua leaga, onosai, leaga e le mafai ona sese upu ma le Afioga Paia a le Atua. Mea tonu lea na fai mai le Afioga ia Patele, aua le fefe, tautala sao i ai, e te selesele lava oe Laauli i ou fua na lulu. Ioe, na ona fua uma ai. Ioe, fua taufaaleaga. Ioe, e le mafai. Na tatou talanoa i le isi aso, a, i fua o le Agaga Paia. A, a la e tatou vaai i fua o le Agaga Leaga, o faga, o le pepelo, o le kaukapelo, o le Ave uma pisinisi mai sai. Se koe faalavelave tele. Ka o se kapese, koe faalavelave tele le tau faa. Malo, ia leai o le tau faapupulaina lava o le loto leaga ma le minomino upu. Ia, e sao lelei lava lau saunoaga Toleafoa. Ia, e le gata foi i alo o le Afioga i le Taitai Sili, ia a o alo o le mamalu o le atunuu, ia lea foi na faalogologo atu, ia e foi atu le mamalu o le, ia alo o le mamalu o le atunuu na omai e aooga aua le poto aua le manuia o le tatou atunuu, ua leai ni galuega. Faamalolo ua leai ni galuega. Leaga foi lava fesagai ia tagata popoto ma tagata valea. Ma amatalia, e tatau ona omai popoto tagata ia faatali atu. Ona omai loa lea fai mai loa tagata popoto, ia lelei, alu tama la e alu faigaluega i fea, alu faigaluega. Ae faalavelave lea, e omai o vale mea ia saofai. Ua le iloa nei la e tamaiti popoto, po o le a le mea o le a fai. Ona omai loa lea o nofonofo, ia oso loa lea, gaoi lea ua pako le palagi. Uma, oso mulimuli ia Fina le ia oso Laauli. Ia, po, le, kau whare. Oso Laauli ia mulimuli ia Mulipola, a, a Rifiki, a. Lea tātou te vaa mai ai, a. E le faapea la Laauli faapea manatu ana ia ia e mafai ona fuaoa Samoa e pepe loa le atunuu. Leai lau susuga Laauli, le ua faapitoa lava le Maota o Samoa e tali atu ia te oe. Tuu lou pepelo, tuu lou olegia o le atunuu, lou tala pepelo. Ioe. Lea foi lea ua tau soso ai le isi Minisita lea o Wayne Fong, a, ua tau pisia atu foi i le mai na o le tala pepelo. Ia, a o le mea lea te nofo. Aua le se i mafaufau i afua o le atunuu galulue i le tau fogofogoga o le fatu. Ia, ai ua masa ai le fatu. E se kau ia ska pese na ma se sen kau. Ia, Mike, aumai se viiga o le Atua e tatou felosipi ai foi ma le mamalu o le tatou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi le YouTube, ia aemaise foi le tapuaiga i maota ma laoa. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuʻu ina ua sau nei le. tana filifili ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuia na e oo i le faavavau. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausiga. HRPP se i pati mapo i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma lele faafiti. Le Atua ai ea le tagata agasala ua gafua ai, ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai. Aua ua le gata i le satau ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le satau ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i le Afioga i le Aposetolo ia Kelemete Patolo faapea foi le faletua ia Lima, ia mo le tatou musika matagofie, ia e saga faamaualuga ai foi le viiga o le Atua ona o galuega lelei e faia e lana fanau, ia a o tatou o i ai i lenei lalolagi, pei foi o galuega lelei sa faatinoina e le Afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia aua le manuia lautele mo Samoa uma. Malo faafetai. Ia ae o le aso lenei, ia o aso, aso soifua ma aso faailogaina o le atunuu, le aso Sa mulimuli o le masina o Iuni. Ia ae faamalulu atu lava i latou uma lava sa soifua mai le masina o Me. Ia e le se galo o le ua matuai galo nimo lava ia faamanuiaga o outou aso soifua. A ou te talitonu ia o lea o le a tatou o faatasi uma i le aso soifua o le masina lenei o Iuni. E momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai tele mo i le Atua, ia ona o lana pule faasoifua i le mamalu o le atunuu i tama, tinā, o uso, o matuagane, ia aemaise foi o fanau na soifua mai mai le aso muamua Iuni seia oo atu i lona aso mulimuli. Ia pea foi le tama ia Faigafa Misikei Eneliko, 90 tausaga lona soifua, faapea foi Rina Malaki lea sa fesootai mai, ia 48 tausaga o le soifua, ia Wendiana Iliganoa, 30 tausaga o le soifua, ia ma nisi o le mamalu o le atunuu na soifua mai mai ia Iuni. Faamanuia le Atua i outou aso soifua, faapea foi ia le masina o Me, e fai ai le leo o Ainuu ma fofoga taumolimoli le Maota Samoa, viiga o le Atua. E faafetai ai le Atua ia ona o lana pule faasoifua i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o le tausiga a tamā ma tinā, ia aemaise foi taitoalua ma fanau ia te outou ua soifua mai i lenei aso i le masina o Me ma le masina o Iuni, ua afua ai ona ogatasi le futia ma le umele, e pei o lea tala, fai foi o le agalelei o le Atua le soifua tului, ia a o le agalelei foi o taitoalua ma fanau i le tausiga o le soifua maloloina. Ia, e i ai nisi o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, ia ona o le faatamala lava o tatou, ou te lavea ai foi ma au i le tausiga o le soifua maloloina. E ui i lea, ia tatou tatalo pea i le Atua, foai mai le malosi, ia aemaise lava le ola tului mo outou uma lava o soifua mai ia Me ma Iuni, maua nisi tausaga se tele i outou aso soifua, tou te soifua ai pea, ia aua le tausiga o aiga, faamaopoopoina foi o ekalesia ma nuu, ia aemaise lava le galuega a le Atua e pei ona totofi ai outou i so o se vaega, failauga, taitai pese, aufaipese, autalavou, tama, tina, o a uma galuega mo le viiga o le Atua, ia saga faateleina ma viia le Atua i aso o totoe o le soifua. Faamanuia tele le Atua i tou aso soifua, le masina o Me faapea foi le masina o Iuni. Ae o le a ma pese atu, pese ia ona aumai lea e le tatou inisinia o se viiga o le Atua tatou te pepese faatasi ai, ona o Lona alofa tulenoa mo outou uma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso fanau. Manuia tou aso fanau. Manuia tou aso fanau. Faamanuia le Atua. Mai se faamanuiaga mo i latou na soifua mai ia Me. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Mai se faamanuiaga se lua mo i latou soifua mai ia Iuni. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Mai se faamanuiaga se tasi mo le Atua, faafetai ai le Atua ona o lo latou soifua tului. Hip hip hooray! Ia viia le Alii, Mike, aemaise viiga o le Atua, ia mo i latou sa soifua mai ia Iuni faapea foi ma Me. Yesu o le viga moni. Toe 2 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o so tatou atunuu i le tatou pese viiga o le Atua saunia i le aufaipese Katoliko mai Taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, lea na momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava, ia, o e na soifua mai i le masina o Me faapea foi ma le masina o Iuni. Ia, o lea foi e tusi mai ia le matou tusitusi o le afioga foi ia Toesulusulu a Gaugatao Mati Elive, ia, ua e 61 nei ona tausaga i le aso 31 o Iuni. Ia, viia le Alii. Talitonu o le lelei o le tausiga faletua ia Faaumu a. Lea e mafua ai foi ona soifua maloloina ia Toesulusulu. E whina le, ia matou a ia, a, i le whina le i tulafale ia le falefitu o le matou nuu, a, e umi latou soifuaga, a, e umi, a, nongo winga, lea faatoa afa ia Toesulusulu. E ui la le matai mai oi, pea foi, i sa tapuala, a, ia a o matou a e suafa pe, pe na suafa ia matou i Fasitotai, e ola umi tagata, a, ia, mea la lea, faamanuia le Atua le 61 tausaga si ou uso, ia Toesulusulu, ia malo lava, e alofagia e le Atua, ia e faapena ona faaopoopoina e le Atua, fiafia lava e tatou te faasoa i luga o le tatou polokalame. Ia, o le tulaga lena, ia faaopoopo ai loa ma le tausi a le loomatua. Ah, aua o mea na faalagi le loomatua le tausi, aua o le tausi. Ah. Ia, malo. Ia, a o faatalia foi le tatou fesootaiga ma le tatou Digicel Malosi. Ia, uma le tatou Digicel Malosi, soo foi lea ma le tatou hero o le tatou polokalame. Ia, faaiu lea i tatou tala fou mai le ataata noa le Tesa. Ia, o lo o faatalia la ia le afioga i le i le fetalaiga ia Mulitalo, aemaise foi le tatou Digicel. Ia, ae momoli faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu, ia, ona o le tatou tausala. Ia, uma le tatou feiloaiga foi ma le hero. O i ai tatou fesili, ia, ae leaga o lea ua pisi ia le toeaina, ia, o lea la o le a faauma agai i le hero o le tatou, ia tatou fesili ia e totoe. Ia foi sou fesili, ia, lea foi e tusi mai i le taimi e, aua le tusia mai i le taimi lenei ua te i ua ou le mauaina. Ae tusi mai i le taimi e susu mai ai foi le hero i luga o le tatou polokalame, ae Toleafoa, tai ai pea i luga o le faatalatalanoaga lea i le saini, le saini lava lea lea e lea tatou te vevesi ai nei. A, manaia ia o le faafesili lea a le, le, a le fetalaiga, ia, le fetalaiga ia le Le afioga ia Leaana lea na... Leai, le Sui Taitai. Ia, fetalaiga ia Lauofo. Le fetalaiga ia Lauofo lea sa fesili sao, sa tuusao lava le fesili i le Tamaitai Palemia. Le a la le mea e te le saunoa sao mai ai i le mamalu o le atunuu e le i sainiina e le Minisita o Tupe ia se, i se maliega faapea? Ia, ae leai se tali, Toleafoa. Ia, aua o le mea sa faateia uma tatou. Faateia uma tatou i le faitau atu i luga o le upega tafailagi, ia ma le faatalofa lea e faatalofa mai ai ma Saina i o i Hong Kong, Toleafoa, i le sainia atu lea o le Toleafoa. Ia, o tulaga o mea faapenei, o lea la ua tatou, lea foi le afioga i le Taitai Sili, lea foi na aumai lana tali. A o le mea sili na intalesi tele ai, o le fesili atu o le pina le fetalaiga ia Mulio, a, po o le, o le taitai foi o le Itu Agai i taimi nei i totonu o le Palemene, fesili atu i ai, fai atu Lauofo. Ia, Lauofo, a, le a la le mea e te le, a, saunoa mai loa i le mamalu o le atunuu, a, e leai se saini, a. Ia aua foi e mataulia foi mea faapenei, a, o Lauofo le loia, a, malamalama lelei ia Lauofo mo mea o polokiki, a, e mai polokiki ia malamalama lelei lava le afioga i le alii loia, ia Fonotoe. Ia, vaai la i le vave o le pue a Fonotoe, a, sau, na lo saunoa mai lava, e leai se saini, a, aua la e iloa e Fonotoe, ma la e iloa uma le atunuu. La sa saini. Leai, le sa vaai mai i aka ia, a, aua mataulia mea nei, ia, a faapea la la e, o le a la le mea na alu ai fua ia Mulipola i o i Hong Kong, a, le a le mea na alu ai fua, a. Na la na alu i o, a, ia e maua nei i ma mea o suesuega, a, e ua leai se isi te i te i a alu i o. A faapea la e alu i o e le alu e fai se mea faapena, ia ua alu e faamaumau tupe a le atunuu, a, ua maimau tupe a le atunuu. Ae toe alu atu ai foi ma le susuga ia Laauli, Ia o tupe a le atunuu. O la e tau faasoasoa le seleni a le atunuu, ia aua nai tausimai la e finale la e utiuti le seleni e le maua. A lea e feoai nei Minisita. Pei o le tulaga lena lea ou te tali atu ai. O lea na fesili atu i le Tamaitai Palemia, a mea lea e te le saunoa mai loa? Manu ua uma lena mataupu. A la ua le, ua fai atu ia Lauofo, a fai mai, e leaga o lea e i ai tatou mataupu o lea e talanoaina. O le mea moni ai ma le faamaoni, e te oso i luma o uiga le ua le mautinoa kau le a, laku i luma kau le moana. Leai, kau le moana, sau i tua, kau le papa, koe laku loa i luma, kau loa i le matafaga. O le manaia ia o le faafesili lea. Ia, a ua malamalama foi le atunuu, ia talu ai aua o lea e faagasolo pea le fonotaga. Ae na ou faalogologo foi i le isi saunoaga i luga lava o le TV lea a le EFKS i le polokalame lea o le o le Soo a le Pule, a. Faapea ia le saunoaga a Laauli ma lana tama foi lea la te toalua, faapea, 40 tausaga o, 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 o aumai, a, leai ni mea lelei na fai e le HRPP, a, a lea sa i ai i totonu i le 40 tausaga o tauave mai e le pule, i le pule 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 tutū a Tuilaepa, a, 40 tausaga o tauave mai e le pule Pulepule tutū a Tuilaepa le Malo o Samoa. Ae Toleafoa, se i tatala mai lava lou finagalo manu lea e le i vili mai Mulitalo. I le, i le lua ma le afa tausaga la lea i ai, a le sue ni suka. O lea e tusitusi mai le mamalu o le matou atunuu o lea e tau sue ni suka. Ioe. E i ai le, e i ai le taifau o le isi aiga na ia suka. Lona uiga la ua sue mai i le tatou polokalame suka. Ioe. O le tulaga lea e fina i ai pei ona e fesiligia, a, o i e mafua ai la le tulaga lea e mafua ai ona fai le tatou malu faaleagaga i le taeao. A, e fina le faamanatu pea ia i tatou, a, aemaise ia tama ma tina matua ma tatou uma lava. Lea lava e fesiligia le tulaga lea lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. O le a le mea o lo o faapena ona faapena ona fai pe ma vaisu o le Susuga i Laauli, na faamatala nei nei faamatalaga, a la e ua iloa uma e tagata e pepelo. A, pau lava tagata le talitonu ia Laauli, o tagata pepelo. A, leaga e fiafia tagata pepelo ia, e o e faalogologo i tagata pepelo. E le gata pepelo, o le loto leaga. A, ae vaai nei tagata e mulimuli ia Laauli, tai pei lava o Laauli, e loto leaga, a, e tau faaleaga. A, le mea lena e, o le faamai le mea, a, o le mai. A, e te maua loa le mai lea o le loto palapala. Sole, sole ke pei, pei ua e uila whiga le ua e sipaka i se mea. A, lea la te vai a Laauli pe a fai ana faamatalaga. A, Tapuala, a, pea e o moko, a. Lona uiga la, o le igoa o le polokalame lea. O moko. Lea. O le polokalame lea, a. O Soa le Pule, a. Lona uiga la e tau faapea, o lea e fai atu ia Pule, ia Soa, a. Lea fai atu Soa, a. Ua o Soa lea sau, a. E nofo ma Soa mai Pule, a. I le tautala loa lea Pule, a. Fai atu Soa ia te oe, a. O le tatou atunuu, 40 tausaga, a. Ua ou malea ou te le iloa se paupau, a. O lea ua faamatala lava e le susuga ia Laauli, a. 40 tausaga, a, o le HRPP, sosoo mai le taimi na ulufale ai Laauli i totonu o le Palemene, e le iloa se paupau, a. Ua mataulia o le tala lea o le tagata na te le iloa se mea, a. Ua ana iloa se mea, manu e le tautala, a. Ua tautala nei Laauli, Vaeaivalea e le iloa se paupau. O le a ua tatou iloa uma lava galuega, ae vaai i le airport o vaai i foliga o Tuilaepa, ae vaai i le auala manaia ua i ai le tatou atunuu, ae vaai i Maota Fono, ae vaai i foliga o Tuilaepa. Se leai lava ma se mea i Samoa e te vaai i ni foliga o Laauli. Na le pau lava le mea e te iloa ai, te vaai loa i ni faga e manatua loa faga a Laauli. Mea la lea ou te fai atu nei, le taimi na i ai le susuga ia Laauli i totonu, E matua le malamalama i se mea. Le upu a lea pulepule tu telefoni. A foi le mea lena, e le malamalama foi Laauli i le uiga o le upu pule tutulu. E valea, a, e le iloa se paupau. Le uiga lena o le tala a le Afioga i le Taitai Sili, na te le iloa se paupau. Lona uiga la si se faaupuga, a faapea la e faapea mai e na te iloa se mea, ia o le taufaaleaga la tauga o le mea lena. O le na te iloa le mea ae tautala ai ae le sao, a, o le agasala. Lona uiga la o le tali a lau fesili, Mai le taimi o saofai Laauli i totonu, e le malamalama Laauli. A, ana malamalama Laauli, na te le faia mea ia e aumai o vaalele ia. A, mai oo ia Fiame o le o lana taitai, ua taofi vaalele. Ana faapea na e malamalama Laauli i le Palemene, e le na te le faia mea nei. Na te le tauto pepelo i totonu o le luga o le Tusi Paia. A, o mea uma la na afina lau Afioga Tamaitai o le Maota, ou te faapea atu ai, e le malamalama Laauli. A, so se taimi e faamatala i Laauli i lona taimi sa i totonu o le Palemene, e na te le iloa se paupau. Ia, o le tala sao lena ma le faamaoni. Ia, 40 tausaga Toleafoa, e le i sioki se suka i Samoa. A, e le, sa solosolo lelei lava le soifua mai o le mamalu o le atunuu. Ia, a o lea e le i atoa le 3 tausaga, ia, a o lea ua, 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 ua amata, ia, ua leai se, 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 se polokalame lea e o i ai nai tinā foi ia maitaga. Ia, o lea ua, ua tele lava mea ua, ua, ua sui Toleafoa, a o lea e le i 3 ni tausaga. E mafua mea uma na, o le le iloa o se paupau. A, o te fai atu pea le faamatalaga lea, leaga lea ua tatou iloa nei i, E ua uma le upu pepelo, a, uma le taufaleaga, a ua sau loa le aivalea le mea la ua i ai nei, a. Ia, la la faapea na ia ma ata mai luga o le polokalame lea o le Soa le Pule, a. Ia, la e ata atu i lana tama o Soa, a. E fai mai foi Soa ia Pule, a. Ia na valea ai la ia lea vai leai se paupau. Ana la malamalama, e le tautatala. O le saunoaga lena a le Afioga i le Taitai Sili, a. Ana poto e le tautala. E fia la ni tagata o lo o i ai i totonu e le tautatala, aisea? La e latou te malamalama, a. Lea la e sau loa Laauli fai mai, ua tou vaai i Samoa, a, tasi lava le tagata, e le tautatala uma Minisita, a. Mea lea le, le pine lena o lau faamatalaga, a la na le tautatala tagata nei, e atamamai, e popoto, a, na o le vale lava e oso tautala, a. Lea la ua vaai fai fai o le, o le, o le, o le FAST, Te logofia le faipule e seasea sii, a, e atamai, e fai ana faailoga, e loa tautala, a. Ae logofia faipule aivalea, a, e ku mai ku luga, a. E faapea ai ia tu i luga e fai lona poto i le polokiki, a lea ua tu mai luga lona aivalea, a. O le faiga sao lava lena o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, e le iloa se mea. Aua ana iloa se mea, e le mafai ona tautala faapena i le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame. A, fai mai e whina le vaivai tele ia taitai na te taofia. A, mea na e tau mai le aivalea. Le iloa se paopao. Tuu mai lea i latou au faasalalau, ua atili le aivalea. A, mea tonu ana i ai i tatou au faasalalau lenei lea latou te talanoaina. O le tagata poto, e faalogologo, taliga, mafaufau, e iloa e sao uma. A, a o le mea lea nei ia, makilatila le alo o Laauli na ona ia, a, e tau mai ai ua faaali atu lona vaivai ma lona aivalea. Ia, o le tulaga lena, le talitonu lava lena. A, le a la na faapena ai susuga Laauli, e le iloa se paupau. A, e i ai lana mea foi lea fai mai o le lalamo, a, ia o le lauasa o le mafaufau, a, pau lena mea la e mimita mai ai. Mo le malamalamaaga lena o tama ma tina matutua, ana poto Laauli, na te le tautala e faaleaga le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Aisea? E tatau ona faalogologo lelei atu Tuilaepa, o le tagata na scholarship, o le tagata na aoga lelei, o le tagata e fai ana faailoga, faailoga e le gata i le fomai o le tamaoaiga. O Tuilaepa ua atoa ai mea uma. Ma e te silafia foi Toleafoa le tala lea e masani ai le aumatutua, o le matua o lou soifua, o le tele foi lena o lou silafia. Ia ua matua le soifua galue o le Afioga i le Taitai Sili i totonu o le tatou Malo. Pa o faipule la ia laiti mai, a, e tatau ona faalogo aua se mea lelei. Aua le faaaogaina le mea e le lelei fai mai ai le lauga lenei, a. E na faafaigofie lava i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, a, ana poto Laauli e le tautala. Ana iloa e Laauli se mea, e le tautala. A, manu e gugu po o isi tagata ia, a. A o le faalavelave la, ua le mafai e le tagata valea ona tatali, a. Ua pa i fafo le valea. O le fia poto. Ke iloa la. Ia la ua tuu atu nei lana, lana uso lea o Soa, a. Ua matolia le ualii ia, a. O Soa le pule, a. E soa mai le isi, ae pa atu le isi. Ke iloa la oe Toleafoa. Ua ala la ona ou ata, ua i ai si ou tei ua pa lona poto, a. I le tei o lou tinā o Evelina, a, mai i le afioaga matou i so, ua pa lona atamai. A lea la te faalogologo, ua pa, ua pa le valea. Leai, ae talanoa loa i upu na mea tau pa, a. Ia o lea logo lelei lava, a. Tusa ua pa le goo, a. Tusa ua matuai pa mai fafo le valea o le susuga ia Malo Laauli. Toleafoa. Mea tonu lena. Leai, leaga ua leva ona taumafai e faamalamalama le mataupu lea, ae le poto lava. O lea la ua saunoa mai le Afioga i le Taitai Sili ananei, lea la ua mai, lea ua ave le Tulafono. O i la le Tulafono e faamaonia ai le tala lea Toleafoa. E le iloa e Laauli se paupau. A na malamalama Laauli, e leai ni mea faapea e tutupu mai. A mataulia sa i totonu o le Vaega Faaupufai o le o le HRPP. La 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 na alu ese Laauli, ona e fiu Tuilaepa e aoao ia poto, ae leai. Pau lava, te iloa, e te fiu aoao le tagata afai e valea, e valea, a. E ese lava ma le poto pepelo, a. A o le mea lea e manao ai le atunuu, o le amiotonu, a. O Laauli la, e poto, ae poto le pepelo, a. Ia e pei o le tulaga lena. Se malo maumau salafa. Fai mai matou kusikusi, ua pa le ai fafasa. Ia ae ua lelei. O le a tatou o se viiga o le Atua, sootai loa faauma faatea atu le tatou Digicel malosi, ia soo loa lea ma le tatou hero. Se i maua ai foi se isi ata i le tatou hero. Mai. Le maua se moe Lou loto i le faanoanoa Tele o taimi faagalo lou alofa tunoa Fasilitiga i mea o lenei olaga Ua na o moemitiga lava le taulau Ua taatitia i le ala Faamolemole Faamagalo mai ita Ua na o lou alofa tunoa E mau ai le ola Iesu o te auauna I aso uma o lou ola Faailoa atu ou ala Faamolemole Faamagalo ita. 20 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini i Ausetalia, ia a o faatalia ai pea le tatou Digicel malosi, ia aua foi le faaauauina o le polokalame pei ona masani ai. Ia ae o le aufaipese lena mai le Faiumu family pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia manaia ia o lea aiga fiafia e pesepese i viiga o le Atua. Ia o le mea lena e tatau ona fai e tatou pe afai e leai se galuega e faia, pese i viiga o le Atua, e faamaualuga le viiga o le Atua i aso uma o le soifua. Ia ae aua le pese fua i viiga o isi tagata e leai ma se mea e maua ai. Ae Toleafoa, o lea e fai mai ia le... Ae le i sau lau fesili lau Afioga Tamaitai Maota, a, le pese lea o te, o si au uo lea o Tautua Tautua, a, ma si o uso lea ia Ioane, a, a o laua uma ua suafa i le Faiumu, a, Faiumu family. O le isi lea Faiumu a Ioane, o si ona afafine lea i ona luma, a, ia o le isi lea Faiumu lea Tautua, lea la e le isi ona afafine lea i luma. O le aoga le mea e mafua ai ona laga se manatu e le, a, pese tonu lea e tatau ona pese ai Laauli, faamolemole, a, faamolemole, a, faamolemole faamagalo, a, aua a na pese faapea, faapenei e toe liliu le, a, le alofa o le atunuu. A o le taimi lenei, matua inoino le atunuu, faapea a ia e sau e fofola mai lona fala. O le mea la lea Afina ou te fai atu lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, o le a fofola le fala, a, o le a lena fala, a, na o fala pepelo, fala pepelo, a, ia a tau loa fala pepelo, a, ia na o mea leaga e sau ai. Silafia foi Toleafoa e lua lava mea e fofola ai fala. E fofola le fala ia ona ua malotia le mea. Ia ma fofola le fala o le a moe. Leai la. A faapea lava o le tulaga la, e tatau loa ona faapea, a, ua tatau loa ona taai ona fala. Ae sau tou fesili. O le lea ou te fai atu ai. O lea e fai mai ia Toetu Simati, ia, Ainuu, na fai mai Laauli, e lua itu o le tupe, Samoa, faamasino mai, ma le faamavae mai, faamavae mai loa. A, ua tatau ona faamavae. Lelei, a, o le tasi lea mataupu, a, lea la ua vaavaai mai le au fasa lea, a, e le i faaola afi o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Lea la outou vaavaai mai ia Toleafoa, lea ua tautala sao atu Toleafoa, e le iloa e Laauli se paupau. E le malamalama Laauli i totonu o le Palemene. A na malamalama Laauli, faapenei e le vevesi le atunuu i ana pepelo ia e fai. O le faalavelave, e le malamalama. E faigata tele le mea lea, lua fesagai ma se tagata ae valea, a, e sili ai lua fesagai ma se tagata finale pe se manufeai i lou fesagai ma se tagata vaivai pei o le susuga ia Laauli. O le mea nei lava, o le manatu o Laauli ia, a, o le mea lena lea e mafua nei, pei se faamai, a, lea la faatoa vaavaai mai le au fasa ia, lea e le amata le taimi o le fai ai le campaign, a, ia la outou vaavaai mai, ioe, e oo atu i le taimi nei, e faamatala uma atu lava e Toleafoa, amata mai le numera 1, E oo i le numera piliona, faamatala atu ai pepelo o Laauli i lea aso ma lea aso. Ia tou malamalama, ioe, le, le valea o lea tagata, a ua vevesi ai le atunuu. Ioe, talofa i si o tatou nuu ua vevesi i le pepelo o lenei tagata. A, amata mai i ana folafolaga, amata mai luga o le Tusi Paia. A, e oo i faifeau, a, ua lagolago i le pepelo o Laauli. Malie lava. Lea la ou te fai atu, o lea ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili, e le malamalama Laauli. Lona uiga, a faapea e te i ai tonu se, se matata foi lale, lea la tatou te vaai i fua ia e fua mai mea ia e fai Laauli, na o le vevesi o le atunuu. A, ae na tuu mai le faigamalo na o le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame, a, ma Minisita ia tai pei o Cedric, a, pei o pei lea o le Minisita lea matou, Toeolesulusulu, ia ma Harry, a, Minisita atamai ia, Ia faapenei e leai se vevesi o le atunuu. A, e manaia lava le fetauiga o finagalo. A o le taimi lenei, ua makilatila le alo o Laauli. A, mea la lea, ia te, e, e fina lea te talitonu ai. A, onosai, mea la lea le tatou le au faafofoga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, o le mau a le Afioga i le le matou faifeau nei, aua le fefe, aua le fefe, tautala le amiotonu a le Atua. Ia, o le fesili lea ua fai mai nei, e lua itu o le tupe. A. O tatou vaavaai nei ina sau le Minisita o fina lea o Cedric, a, fina lea Toeolesulusulu, a, fai mai Toeolesulusulu, i fanua ia le atunuu, e leai lava ma se mea e umi ai se taimi ua alu, a, e faatoa oo lea o tatou i le mea lea o le kasaoga lea e maua mai, a, ae faalogo i saunoaga a Laauli, a, o mea nei na fuafua mai, ua leva ona fuafua mai, a, lona uiga, O lenei tagata, e le malamalama, a, na matua le malamalama lava. O le mea moni lava ma le faamaoni, ua aoga le mea lea ua sue ai e le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, se i faafofoga le atunuu i le aivalea o lea tagata. Ia pei o le tali atu lena, pei lava lea ua tagi le telefoni pei lava Mulitalo lea ua fesootai mai. Ia, malo, ou te talitonu, ia, ua faamalieina foi le faafesili mai a le matou au, a le matou au tusitusi. Ia, e le o Mulitalo, o le Afioga ia Gafo, lea ua tusi mai ia te au. Ia, faailoa atu ia le tama o lea ua maua mai lana. Ia, faafetai tele lava i lau fetalaiga Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Tai le Maau, ia lea ua taunuu mai le lua maau, le lua agalelei foi, ia mo le tatou tausala, ia i se taimi fofogaina atu ia lo tou maau le agalelei mai foi i le tausala a le tatou HRPP pei ona i ai. Faafetai le agalelei Taitai Sili, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai a le HRPP. Toleafoa. I le isi la mea, faafetai lava lea ua aofina le lau tofa Gafo, lea ua lea ua maua mai lau lau faaaloalo i le tatou posiva. Le isi la mea fina le lea na saunoa le Afioga i le Taitai Sili nei, a, le oi lea e oi ai le Susuga ia Laauli, lea la oo i tulaga e le tatau ona oo ai, a, lea la oo i tulaga e le tatau ona oo ai. Pei la o le tulaga lena, ia tatou alolofa i ai, a. O le isi mea na Ma nei lava miliona Toleafoa lea e pelogia ai le mamalu o le atunuu. E le, e le ua uma le 2 tausaga e leai se miliona ua atoa, a lenei lava e, pe ai o le igoa o le poloketi o le miliona ae pule lava latou i le, a. O le mafua mai o le le malamalama. A, a na latou malamalama i le uiga o le miliona ae leai ni tupe, a, e le toe tau tatala. Aua e te ma, te iloa mea moni lau Afioga Tamaitai i le Maota, a, a ua fai se folafolaga i le Maota o Samoa, a, e miliona mea nei ae le o miliona, o te ma, a, le a la o ma, ua ou iloa le mea ua tupu, ua le mafai, a. O le mea lea e i ai nei le Susuga ia Laauli, la e folafola mai, na ua avatu miliona, a. Ua atu miliona, a. A o le mea ou te ofo ai, a, a o se faifeau foi o le FASA se i tu mai, se leai ni miliona, a. Ma le tai 200 ma fale o faipule e tutu, a. E i ai le isi nuu na, na, na vili mai isi tama matua ia te au, a, vili mai ia te au, Toleafoa, na sauni le mo le mea o le a foi le le kalomua le, a, o le nuu la mai, mai Savaii, a, na sauni le kalomua o le nuu, a. Ae fai mai, na vili atu lona uso la i Samoa, Ua, ua ako mea e tapena mo mo le, a, le kalomua ea, po o le a foi le o le a, faalelega, a, o le kalomua. Ia fai mai lona uso, ia o le a sauni atu kini fagu e ave i ai. A. E leai ni fatoaga o le matou pitonuu, a. O le matou pitonuu, e leai ni fatoaga. Leai ma se isi e se fatoaga. A, a lea ua sau nei le, le kalomua, ia o le tapena kini fagu e ave i ai. A. O le mea lena e tupu. A. Ou te ofo Tau ana na faataunuu. Mea lea e fai ai lau faamatalaga, e te selesele i ou fua na lulu. A. O fua ia na lulu o le susuga ia Laauli ma le latou vaega ia ka o le OLP. A. Lea la ua lalafi OLP, ae mataga ai si uso. A. Mataga ai si uso ma si ona aiga. A. Aua e tatau ona fai ai tala. A. E le mafai ona alofia. A. Ua safa aiga e le fealofani ma femisaai, a, ona o le tagata lenei suafa ia Laauli. A o Laauli, o le laa o le pogisa. Malamalama lelei, a, lea na saunoa Fiame i totonu o le Palemene, fai mai o Laauli o le Malietoa. Ta te ofo lenei Fofoga Fetalai. A, ua uma ona faasao e le isi Fofoga Fetalai. A, e le o se Laauli o se Malietoa. A, o le Laauli. Nea, ae fai mai le tamaitai Palemia, a, Laauli o le Malietoa. O i e tau mai ia te au, a, o la e pogisa nei tagata. A, e tiga ona faamalamalama atu o le upu Laauli o le pogisa, ae o lava. Le ala fai mai na o Laauli o le Malietoa, mea moni lava lau Afioga i le tamaitai o le Maota. Ua faatau maualaloina le suafa Malietoa, a, i lenei tagata o Laauli. A, e le malamalama foi i le uiga o lona, lona igoa o Laauli, o le pogisa. Ia, o le ova lava o le fia maualuga. Ioe. Ia, a, a fia maualuga, alu loto maualalo. A, a fia maualuga, alu i lalo. A, e leaga le fia maualuga. Ia, pei o le tulaga lena e pei lena ta te tali atu ai. Ou te fiafia, o lea ua ou sauni matou te pigi ma lau faasalalau ia. Ioe, o le a lava le mea la te faasalalau ma le isi vaiaso, ia lea la tatou oo mai le mea lea na fesili le Afioga i le Taitai Sili, fai mai ua fuā le, a, le toeaina. A, ia a fuā, sole, a, o le au faasalalau ia, o le au fuaga, a, tele o le au fuā lea i nei. Ia o ai e fuā i ngā mea, a, mea na fai mai toeaiina o le fatuesi. A te fai atu i toeaina ma sia mea ngā fatuesi. O le mea moni ma le faamaoni. Toleafoa, ua oo i ia mea e le tatau ona tautala i ai. Ua oo i le ituaiga, i ituaiga tausaga e le toe tautatala ai. O mea ia o mea a tamaiti, a. Mea lea e leaga ai le o fao taitoalua o isi tagata, ina omai lea tautatala faapea i luga o latou, o latou leitio i nei tulaga faapea e vaivai e tautatala mai ai. Leaga o le isi faasalalau leaga, nofo ma fao le toalua a le isi. O le isi faasalalau e gaoi, a o le isi faasalalau nofo ma fao le toalua o le isi tamaloa. O le mea lena le tau fai atu. Lona la ou te vaai atu i le faasalalau a si vaega sia, a. Ia, e gaoi le isi, a. Ia, ae mulilua le isi. Le fao mea. E? Fao mea. Ia, so o se mea lava o mea na e lua, a. Ia, ae ai lau mea i le isi. Lona ia, susu mai ia gaoi. Maliu mai ma tala mai, ao, ia, faigata foi le auga faapae. Faigata foi le auga faapae o lau mea. Leai, ou te le fia tautala ia lau mea. Ia, ae faapea foi, ae faapea foi ona talatala mai aao mulilua. Ia, po o le tulaga lena, a, ona o fesili ia, fai mai ua fua le toeaina, a, o lea e tau faamalamalama, mea lena e te iloa ai le valea o nei tagata. Ioe. E le faapea latou ia e mafai ona faavalea uma Samoa, a. Atonu o la e pei e tauta mai se latou faleaitu. Ioe. A ia te au lava ia, e le se faleaitu. Lea ua tatou lelei lava le susuga ia Laauli, a, so o se mea lava e alu ai ia le afioga ia Mulipola, a, e taumulimuli ai, a, lea na alu i Fiti taumulimuli ai, lea na alu i o, ae fai mai faamatalaga, o au na ou oso ou te alu i fea, ae, a, o au na ou alu i fea, a. O le mea moni lava ma le faamaoni, a sue mai mea na alu ai le vaalele, a, e mita i le mea e tasi, a, tusa faapea mai, o au na ou alu i Saina, a fina o le Mulipola na alu i Hong Kong, a, ae a mai nei tike vaalele, e i ai lava mea e mita ai, a. Mo mea o le tagata e le mafaufau, a, e le valea uma Samoa, a. Mo le tagata valea, o le faigata ia, a, faigata ona ou finau ma se tagata e valea. O le ala na ou tuua le faamatalaga lenei i le Susuga Laauli, a, o ana mea ia e fai mai ai i le atunuu, a, o le matua pepelo o lea tagata, a. Lona uiga a fai mai nei, o au e ese le mea na alu ai lau vaalele, o lau vaalele na alu lou vaalele i Saina, a, a o le vaalele a Fina lea Agalosa na alu i fea, po o Hong Kong, a. O le fesili la, a, a mai nei la tike ia na feoai ai, a, e tatau lava ona i ai se airport e tasi e meet ai, a. A, ma mai uma expense ia na alu, a. E mea ma le tagata e le faaaoga le mafaufau. Mea lena, le susuga ia Laauli, tuu ia lau polokiki valea ma le faavalevalea lea e fai ma le mamalu o le atunuu. Aua e le uma ona tali atu Toleafoa, le uma ona ou fesili i le afioga i le Taitai Sili ma le afioga i le Hero, ona ou sau loa lea e fine tatou te feagai, ae faamatala ia te outou. Le isi la mea lea faapea mai e le feagai ia Laauli ma Toleafoa, o le mea moni ma le faamaoni ia Ainuu, e le feagai. Ioe. Ioe, e tele lava le mea e eseese ai. E va i le lagi ma le lalolagi. Leai, ua tele tele, a. E ma te tutusa ai tele o mea. Tasi le mea ma te eseese ai, o Laauli pepelo a Toleafoa e le. Fai atu ai, o Toleafoa e le pepelo. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena e faamalamalama atu ai, o outou mai ia le aufasa, ia lena, ioe. Taimi lava e fai polokalame a le Maota o Samoa Viiga i le Atua, omai, faamalamalama atu outou. Ia, tatou o se tatou pese pei lava mo le talo lea ua toe taumafai mai. Malo, Timu Auvaa Tito, ia, malo lava le galue i lenei aso. Faamanuia foi le Atua i galuega fai o lenei aso. Ia, ae ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua e E tau. Se i lava, a. Se i fai, a, leo ia si, Simona, fai mai lana tala e sili atu ia Laauli ia Tuilaepa e kuluku, a, ia. Lau, lau susuga leo Simona, faamanuia le Atua, atonu o oe foi le isi tagata le tatou te mafuta e te le malamalama. E fiu lava mea e tau faamalamalama ia mea tou te le, tou te le malamalama. Mea la lea leo ma le faaaloalo lava, ia la alu oe ia i le valoa. E te le lavea i totonu i le aufai tofa ma le autaga loloto o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, tofa soifua leo. Ia, ma se pese na e faatofa atu ai ia Leo. Mai mau suafa leo. Mike. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Pau lava lea o le suafa e maua ai le filemu, na o le o lava ia Iesu, ia se i taumafai o ifo ia i lalo. Soia ia le faavaleaina le mamalu o le atunuu. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuanaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, ae o le aao taumatau o le Digicel, ia aua le faalauiloaina o lana kamupani i auala eseese e ono faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu e olo alaala ma papaaao i atunuu e mamao, ia aemaise foi ia i latou i Samoa. E ala lea i le tului o paleni a nai aiga i le telefoni Digicel, $20 agai i luga, ia maua faamanuiaga o le a fetalai lava i ai le fetalaiga ia Mulitalo, saunoa i ai le fetalaiga ia Mulitalo, ia ma nisi auaunaga e tele, ia aua le mamalu o le atunuu aemaise foi lenei vaitau i fonotaga a Ekalesia e tolu, ia o lea o lo o feagai nei ma Samoa i le masina fou. I le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Mulitalo, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, ia aemaise o le tautua matavela i le Atua e ala i le auaunaga o Ekalesia o ala atu ai le auaunaga i le Atua Mulitalo. Tai. Ia, e faafeiloai ma faatalofa i le mamalu o le tatou atunuu, ia, i lenei taimi o le afiafi. Malo le tauatai i lau Afioga Ainuu po o lau Afioga Tautala. Ia, paia ia aua le Aiga Sa Malietoa. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Sa Sina Tupu, le Afioga ia Toleafoa. Ia, malo le folau, malo foi le tauatai, ia le paia lua vaa seelua, ia, i lenei taimi o le afiafi. E muamua ia le matou faatalofa atu, paia o si o tatou atunuu, ia, paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai, ia, ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi le tatou motu Sae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua. Ia faapea foi le tatou motu sa aua ia Pautoto, ia aemaise foi ia Lifatui, o ua lava lava le laau na amotasi, ia upu o tama le notele, ia te iloa o sa sa tapu lena ma sa tuitui pau o Samoa, ia amata mai le Matasaua, ia se i paia i le sa o le Alataua, ia o Matafanua ma le Siufanua. Faatalofa atu le paia o le aufaigaluega a le Atua, ia o latou o lo talafauto i so o se fatafaitaulaga. Ia e talitonu foi o lenei aso lea ua maea na to le niu i le tuaoi, ia le taulaga siitia i le Atua, ia aemaise lava le tatou folauga. E le masino le tele o faafitauli, le maatui ma le magao, maa faalavea ao, ia ae faafetai ai i le Atua o lea e maua le malosi ma le manuia, tatou te fesilafai ai i luma o nuu e le atunuu. Ia ae matou faatalofa atu, fai loa lea o fai ma sui o le Pulega, ia, ma le tatou kamupani a le Digicel. Malo le soifua manuia i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau fetalaiga Mulitalo. Ia lea ua faafofoga le atunuu, ia ua e pai mai foi i tulaga o le aganuu masani o le faaaloalo, e faapena ona faafeiloai mai le paia lasilasi o tupu ma ee o si o tatou atunuu, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia malo foi le tauatai i lenei afiafi, ou te valaau atu, ia ou te iloa ua e pisi lava i lenei afiafi. Ia, ae le tuua lava lou agaga e faapena ia lau polokalame aua foi le faasafua mai o meaalofa a le Digicel. Ia, o a nai mea na e pisi ai, pe se leo ea le mea lea na i ai po o se. Faafetai Toleafoa, ia o lenei vaiaso, ia o nisi foi lava o fuafuaga ma tapenaga. O lea foi sa i ai le matou fonotaga nei le lava o taeao nei i le afiafi. Ia, o le tulaga lena, ia i nisi foi o feau ma galuega, ia aemaise foi mo tau aiga, ia o lenei vaiaso mo le silafia e le tatou atunuu, ia se tasi o lupe faalele foi, ia aua ia Aiga Sa Tufaeono, le susuga i le faifeau ia Larry Tufaeono, ia ma le faletua, ia pei o le vaiaso lenei e tatala ai le feagaiga ua penisione, penisione malolo, ia ua ua atoa foi le 70 tausaga ia i le Ekalesia i le EFKS i Sinamoga. Ia, o lenei foi vaiaso, ia, o lea foi e i ai tapenaga, le gata i saofai ma nisi o vaega, ia, aemaise foi le valaau paia a le Atua i le fetalaiga ia Foto Samoa Nuu Ropati, o se tasi foi o totoau aua ia Saleupolu ma le saofaiga. Ia, se tasi o Lesitala e masani ai le toatele agai i Mulinuu. Ia, se tasi lenei o Lesitala Sinia le ia Nuu, ia, o le tasi lena maliu mo lenei vaiaso. Ia, ma le maliu o le itumalo le valaau paia a le Atua i le faletua o le Fesoasoani, si a matou aulotu le tina ia Jane Wolfe. Ia, o lena foi o le faaiuga o lenei vaiaso. Pei o lavasiga na ma tapenaga o lenei vaiaso Toleafoa. Ia, o matou ai i Samoa, ia e faalavelave aso uma. Ia, a o le mea taua, o le fiafia. O tatou o le fiafia Toleafoa. O le fiafia, ia, o le vailaau aoga lea. Ia, a o le faanoanoa, e mamago ai ivi. Ia, ma le agaga faaaloalo. O le, e masani lava ona lauga ai le tamaitai o le Maota, a, o le faanoanoa e mamago ai ivi, a, ia, ou te iloa, a, ia, tatou ia, ia, aua ne i faanoanoa se isi, a, aemaise lava pe a oo i le taimi e fesootai mai ai Mulitalo i lana polokalame, ia, vaai se isi te mamago ivi, ia, ia, tau ina tatou fiafia. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia lea foi ua e talatala mai foi ia nai tulaga, ia faamaise, ia faamaise le Atua i aiga faanoanoa, aemaise lava le tatou aiga i le fale o Vaimauga, ia o tulaga faapena, aemaise foi si, si uso ia Nuu. O Nuu foi e lava foi lau masaniga ia Nuu pe a ou alu atu i Mulinuu, i mataupu foi faafaamasinoga a matou foi aiga, ia e tele lava na ou tau atu lava i le susuga ia Nuu, ia faapena ona talatalanoa i ai i mataupu. Ia, tasi lenei tagata ua leva tele ona faigaluega, susuga ia Nuu. Ia, e amuia le e valaau mai lana matai, o lo o faapena ona auauna pea. Ia, o le susuga ia Nuu i lau vaai i ai e le se tagata matua, e whina le gata i lona lalelei, ia o se tagata e te vaai e loga e ma'i. Ia, ae peitai ane, ia e le iloa e tatou ia fuafuaga a le Atua mo tatou uma lava, faapea tatou ia o la e tatou te malolosi, a le iloa, ia fai mai le isi patele na a Lui Kevaga, Vai pe toe fia o laa ana e totoe. Lona uiga, e iloa foi te fesili au ia pe toe fia o laa ia e totoe Mulitalo. I mea nei momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai. Faafetai tele lava. Ia, o le ta fesili masani lava ua mai lau fetalaiga, okay ia mea uma? Saunoaga, ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, o lea e maua lava le malosi. Ia, ua tatou ia, ia, a maua mai lava le alofa ma le agalelei o le Atua, e sau lava le aso maua le faamanuiaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, pei o le mea lena ou te, ou te ataata ai lava ke faalogo atu loa i lou sui fofoga, o fiafia lou mau faafetai i le Atua. Aua o le mea nei, a, ia, fefe le aso e te valaau mai faapea, e te valaau mai ua le tali atu e, e Toleafoa le, a, ia na ou loa loa, na e loa loa la ia le, ua mamago foi ivi e Toleafoa. Ia, o le faafetai lena i le Atua. Ia, ae ta te le i oo foi i le ta polokalame masani, aua nai news na i le fale o Vaimauga e toatele lava ia uso mai Vaimauga ia e faafofoga atu i luga i lau taimi Mulitalo, ia a leai, ia taoa le ta polokalame. Faafetai. Ia, o le tulaga lena, ia, o lo o manuia ai tatou fale Vaimauga, ia, aemaise foi ia le Komiti a le itumalo, ia, o le aoga Vaimauga sa matou po le vaiaso ua tuanai atu ma nisi o tulaga, ia, e fuafua tatau ai le mo le tatou hall a le Vaimauga. E momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i le mamalu o le tatou atunuu, aemaise foi nisi sa lagolago mai. Ia, a o lea ua maua o le tele o taimi e faaaogaina ai le hall a le tatou aoga. A o tatou nuu i Vaiala, ia, o lo o manuia mea uma, lea foi ua faagasolo nisi o poloketi, ia, matou poloketi mai le UNDP, ia, i le UN, ia, e fesoasoani foi lea e faamatagofieina, ia, o le aai i Vaiala. O nei le taeao, le matou lotu i Patoia, o le felaugaaiga aoao fesoasoani, ia, sa lauga ai le susuga i le aao fesoasoani mai Apia Uta, o le afioga ia Magele Mauililiu. Ia, matua foi o Magele le sa avea ma sui faipule, ia, mai Salafai, ia, ia aua le aiga Salevalasi ma afioga i le Tootooalii, tausiga a le Auanae ma Sasulu, ia, aemaise foi ia o tatou nuu i Matoto'o Avea. Ia, o ia la lea sa lauga ananei, ia, sa lauga ananei i se matou falesa. Ia, o ia foi sa avea ma Minisita o le o aoga, ia aemaise foi faatulutilia ma le tele o vaega sa i ai. Ia manaia le matou lotu lenei taeao, manaia le matou lotu lenei taeao. Ia ese foi le faasoa mai o le tala lelei. Ia o le lava loa i le Fale Vaimauga ananafi foi lea sa fai ai matai magiagi. Ia matai magiagi Suafa Puleiata. Ia ma le nisi o faalavelave ma le tulaga o lo o i ai. Ae pau le vaega o lo o faagasolo i le taimi lenei, o vaiaso nei o suega, vaiaso nei o le tele o suega aoga, ia o isi aoga kolisi maualuga pei o lea ua maea, a o le tatou aoga i le Vaimauga, e faamaea ia suega i le vaiaso fou. Ia, le vaiaso fou, ia, te pasi atu la o la e tapena isi tamaiti aoga. Ia, na o fesili ai fai mai, ua tapena ia le meaaoga mai, ia, lelei. Ia ua tapena lelei mo le aso sosoo ai. Ia, pau lava le tala a le Komiti i le fai tamaiti, aua le faasaoa uma isi tali, fai faasese nisi tali. Ia, o le tala fiafia lena ma le agaga faaaloalo. I. Ok, mai tatou faaloloa i Aso La, ma tatou faaloloa i o i Magiagi, faaloloa le Vaimauga. Ioe. Faafetai. E amata mai lava i tatou faleoloa, manatua foi ua i ai le faleoloa Frankie o i Laulii. I. Tolo mai ina, tasi lena faleoloa tele ai ina, ia ua mapu i ai le tele o tatou nuu i Laulii, aemaise lava le pitonuu i Maa, i Anoamaa ma latou uma. Ia faasolo mai loa i ina e sau ia Taito, ia i Vailele, ia oo mai ia Tafaese foi lea Uili le masani i le afioga ia Sala, i Vailele. Ia ae pei la e oo loa i Falaoa, o tatou la ia Sula, Sula le i foi o le fale falaoa le, pei o le tasi lea fale falaoa ua agai ai, ua le gata i lea, ia mo o a foi se i tulou faafofoga a le atunuu mo keke puaa, aua e pei lava o tama ia, keke puaa, o le faifala, o le faipenu, ia ma le lelei tapena. Ia ae tutu mai loa le i Moataa faasolo mai, ia ua oo mai ai Apia ia Greg, ia o tatou fale falaoa na ma le fale falaoa a Lini Motootua. Ia ma i la i Magiagi, ia pei i luga le ega, na la i le tatou faleoloa na o le Victorine, o ese le manaia foi o le meat pie lena i luga i ina Toleafoa, ia tailo foi, ou te iloa pe o le tapenaga na i ai, ua alualu foi i luma, ua alualu foi i luma le tapenaga, ia ma le tele o nai faleoloa i le Vaimauga, pei o i ina e tuli ai, tuli ai e tagata ia apiapi, ia mo le taimi nei. A o luga e agai i luga i Vaoala ma tatou pitonuu ia i luga i le fale sanauga, ia pei o uta ia Minus ma le vaega na i luga. Ia, o lo o vaaia ma le agaga fiafia, ia faafetai foi i le auaunaga, ia aemaise lava nai pisinisi fou ia i ai nei. Ia o lea foi ua fou mai. Ia, ou te iloa tasi lenei o, ia foi tatou o le falaoa vevela lava ma le Moi lelei. Ioe. Ia, a mau lava lena, a ia ua aulia foi taeao. Aulia foi taeao. Pei la o le tulaga lelei lena o lo o faagasolo i le taimi nei. A o mea o supo ma tulaga faapena, e i ai le supo lena a le Sivaafi. I autafa o le Pipu, tai o i Matautu. Matou toe ae ai foi ananafi. Faafetai foi i le Afioga ia Leota ma Leota Lene ma le faletua ma le tatou Sivaafi. O le supo lena i ina na Toleafoa. E ese foi le supo a Lin ma le supo a Pinati i le Aso Toonai. A o le supo lena, supo kovi lena i ina Toleafoa. Ia, o se tapenaga na e ananafi ia, ta te iloa le supo e tapena lelei. Ai o le lelei, a o le mata fiafia o le aufaigaluega. Ia, pei se aufaigaluega na faamanuia i ai Iesu, o mai loa lea ia serve mai matou e ese le laumata fiafia. Ia, tala fiafiaga o le Vaimauga, ia ai faapea ai o matai Vaimauga ia na ai ia ua atili ai na fiafia. Ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava. Ia, lea la taua le ta polokalame, ae le mafai lava ona alofia le mea lea. Ua e fiafia ua malo le kou auala maroon. Ae fiafia lava ua fiafia foi taua le ta polokalame. Ioe. Faafetai Toleafoa. Ua ou vaai, ua ou vaai i le tapenaga o le au ma le taaloga, ese le manaia. Ia, a ua vaai foi i se faigata leaga o lea sa fai i luga o Kuiniselani, ia e malo lava faafetai. Leaga lea ua ou iloa, na uma loa le polokalame ua faapea loa, me lea ua faaaloalo lava ia, Ioe. Faaaloalo lava ia, ia Toleafoa. E tatau lava ona ou faaaloalo Mulitalo. Ioe. E tumu le Faafetai lou faaaloalo. faaaloalo. Se lou alofa i le, ia, ia, aua e, o le afioga foi ia Leaupepe, ia, o lea foi e fai foi le tatou polokalame ma latou Niu Sila. Na malaga atu i Ausetalia, na malaga atu i Ausetalia e tapuai. Lea la na ofi o matua o Leaupepe sa aumau ma aoga i lalo i Newcastle, i nai New South Wales. O latou le loyal tele le au Blues. Ia lea la, o ia le sa malaga atu, tapuaia le tatou au a le Blues i luga. Ia oi lea, ia malo faafetai, malo le faaaloalo. Faafetai. Manaia, ese le manaia o le taaloga, ia faafetai foi o lea na iloa mulimuli, ia o pei o se manumalo lea mo le susuga ia Papalii. Ia Papalii. A o tausia ia ia, pei o le taaloga lea le la fai atu i ina. Ioe. Ia o ina la lea la toe faasao mai ia ia vaega ia, ia ma tu foi e tolu lava taaloga o le au mala, au mala, ia au manu i lalo i ina, ia e talosia ia, talosia ia le taaloga, malo foi le tapuai, ese le manaia o le taaloga. Ia tatou fai ia le tala foi e fai taaloga i aso ia. Leaga faiaiga ia tatou, o le a lana faiaiga le au, leaga le laufali. Ia ma le agaga faaaloalo. O au te savali ai i au upu Mulitalo. O au te savali ai i au upu, ou te le manao ou te aitalafu i au upu. Lea la au fofoga lelei lava i luga o le ea, ou te faaaloalo atu. Ia, lea ua ou faaaloalo atu. Na pau la le mea, o le taaloga lona tolu la, ia, e le mafai la ona ou faaaloalo i ai. Leaga o le taaloga lea, e ui lava i taaloga ia e tasi le lua, ua lava, a o le taaloga lona tolu, ia, o lena la e iloa ai le auro o le afi, a. Ia, se i iloilo foi tama o lea foi ua afio mai Leaupepe e tapuai le Blue, a. Ia, tatou talitalia, o le a le fai atua se tala i luga o le ea, ia, ae faafetai tele lava, ua ou faalogologo atu lava ua e fiafia, ia ua fiafia uma le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, ou te iloa, e i ai se isi mea e te fia saunoa i ai, ae o le a ta o le ta polokalame Mulitalo. Faafetai. O manatu o le a faapena ona fai, e fai alofa atu foi o lo o tele tuanoa, ia, mo le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, faamuamua mai po o ai se isi ua laki i lenei vaiaso mai Niu Sila ma matou nei Ausetalia Mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa. Ia, o le taimi nei le tatou lisi aemaise foi le faagasologa o lo o i ai, ia, pei o lea e i ai ia nisi o vaega o lo o fia faamautu, a o tulaga ia i ai mo le silafia e le tatou tatou atunuu, o le tatou sei lea e faagasolo i le taimi lenei, ia, o le tatou sei lea e tatau ona top up mai ia, i atunuu mamao, ia le tatou credit i Samoa nei. Manatua foi la le e tatau ona $20 pe sili atu. Pe sili atu, ia. $20 pe sili atu ia e lafo mai ai le tatou credit. Ia, a o le $20 foi lena, e mafai foi ona lafo mai i le atutupe, i le tatou atutupe lea e i ai. Ia ona e manumalo loa lea i tatou tai 500 ia e faagasolo ia i le taimi nei. O lo o talia nisi o vaega, a lea ua mautinoa, ia e le o maua se manumalo mo tatou Toleafoa. Pei o le mea lea e pei ua tau faitioina foi tatou Blue ma le faiaina lea na i ai nei. Po o le mea ua faaaloalo atu ai ma tatou polokalame. Pei o lea ua faaaloalo atu ai ma tatou polokalame. Ia, ua tau faanoanoa ai foi lea i le tulaga lea. Ia, ai po o le vaega lea ia tatou fai ai lenei aso. Ia, ui lava ina se ta ma se lavea. Moe lelei. Se ta ma se lavea. Ia, e toe oso foi malama. Moe lelei. Toe oso foi malama, ia, e toe oso foi le la, ia, i nisi o fuafuaga mo tatou, ia, ona toe maua lea o isi tatou results, ia, i le vaiaso fou. Ia, a o le tulaga lena, o le $20 pe sili atu, top up mai le tatou credit Samoa nei, ia, po o le lafo mai le atu tupe, ia, ona manumalo lea ma le agaga e tumu le faaaloalo. Malo, ia, e leai, a lava lava lou afina le lou faapea mai tatou uo i le faaaloalo, o le faaaloalo o le faaaloalo, a afai ua malolo si o matou au o le o le Blue, ia matou te faaaloalo foi tusa foi pe leai se manuia le a matou o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, leai, e le o le agaga lena, o le agaga fiafia lava o le maua o le avanoa. O le maua o le avanoa, ia, o le a ea le mea o le a fai pe a faapea mai le Digicel o le a sii i luga latou tau a, ia, o le mea la lea, o le maua o le avanoa, faafetai tele lava. Ia, aua te popole, le iloa po o le vaiaso lea e sau uma le manumalo ia matou. Ia, tatou see atu loa i le tatou credit masani Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o lea e faagasolo ia i le taimi nei a nisi a o tatou faalauiloa mo silafia e le atunuu, ia, o faiga o nisi o tatou polokalame, e tofu lava le aso ma faamanuiaga. O lona uiga, e alafai mai le aso a taeao, ae faafeiloai oe i nisi foi o manuia o le aso Gafua ia. Ia o le aso Lua, aso Lua, e faasolo la faapena. O le ala lea o le tuualalo ma le tatalo atu i le mamalu o le atunuu, manaia le download o le tatou app lea o le My Digicel, My Digicel app. Ia, o le tasi lea lena vaega taua e mafai ona iloa ai po o le a le vaega e mafai ona filifili ai, e talafeagai ia mo tatou. Ia, o le, o pei la o le tasi lena vaega o lo o mafai ona faaaogaina ai le tatou app lena, ia e fesoasoani tele mo le tatou, mo le tatou atunuu, mo le tatou atunuu. Ia, o se fiafiaga lena mo tatou, o le taumafai lava lea e faaaoga le app, aua e le iloa le laki. E i ai isi matou faalauiloa Toleafoa, e te i lava e le o le taeao ae faapea mai le fesili, ia se i mate mai le ata lea, po o le a le mea i totonu o le tigapusa lea, e te i lava i le laki, ia, ae maua ai nisi o faamanuiaga. So, o le tasi la lena vaega taua o le tatou credit lea e i ai, ia e fesoasoani. Manatua i totonu i ina o lo o i ai tatou plans foi ia e mafai ona ona a foi ona maua ai ia le faaaogaina o le initaneti, ia o le vili fua, ia ma le lafo fua o feau tusitusia. Ma le agaga faaaloalo. Malo, ia ta see atu i tatou Sky TV. Faafetai Toleafoa. Ia, pei o le tulaga lelei lava lena mo le tatou Sky TV. Manatua foi o lea e faasolo ia tatou taaloga. Moi lelei. Ia tatou taaloga ia i le taimi lenei. Ia, o le vaiaso lea na tuanai atu nei, le gata i lena, o lea foi sa fai ai le le foi le taaloga lea, le final foi lea Super Rugby. Na taaalo ai le au a Chiefs ma ia ma le au a Crusaders. Ia, o anapo la i le, i le lava Toleafoa. O fa te tumo le lava, a. Ma e toatele foi nisi sa matou talanoa i le tausaili i nai tagata ia na malaga mai fafo, e momoli mai le agaga faafetai. Aua le taua o le i ai o le, o le tatou Sky TV. Ia, lea la ua mafai ona maua ia nisi o vaega e fesoasoani ai, ia, mo tatou. Ae aemaise lava la le taimi lea o le matamata i taaloga, aua ua vaai anapo i le tumu, i le tumu foi lea o le mamalu o le atunuu, ia e matamata i le tatou Sky TV. E o le tulaga lelei la lena mo tatou, ia pei o le vaega lena, o lea ua maea ia le final o le Super Rugby, ia o lea foi la ua tatou oo i le tulaga foi lea e le gata i le liki, ia ae le o toe mamao foi le taaloga lena. Mai maua pe ana o le vaiaso fou Toleafoa, toe faaauau ai le taaloga a le Blues ma Queensland. O le mea lea e i ai nei Samoa Toleafoa, o le e fiafia o tagata i le liki. Ia e oo foi la anapo i le au a Chiefs lea na matamata anapo ma le au a Crusade. O le pei uma o ua ofu atu ofu o tagata foi ia sa i, pei o tagata sa nonofo i ina. Ia e le iloa, e iloa e i ai ma tagata e le i oo atu i ina, a ua ofu ai. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ioe, ua iloa foi lava mea ia o lakapi, a, i vaitaimi foi ia, ia pei se, pei se, pei se lotu i isi tagata, a, e faatoa oo le lakapi pei se atua ia latou, a, ia, e le agaga lava ia fiafia, ia masalo foi la e aua le faamuamuaga le lakapi, faamuamua le Atua, pei o le agaga lena, a o le manaia la, ia lea e i ai le tatou final i le tatou TV po o le Sky TV, e faapena ona faanofo filemu ai le mamalu o le atunuu. O le tasi lea Atua o lo o fai ma final e fai ma mapusaga o tagata, a, e faalogologo ai ma faaalu ai le taimi, ia aua foi le tapuaiga nai latou fanau o lo o taaalo mai fafo. See atu i le tatou GPS faamolemole Talo. Faafetai Toleafoa, ia o le tulaga lea i le tatou GPS o le o tatou devices laiti ia i ai e mafai ona faaaogaina e iloa ai po o fea le mea o lo o agai i ai le taavale. Ia, o i ai foi la ia le tatou GPS foi lea o le dash camera, o le vaega foi lea e i ai le camera ia e te silasila mai, a, ia o maua ai ia foliga o le na aveina le taavale. Ia, a o le taua lea, e mafai foi ona e iloa mai po o fea le mea o lo o agai i ai le taavale. E i ai taimi e tau taili ai tatou taavale rentals. Ia, pei o le tasi lea vaega taua e aoga ai e tatou cameras ia. Ia, ma le vaega taua foi lele a oo i le taimi e o lo o fai sau kamupani taavale laupasese laitiiti. Ia e mafai ona e iloa po o fea le mea lea e agai ai ia lau taavale. Moi lelei. Ia aua e i ai taimi foi lele lena ma le laina, e i ai foi nisi o lo o taumafai aemaise ai latou o lo o i ai nisi o faletaavale, ia e taumafai lava foi e iloa po o fea le mea lea sa agai i ai le taavale. Moi lelei. Po o fea le mea sa agai i ai le taavale, ia e aoga lena e ia mo tatou, ia e mafai ai ona manino atili ia i le tupe e tatau ona maua i le aso ma le aso. Moi lelei. Faaaloalo. I, faafetai lava. Ia, lea tatou see atu loa i le tatou ata tupe. Faafetai Toleafoa, ia o le ata tupe o lea e lavea i le tatou promotion lea e faagasolo i le taimi lenei. A o le tatau ona lafo mai ai ia le $50, oi le $20 pe sili atu. Ia le $20 pe sili atu, ia mo le tatou sei, mo le tatou sei. Ia, ae o le tulaga lelei lea mo tatou, ia o lea foi e mafai ai ona ona na i ai vaega e faamama avega. Moi lelei. Ua i ai le tele o faalavelave Toleafoa, pei o lea ua aga atu i le tele o faalavelave, ua iloa nei e tagata e ese le taua o le vaega lea o le i ai o le o le a foi o le tatou ata tupe. E i ai le aiga sa i ai le taimi a le iloa le le ata tupe, ia, ua e vaai, ua ou vaai i tagata matou saofaga ia e faagasolo Toleafoa. E le moe le tagata e alu le ma lana ma lana atu foi lea le ata tupe lea e tuu ai saofaga a le aiga Toleafoa. Ua oo ai tuu i le fale, ua le talitonuina e ia le tuu i le fale. Moi lelei. Ia, e pei la a feoai foi le, ua uu lava i le lima e pei e sii faapelepele tailo foi i le tausiga o le tamaitiiti Toleafoa. A o le taua la lea o le tuu o le tupe i totonu o le atupau tupe a le Digicel. Ia, na e feloluai lava lea na o oe ma lau telefoni. Moi lelei. Ma lau telefoni. E te le tau a foi, e te le tau vaavaai i nisi o vaega, ia pei o le tulaga lena. Ia, o le taua la lea o le tatou atupau tupe e totogi ai lau cash power, o le moli. E mafai foi ona lafo isi o outou aiga i Savaii. E mafai foi ona fai ai lau faatau. Moi Mafai lelei. lau faatau. Ia, e mafai ona totogi ai foi lau meaai ma po o sau vaiinu, po o sou potu le lava, ia po o nisi o auaunaga, po o tele o faleoloa. Ia, o lea foi ua faaaogaina e le NPF mo penisione. O le tasi lea tala fiafia mo le tatou atu tupe ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ta see atu i le tatou faleoloa, ia, aemaise lava le tatou plaza i Apia, aemaise foi le tatou malae vaalele i Faleolo, ia faalauiloa mai le atunuu i ne i se se isi. Faafetai Toleafoa. O lea ua o le tatou a foi faleoloa i Faleolo, ia afai e te taunuu mai i Faleolo, le itu taumatau pito i luma na i ai le tatou ofisa. E na i ai le tatou sign a Digicel na i ai, o lo o i ai foi ia le staff laufofoga fiafia, afe i ai, faatau sau telefoni pe faatau sau SIM card, faaaoga foi lea lau SIM card i Samoa nei. Manatua foi o le tatou auaunaga Toleafoa, ia e, ou te iloa e le o ni tala foi, e le o ni tala fatu, leaga ua maua tatou awards, ua 3 tausaga. Ia, ua aumai a tatou faailoga mai fafo. O le initaneti pito i saosaoa lea i Samoa. Moi lelei. Initaneti pito saosaoa lea i Samoa. O lea foi e galulue inisinia. Ua tele isi matou towers ua faapipii, e le gata i Savaii ma nuu i tua. Ia, ua iloa le toatele o le atunuu o lo o faaaogaina le tatou Digicel, tatou faleoloa la lena i Faleolo. Mafai ona faatau ai sau telefoni pe sui ai sau SIM card, na o se talosaga ma se tuualalo i le tatou atunuu. A faapea na e loka lau telefoni i atunuu mamao, manaia lava le tatalo o le network e te le i afio mai ma aumai. Ia, ona i ai foi le tatou ofisa lea i Vaitele, o Vaimea, ia faapea foi Sogi ma tatou ofisa autu i le Plaza i Savalalo. Tatou ofisa autu i Savaii, o lo o i ai le tatou lala foi i totonu o le maketi, Salelologa. Ia, o le ofisa autu na i Frankie's i Salelologa foi, ia e mafai ona e afe ifo i ai. A o le tala fiafia Toleafoa, o lea e i ai le isi tatou vaiaso lea na i tua atu. Ia, a lea ua maua mai tatou results Toleafoa, lea faatoa lafo mai nei. Ia, mo le tatou vaega lea, a $20 pe sili atu, ia, tala fiafia lea, vaai la le manaia. E fai e le o le lauamanu, o le faamuli o atu. Moi Ia, lea lelei. la ua toe foi mai, lea la ua maua tatou results ia, o isi vaiaso lea. Ia, lea o se tala fiafia mo tatou. A lea la tolalo atu, Ia Toleafoa ma le lelei. agaga faaaloalo. Tai E, lava. o faailoga i Ausetalia, e toalua Papua New Guinea o lo o manumalo i isi tai 500. A o le isi toalua, o sui o le tatou atunuu. O le suafa o le tagata lea e maua mai i tatou lisi o Christine Tavae, Christine Tavae po o Tavae, ia, o le numera lea sa top up mai i ia, o le 773 9538, 773 9538, lea na lafo mai le credit, $20, manumalo, tupe Ausetalia, $500, 500 Ausetalia. O le isi tatou sei o Elizabeth Margaret Alalatoa. Elizabeth Margaret Alalatoa, ia, o le tupe la nonoina na lafo mai le tatou atu tupe. O le 777 9212, 777 9212, lea ua manumalo foi, $500 Ausetalia. Tai lava. Ia, o tatou sei i Niu Sila, tatou sei tai 500 Niu Sila, e tasi le Toga, tasi le Fiti, ae toalua foi Samoa. O le tatou tupe, o le tupe la, o le atu tupe na lafo mai, o le suafa lea i luga o Feagaiga Alofaga. Feagaiga Alofaga i Niu Sila, lafo mai le tatou tupe, le atu tupe i Samoa, o le numera Digicel 779 7655, 779 7655, $500 Niu Sila. Ia, o le isi numera, o le top up, o le top up mai Niu Sila, o le 64 204 194 8675. 64 204 194 8675, o le numera lena lea sa aumai ai le tatou credit, ia se tasi o le tatou atunuu mai Niu Sila, i le numera Samoa 777 6917, 777 6917, $500. Ai lava. Ia, te tala fiafia lea Toleafoa. Moi lelei. Faafetai foi i le tatou pulega i Niu Sila ma Ausetalia. Ia, lea ua toe maua mai le tatou imeli lea o le isi tatou sei i tua. Oh, toe faafetai, toalua Niu Sila, toalua Ausetalia. Ia, sa ai le tala Toleafoa. Ia, lea na amata foi lea, ia, e le lea o le amataga. Ia, o le faaiuga. Ia, faafetai amuia oe Elizabeth ma Pipi, ia, feagaiga, ia, ma le tatou sui Niu Sila. Ia, afai na $20 lea na lafo mai Toleafoa. Ia, lea ua vili atu loa le Digicel taeao. Ia, ma lenei vaiaso, toe faamanatu i ai, $500 Ausetalia. Ia, po o le $500 Niu Sila. Ia, tala lea ma le agaga faaaloalo, a na ua faailo tatou faleoloa, so o se faleoloa e i ai le sign o le Digicel, afe i ai, top up ai lau telefoni ma le agaga faaaloalo. Malo, ia o le faailoilo lena a le matou au o le Blue, aua lea ou te iloa, ia, o lea ua matou talitonu, ia, o le a sue le auro i le afi, i le aso lea e fai ai le taaloga lea. Ia, ta atu lea o le taualuga o le tafaasoa i le tatou Lava Hotel. Ia, ua mai le tatou hotel. Lava Hotel Toleafoa e le tau selu atu o le tala fiafia mo le Lava Hotel, ia, o le tumu i afiafi aemaise ua tau le ofi le tatou kapaka, ia, a o le fiafiaga lea i le mamalu o le atunuu. Manatua e ese le afe gofie. Ia, amata mai le vaiaso lea na tuanai atu nei. E oo foi i le tatou taaloga na sa i ai, tusa ai foi nisi sa nonofo ai i o i le Lava Hotel. Ia, aua e a foi, e i ai tatou screen tetele lava na i ai i le Lava Hotel, tatou TV foi o lo o e matamata ai. Ia manatua e leai se totogi Toleafoa. Tusa pe ta alu atu e inu sau vai, ia, po o le a foi le tulaga, ia, a o lena foi e maua le faamama-avega mo tatou. Amata mai la i le Aso Lulu, Aso Faraile, Aso Toonai lea na fai ai le taaloga lea na, na faailo atu. Ia, o le matua tumu lava lava o ta. Ia, a ua vaai foi, toatele ia o le mamalu o le atunuu. E i ai nisi o le mamalu o le atunuu sa matou faasoa nei i le afiafi Toleafoa, le ala foi lena ua tatou mai le tatou polokalame. Na momoli mai le agaga faafetai, e ese le lelei o le kuka, ia ma le tatou service na i ina, ia ma le taugofie. Ia, o le ala foi lena na ou vaai nei lava i le afiafi Toleafoa sa ou i ai i le lava o taao. Ia, ese le tumu, tumu. Ia, o nei foi le aoauli sa fai ai le aso fanau. Aso foi o le aiga le alii ia Emmanuel, ia Filipo, ia, tasi le tausaga, na fai lelei le lotu i luga o le conference room Toleafoa. Ia, uma loa, agai mai le fanau, ia taeele loa le swimming pool, ia, faatoa taape nei lava i le afiafi. O le tulaga lena, faailo le mamalu o le atunuu. A faapea e foufou e fai sau fonotaga, sa fanau, ia po o nisi foi o vaega e, e a foi, e manaomia le tatou lava o ta, afe ifo. ave ifo i le laueleele, ia ona mafuta ai lea, ia ese le faamama-avega ma le laufofoga fiafia o le tatou kamupani, ia aemaise foi le tatou faletalimalo. Ma le agaga faaaloalo. Malo, malo le fetalai Mulitalo, o lea faafofoga le mamalu o le atunuu, ta taunuu mai siui o le ta faatalatanoaga, ia, sii le viiga ma le faafetai i le Atua, lea ua uli masao mea uma, aemaise foi le faafofogaaga o tama ma tina matutua, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, latou lava ia e fegasoloai i luga o le talalelei aua foi le malaga atu i Samoa, ia e malamalama lava nai toeaiina, faafaigofie foi mo latou. Faamauina lenei faafetai e fai ai le leo o Toleafoa ma Fofoga Taumomoli le tamaitai o le Maota le Susuga ia Ainuu, aemaise foi le mamalu o le tatou au faalogologo i tama ma tina matutua, momoli atu ai ma faamauina lenei faafetai i le au fetalaiga Mulitalo i lou sagisagi mai ma lou tufa mai, a faapena ona faailoa mai tele o mea o meaalofa a le Digicel mo i matou. Le agaga fiafia lena e momoli atu foi le matou faafetai i le susuga ia ia Leaupepe ma le latou vaega, susuga ia Chris, aemaise uma lava ia ia le vaega o le Digicel o lo o gafa ma le tulaga o lo o faapena ona mai faamanuiaga. Ia faamanuia le Atua toe faatufutumu mea ua faagaogaoina ia ona o le mamalu o le atunuu. Foi mai se faamatalaga i lau fetalaiga Mulitalo, faamanuia le Atua i lau auaunaga o lo o fai nei i Samoa, lou tu i le tootoo ma le fue, aua foi aiga o tupu, aiga o ee, ae le gata foi i ina i o lou tulaga faafailautusi i totonu o le Ekalesia e faatoia le manu, ia, ou te talitonu e le selu atu. Amuia oe Mulitalo, e le gata i le tele o taleni, ia, a o ia taleni uma, o lo o e faapena ona allocate uma i lou agaga i le Atua. O le tautua lea e ala i aiga, e ala i le Ekalesia, ia e faasilisili ai i le Atua. Mea uma lava e te talanoa i ai, ia o lo o faafofoga le mamalu o le atunuu, e molimauina tala a Toleafoa o lo o faapena, ia faamanuia pea le Atua, aveave pea le taleni, ia aemaise le alofa i le Atua e ala i tapenaga uma e te faia mo le tatou polokalame, e le gata i tatou news mai i tatou fale Vaimauga, aemaise foi lou tufa mai o meaalofa a le Digicel, faalogologo le mamalu o le atunuu. Ia, manuia foi fuafuaga, alo atu foi i le lava i aso fou. Ia, o le matou tala lea, ae tuu nei avanoa e te faatofa mai ai i paaga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, ona tatou maea lea o le tatou po Mulitalo. Malo, malo faafetai. Malo saunoa, malo le tanoa faalele i lau Afioga Tapaau Faasina, lau Afioga Toleafoa. Tai lava. Ia, manatu foi e le toe alu mamao sa matou faamatalaga, o le a tonu ia lau o le fou, o le a tase i lua i lou sa vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Tai lava. Ia, o lea foi ua logo faatutuila le faafofogaaga e tusa ai foi ma le tatou polokalame. Ia, o lea ua taunuu foi i siui ma le faaiuga foi o le tatou polokalame i lenei afiafi. O le agaga meimei foi lea ma le agaga faafetai Toleafoa e le tau selu atu. Tai lava. Aemaise foi le lua vaa seelua, lau Afioga i le Tausala e momoli atu le agaga faafetai tele. Ae muamua ona toe momoli atu le agaga faafetai tele lava i paia o le aufaigaluega a le Atua, ia aemaise foi auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga. Malo le fai tatalo. Ia, talitonu foi i lenei aso lea ua maea ona to le niu tuaoi ma fana le ulu i le vateatea, faapea foi ao sinasina i nai tama ma tina matutua, ia i latou foi o lo o galulue, ia aemaise ai foi ma nopiai ai i Ausetalia ma Niu Sila, so o se vaega o le kelope o lo o maua mai le tatou polokalame, ia e momoli atu le agaga faafetai tele a lagolago mai i tatou kamupani a le Digicel. O le pau lava le le tala le auauna faatauvaa, ia ai foi se upu ua laavale, ia ua le tautamalii ia outou faafofogaaga, ia alofa le Atua ia faamagalo ia le auauna faatauvaa. E poto lava le tautai i le atoa atu i le vaa, ia e fai ai lou leo fai ma sui o le tatou pulega, ia ma le kamupani a le Digicel. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai Toleafoa, ae anu, ia manuia tele ia faiva ma tiute o le o lenei afiafi. Fai mai le tala le lauga a le au fesoasoani lea o Magele. E le tau e le se tala fatu Toleafoa, fai mai sa malaga i Niu Sila. Ua alu alu ua o ia o le tagata e tele lona tomai i le mataupu silisili le gata foi i poto salalau. Ae fai mai ua alu alu ua iloa e se taua o lea galuega o le o le tā piano, toe ao lana tā piano. Ia fai mai o lana tala lea, o tagata e lelei le musika. Tagata ia e ese le aulelei mai foliga laiti, se i vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia uma loa lau fai atu matua ulo, ke iloa. Tau tatou o uma e tā piano. Ia a lea la faaiu le polokalame. Toleafoa, ia e le tau sene, o oe le isi tā piano o luga i te o Samoa. Ia maua pea le malosi mai le Alii. Tai lava. Ia, maua foi se finagalo o le Afioga i le Tausala. Talo soifua le vaiaso fou, ola ma le malosi, tatou toe fetapa'i i luga o le ea, ae manuia tele lava le aosiga o lenei afiafi, ae vaasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Tai lava. Soifua ia Mulitalo. 20 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, ua toe aka aku le afua faapea o ia la e laitiiti. Ia. E, o au, a, o maau Mulitalo, a, o le faaaloalo ia o le maua amagakau, a, ia, a ua faaaloalo mai foi Mulitalo ia te au ua ou laitiiti foi i lenei po, a, ia vaiaso foi lea o faaaloalo foi laitiiti foi na ia, a. Ia, ae momoli le faamalo ma le faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu, latou uma lava o e o lo o lagolagoina le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia e ala lea i le tului o paleni o nai aiga i Samoa, le numera o le telefoni o le Digicel, ia o le tului o paleni o nai aiga i Samoa, ia o lau foi na lagolago mai i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia aua pau lea o le tatou seleni lea e tatou te faagaoioi ai le tatou polokalame, aua fai mai si vaega la le le totogia le tatou polokalame. Ioe, amuia se polokalame e le totogia a, aua e saoloto foi latou. Ia, e momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le atunuu. Afai foi ua le ua le ua le maua se manuia mo i latou uma lava, ia, faamalulu atu, fai mai lava le lauga a le tamaloa o le maliu, e le mua uma ni vaa. A o le mea sili ma le taua, ia, o lo o e fesoasoani ma e agalelei foi i nai aiga i Samoa. Ia, ae malo lava. Ia, faamalolo foi, faamalie foi ia tofiga lea sa fai mai lana lana fesili, ia, ou te le o i ai i luga o le tatou Facebook, ia, o lea na tau ma tau faamaopoopo le tatou seleni, ia, o le tatou tausala faaiu o lenei po, faamalulu atu ai, o lea foi vaiaso, ia, ona toe faaoo lea o lau fesili tofiga, ia, faamalulu atu ai. Ia, ae mai, ia, aumai se viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga mo le fetalaiga ia Mulitalo, le tausi ma le aiga alii, aemaise o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua o e o lo o lagolagoina tatou Digicel malosi. Ia tatou olioli ia ma tatou faafetai. Faafetai ia laulau atu ia Iesu. Lo tatou nei matai. Ia tatou olioli. 25 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese EFKS mai Levini Fou pe ona mai Elise Fou pe ona o tou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le hero oka fefe matua mea tutua. Ia pakipaki mai ai. Ioe. Faafeiloai atu ai foi i le afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata numera 3, le hero o le tatou polokalame, le Le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, malo le tautua atunuu, aemaise o le tautua Ekalesia. Hero. Malo! Faatalofa atu i lenei itula afiafi. Ia, o le lua toe lea ou te vaavaai atu ai i le lua fiafia, ua manatua ai le faatofa a le faafafine lea na fai nei i le lotu. Ua lauga, lauga le patele, a o le lauga agai le faafafine pei e ika. Ia ma loa lea ua tuua le lotu, fai mai loa le saunoa loa le patele mea masani, ia faatasi le Alii ma outou. Ia ae valaau mai le faafafine, ia faatasi foi le Alii o le lalolagi ma oe. Ua ika, ua ika le faafafine. Yeah, toe mai le patipati, e le lava le patipati. Tatou uma lava Miti ma Tuifaasiga, Epenesa, ia faapena foi Julia pakipaki mai. Ia, ia le agaga fiafia, ia ou te talitonu foi i le taimi a o faatalitali foi ia ia finale ia ia Valasi, ia alu Valasi i o i si ona aiga i Falealili. Faatalitali i le taimi e e finale alu atu ai Salamasina, a ua fiu ia le loomatua ma e faatalitali mai si ana tama, a e faapena le faatalitaliga o lau Afioga i le hero o le polokalame. Faapea lea le tala le faapea lea le tala finale le a finale a Valasi, sau i si au tama, Se ua leva na lagi lou, a, lo, ia, o le faa, o le faatolu lea na ou vili atu, a, ou fai atu ai, toeitiiti lava, toeitiiti lava. Ia, a lea la ua, ua afio mai lau Afioga i le hero, a. Ia, ua toe iloa foi o Salamasina e na tafaifa ai Samoa, a. Ia faapena se vaaiga e, o lea ua e laei mai ofu, a. O le a sou silasila ai nuu, a. Matua mea tutua. Ia le matou vasega, ia popo, popo mai Moliro, popo mai Patia, Patia. Ia o le mea foi pei ua pei ou ke, ou ke, ou ke le manao sili atu lua laei i lou ofu. Faapea, ia o le a fai kau tauvaga ofu. Ia manatua foi o lau, o lau lava lea mau. O lau lava lea mau e faaali mai lou ofu ma ou foliga i le mea na i totonu o lou loto. Ioe. Lelei. Ia, a vaai atu lava e, ou te fiafia i lagu ia foi lele, po o fea ou te alu ane i o, iloa atu lava au e lou toalua. Ioe, te fiu te lafi. O le ua faananau i ai lou loto, a. Nei itula afiafi Ia. e lua sa seelua ma aemaise paia lasilasi o le tatou mafutaga, ia, i lau Afioga i le Faasisina, ia, aemaise foi i lau Afioga i le Tamaitai Tausala o le tatou polokalama, aemaise foi le atalii ia Mike, ia ma le tatou mafutaga i ona tulaga faalupe. Ia, talitonu ua leva foi le tatou po i nei, o le a tatou talanoa loa i le tele o nai mataupu. Ua tele nai mataupu hoi malie lenei vaiaso, lena vaiaso ua tuanai atu i le tele o mau mea ua tou faafofoga ma tou Ioe. tatou faalogologo i ai i lenei vaitau. I. Ia, ou te talitonu, ia, e moni lelei le fetalaiga, o le tulaga lena o le matou faatalitali atu i ai. Ia, ua ta le iloa po o fea mea e amata ai, a, po o fea mea e amata atu ai nai a matou fesili. E i ai nai mea na ma, e le i uma le matou faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, ia, ae i ai foi lana siana tuatuagia. Ia, ua ta fiafia lava ua faapea mai, e, o le aso taeao o le a toanai ai ma faapena ona mafuta ai ma le Afioga i le Kovana Sili. Ia, lea la ua fetauvi ia, ioe, ua fetauvi ia, ia, ia finale ia le Taitai Sili ma le Afioga i le Kovana Sili. A, ia, ou te talitonu e maua se ai lelei mo si o tatou atunuu. Ioe, o le tulaga lena e i ai, aua o sa ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili ananei i tulaga ia i le va o Amerika Samoa ma tatou, tatou Samoa, ia po o Samoa i Sisifo. Peitai ane la, na saunoa ai le Susuga ia Laauli, o lea faatoa maua se sootaga, a o taimi ia sa i ai outou, ia lea la ua tali le Afioga i le Taitai Sili, ua faamauina foi i luga o le polokalame. Tele o mea sa fai e le HRPP, ia ua tulai mai nei e le Susuga ia Laauli, lea na faatoa uma nei lava ona matou talatalanoa ia Laauli. Laauli o se tagata vaivai tele, aua na ana faapea e poto, na te le tautala i nei mea. Ia, a ua, ua atagia mai, vaivai tele. Na avatu ai lea le matou fesili faamuamua atu lau Afioga i le Hero. O lea ua toe sauni foi le toeaina e finale e toe molia foi le susuga ia Laauli i ana mea ia le taufaaleaga i le i finale ia Tuilaepa ma nai ona alo. A o na ou fesili ai lea i le tulaga lea i le tali mai o le susuga ia Laauli faapea mai, o le tagata lea na maliu ai si taulealea lea i finale Vaitele lau Afioga i le Hero, faapea, o la e talage o le Afioga i le Taitai Sili. Ia, fai loa faaupuga foi na, lea na fai mai loa lea o le Doctor Tuilaepa i le polokalame, ia, ua tatau loa i leoleo ona o loa e molia mai, sau e fai mai sana tala i mea ia. Ia, a o lea ua faalogo atu foi, o lea pei ua muamua ai lau fetalaiga i le Hero. Ioe. Ia se i saunoa mai po pei o lea ua muamua oo ia ua aao e le i oo atu ia. Ioe. Ia faafetai. Faafetai manaia foi le tatou amata i le vaega lea a maea i o le tele o le polokalama le toeaina sa ma faalogologo atu ai. Malo, tele o vaega na sa tali manino i ai. Ae e i ai le vaega na e talitonu ona o le tele o le puupuu o le taimi o le toeaina. Ou te fia talanoa i ai o le vaega lea i aitalafu. Ia. Ae o le a tatou amata i le mataupu taua lea ua e saunoa ai. Ona o lea e i ai le tala lea pei ona e saunoa ia Laauli. Le tala lea, ia, ona e mafai lava e, e foi lea e, e, e mea o loia ma faamasinoga na mimilo, a, le tala. Ona e le o taua lou igoa. Maimau pe ana tau e ia lou igoa. A. Ae vaai o le mea malie lea ua tupu nei Toleafoa ma Ainuu. A tou faafofoga i le fono a le Palemene lea e faasolo nei. Lea na, na o le tatou, na o le matou itu, lea ua lagalaga le mea lenei. Leai ma se isi o le itu la i o tautala i le mea lea. Malie la. Leai ma se isi. O le mea lea ou te talanoa atu ai, te alu alu lea i le tala faamaoni ia te oulua. Ana i ai sina tamai mea e pipii ai o au, ua leva ona o moku e sue. Ua leva ona matua saili i luga. O le mea la lea ua tupu, aua o le mea lea na talanoaina e le matou Vaega Faaupufai, e le toe malolo latou, e i ai foi isi e alaala, a outou faafofoga foi i lauga o le vaiaso lenei, lea ua vaai ua amata ona laga e matou i totonu o le Palemene. Lea ua laga e matou saili mai. Aua ne i taofia le mea lea, aua lea, aua lea ua aumai tonu mai igoa o sui usufono o le FAST i le mea lenei. Lea la ua saunoa ai le matou le sui usufono lea Aana i le Aso Faraile, ma fautuaina le Malo, aua ne i taofia le mea lea. Sue i luga le tagata na maliu ai le isi aloalototo lea. Malie la. Leaga o lea e tau ai igoa o sui o le sui usufono o le Palemene. Malie. Sue. O le mea la lea malie, na o tatou lea ua avatua lauga e sue, ae leai ma se isi o lauga mai ai. Na ua maua mai. Moi lelei. Malie la. Ioe. O le mea malie lena. Ae o le mea lena e le tatou nofo ma tatou onosai. Tele lava se mea i tua o le mea lenei Toleafoa ma Ainuu. Malie la. Ioe. Tele. E matua tele lava. Lea ua tatou vaai ua vala mai. Ia, ae tele lava manatua foi lea ua 3, 4 vaiaso talu ona saunoa mai le Komesina o Leoleo o lea ua i ai ia faamatalaga fou ia te ia. O fea la o i ai? O fea o i ai? Ou te talitonu, ana o se isi o le HRPP po o au, ua leva ona sau i luga. Pea mai ni leoleo ia te au. A o lona uiga la ua avatu faamatalaga nei tilotilo atu i luga, oi sole, na o tagata o le FAST e lavea i le mea lenei. Malie lava. Tagata o le FAST. Mea la lena lea ua taumafai nei e pugipugipuni le mea lenei. Ae le mafai la ona tatou toe pugia le mea lenei. Ioe. Na amata tatou o i ai, o le a le fai tua sau tala, ae o le a tatou o lava e saili le, o le pogaki o le mea lenei e saili le amiotonu. Malie lava. Aua o lea ua outou faafofoga mai, e leai ma se isi o o toe talanoa i le mea lenei. Moi lelei. A o lea la ua matuai matou tu vaelua ai lava ma lau i o le totonu o le Palemene, ma so o se mea matou talanoa ai, na ua outou faafofoga foi i ma polokalame ma le toeaina. Ua faafia ona lui e le toeaina. Faafia. Lona uiga, afai o lea e tautala ai Laauli, tasi lea tagata lea e iloa le mea lea. Ioe. Tasi lea tagata. Ma e, ia, se i tatou vaavaai i ai, aua foi e le, e le a foi, e le sese lava le upu a le tusi, o le laau e te faua, ia, e toe tautau ai lava. Ioe. Tai pei o le laau lea na fafau e le Sui Palemia, ia, lea la ua vaai i ai. A. La ua siso E ese le tautau la e tautau ai. Ioe. Ko sa la ua pipii le isi lima la la pau i le afi le isi. Tusa le... Ae o le mea lea ua manaia o tatou amata i le... O le a le tele se tatou faamatalaga i le mea lea Toleafoa mai Nu'u. Ia lelei. Ona o lea ua tele suesuega o le mea lenei. O lea foi ua uunai malosi e matou. Ae o le mea lea lea ia lua matau mai, aemaise foi le faafofoga mai a le tatou au maimoa ma tatalo mai. O lea ua matua pau lava le mea lea ia tatou, o le ogai o le mea lenei e sue le mea lenei. Malie E sue, saili. A, aua e lea, e oo mai i le aso, e leai ni leoleo o omai ia te au pe fesili mai foi. O i loa ai, e matua le, a, o lea ua silafia mai loa e leoleo mea uma. Ae ou te talitonu, ua faatuaituai le mea lenei, e i ai tagata o le FAST ia ua lavelavea i le mea lenei. Malie la. O le mea moni lava lena. E i ai tagata o le FAST ia ua lavelavea i le mea lenei. Ma e tatou te vaai ai i ai, tatou te vaai ai i se taimi. Ioe. Ua laga mai i luga. Ioe. Ia tatou fiafia, aua e le tau talanoa tatou ma tatou fiafia. A. Ia. Ae e i ai le taimi. Ioe, ua lata mai le taimi. Ioe. Ae tatou te le i see ese ma le mataupu lea lau Afioga i le Hero. Ia, sa sa faalogologo foi i le lipoti mai foi i se tasi foi o uo ia te au, i le polokalame lava lea o le Soa a le Pule, le Soa a le Puke, a, o faapea mai ai lea o, faapea mai lea o saunoaga a Laauli faapea, ia, ua o togi tupe tagata na, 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 tagata na molimauina le faamoemoe i le faalavelave, aua ne i tau tatala. E lona uiga, ua tatau ai i leoleo ona omai e avatu Laauli e fai le faamatalaga la e iloa lelei e Laauli mea ia, ia e tautala i ai. A o lea foi sa pisipisi mai ai foi ia faua o le isi foi faasalalau, faapea mai, ia, ua ika le faasalalau, fai mai ia si ou uo ia te au, ua ika le faasalalau ia, aua ou te le fia faalogologo ai leaga ta te tau ma'i manava ai, a. Ia, ae fai mai, fai mai si ou uo, ua ika ia maua ia le faasalalau, ina ua ave e Toleafoa ia faamaumauga i o i le leoleo i Samoa. Faapea mai loa ma le faasalalau lea, e, o lea ua maliu ia le tagata sa maliu ai, a lea na tau muamua e le faasalalau lea le suafa o lau Afioga i le Hero. I. Ia, o le, o le tulaga lena, pei ona ou talanoa atu, e tele lava le mea i tua o le mea lenei. Ma e, o lena e tautala Laauli i mea nei, i mea ia. A o lea na maluia ma le toeaina. Ou te iloa o ia, afai e togitupe e se isi tagata nei, o ia. Malie lava. A, o ia. A, aua lea e tautala mai, aua e tasi lava le tagata la e faatau mai ai le faamatalaga o au. Ioe. Ae ti tatou fai la, se i tatou vaai ma fai, o fea uma i ai le mea lenei. A, aua o le tulaga lena, ae tatou talitonu e oo atu i le faaiuga o lenei vaiaso, ua i ai foi se suiga fou o lea mataupu. Ae ou te le malolo ai leaga o au lea i totonu o le mea lenei, ogatotonu o le mea lenei mai le amataga. Malie la. I mea fafau nei. I mea fafau nei. A, ia, ae tatou vaavaai, po o ai lea o le a tautau ai. Ioe. Ioe. O ai lea o le a tautau ai. E le toatasi se tagata o le FAST tautau i le mea lenei. Moi lelei. O lou lea talitonuga, e le toatasi. Ioe. E iloa pe malepe ai i i ma le latou pati. Moi lelei. Ia, ae tatou vaavaai, aua e hoi o mea nei e mea fafau ma mea pepelo. E toe u ai ai. Toe u ai ai. Ioe. Ma e leai ma so'u popole e tasi i lenei mataupu Toleafoa ma Ainuu. Moi lelei. Leai ma so'u popole i ai, ae ou te alofa ia i latou. I le taimi nei e le o toe moe lelei i le mea lenei. E oo ia Laauli, e le o toe moe. Ioe, ituaiga moe foi lele a taagulu pe 20 sekone o faatali atu le sau i fafo. Faapea la ua malemo. Faapea la ua malemo. Lona uiga... E na o mea papae o maka la e iloa atu e le o mafai ona tapuni maka. Tusa le tulaga lea, ia faafetai lava lea foi ua maua atu foi e tatou nei, lea foi ua faalogologo le mamalu o le atunuu, ia tatou onosai. Pau lava le mea finale, e ala ona manao finale, ona o lea ua uma ona tuu atu ia information a le Maota o Samoa Viiga o le Atua i leoleo. A, ia, lea la e te faatali, masalo pe toe logo foi le Afioga i le Atatanoa o le TSA e te alu toe vaai, Aua o lea ou te faatali, a tuai mai loa leoleo, ia ou te iloa o le a agai loa le Maota o Samoa i luga o le ea. Ia, aua o le tulaga lea nei, ua lea na tau faapea e avatu information tonu, ia lea ua avatu. Lea la ou te vaavaai atu pea i Minisita ia, lea ou te vaavaai atu nei, a faaali ia latou manatu, ou te vaai atu lava i le popole, vaai atu lava i le popole, ae lea ou te onosai, lea ou te faatalitali aua lea ua alu nei le 2 vaiaso talu ona avatu. Ia, e tatau lava ona mai luga, leaga e, ou te le aitalafu i upu ua uma ona mamulu i luga o le ea. O lau Afioga le sui usufono, o lau Afioga o le hero o le polokalame. Ioe, lea e te talanoa i luga o le polokalame, e le mama foi ia matou le mataupu lenei. Lea la ua avatu le matou sao i le Ofisa o Leoleo, ia lea matou te faatali, ou te iloa e toe talosaga i le Afioga i le Ataatanoa i le TSA, toe afea le Komesina o Leoleo, po o fea o fai ai ia suafa ia na avatu, ia ma tulaga ia i inei. O lea foi ua tapena le matou vaega mo se matou, le matou loia, o lea foi ua tapena. Ioe, o le mea la lea ou te vaavaai atu i nei, moni lelei lau Afioga i le hero, ioe, tatou faamalosi una'i. O lea e fai lava tala taufaasese a tagata nei, ae tutusa lelei lava ma saunoaga a Laauli ia e fai nei. Ia, o tala a tagata nei, ae leai ma se isi ua alu i le leoleo. Lea e salalau i luga o upega tafailagi, ae leai ma se isi. Ia, a o lea ua faailoa atu e Toleafoa, o lea ua oo i leoleo ia matou information. O le a la le mea e faasalalau i luga o le Facebook a le o loa e ave i ai? O le mea la lea, ia, talia le, le tuualalo lau Afioga i le Hero, o le a matou faatali. Tai. Ia, o le a tatou see Ia, atu. manatua foi, Ia. Faafetai Toleafoa. Manatua foi tasi lava le vaega lea. I. Manatua foi le taimi lea na malosi ai le toeaina o au. Taimi na lea tatou te i totonu o le Malo. Moi lelei. Ah, maua. Le ala e faapea sa, sa punipuni e le tatou, e le, e le Malo o le HRPP au i le taimi lea. Moi lelei. Lea la ua tatou i fafo. Lau ia lakou le malosiaga atoa e sue ai. Mea la lea lea tau ai. Tau o tagata vaivai na e faavalea e tagata i ina. Aga o po tatou ua leva na, ua lai le malosiaga ia latou. A ua o atu nei suesue, vaai atuga, sole, leai la. O le FAST e aafia i le mea lea. Fasi o tagata le mea. Ioe. Tuu ai loa lea faapea le mea. A, lea la faapea, ai tatou te le toe nofonofo ai la. Tatou te le nofonofo i le mea lenei. A ma tatou motu ae sue le, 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 le autū o le mea lenei. Tatou e vaavaai, leaga e le lelei. Ma o lea ua tapena foi i ai. Ia, ma e tou te, tatou te vaaia se mea o le a tulai mai foi i lenei vaiaso ma ta faasolosolo i luma i le mataupu lava lenei. Ae o le a tatou tapuai pea, ae faafetai foi ia te oulua i le lagalaga o le mataupu lenei. Aua e, o le mea la lea ua tupu nei, lea la ua laga le gata na laga e tatou i aso uma, laga mai e sui usufono o le HRPP i totonu, a ua matua, ua matua fifilemu lava ua leai se toe tautala o le FAST i ai. Pau lava le tagata lea e tautala ai o le Laauli na e taumafai e punipuni ana mea piopio na e fai. Malie la. Aua o ia, le iloa po o ia le isi tagata lea i tua o mea nei. Ioe. Ia, ioe. Ia, se i tatou vaavaai ai. Malo lava. Ae faafetai, tatou mei atu le isi tatou mataupu faamolemole. Ia, lelei. Ae tatou te le mei atu lau Afioga i le Hero. E ai se tasi o faasalalau, ua leva ona fai ma ia le mea lea o le tuuaiga o lau Afioga i le sui usufono. I, lea ou te iloa. Ia. Le mea kaka foi lele, pei se manukī vaeane outou lea i lalo i South Australia. Ioe, o lea la lea ua, ua finale, ua fai foi ana sailiga seleni, a, e uiga i le mataupu nei. A lea la faatoa mai nei le vasega ainuu, ua te i ua oso mai i luga, fai mai ua maliu le tagata lea na, a. Ta te nofo ma mafaufau, talofa e. Mea la lea, a o faafofoga mai tina, tina, ia, onosai, onosai lava. Pau lava na tatalo i le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ua fai latou sailiga seleni e uiga i le mataupu lea. A o seleni la o fea mea e alu ai? A, talofa si tina, ua sue tupe, ua le gata ua maliu si ona alo, a ua sue tupe ai nei tagata. Mea lea lau afioga, lau afioga i le hero, ia ua talia lau tuualalo, la tatou see ese. Ia, ae le mafai ona malolo ai le Maota o Samoa, ia, la ou fesootai le afioga i le Atatanoa Tesa, se i toe asia tasi, po o fea o, po o mea ea, po o le a le tulaga o i ai, ia, ae le i blow atu i luga o le tatou alaleo. Ia, tatou oo atu loa i le tulaga lea o le aitalafu, leaga lea tau oo atu loa ae faamavae mai loa le afioga i le Taitai Sili. O le a ea le sao o lea mea? Ioe, o le ua o lea mea fai mai o la e totogi aitalafu, o la e totogi aitalafu. Faafetai. Faafetai Toleafoa ma Ainuu. Ia, se o le mea leaga o le, ko le iloa po o le mea po o le vaivai. Po o le taufaavalea. Ia, po o le le fia malamalama. O mea uma lava. Ia, e taumafai la lea lava ua lele i saunoa ia Lauofo ma isi sui matutua o le Vaega Faaupufai. A lea e tau talitali atu i ai. Mo, o lea e fai mai lauga ia a isi vaega ia fai nei. Ua fai mai le tala, faapea mai, ua alu i lalo aitalafu. Alu i lalo. Ia, e sao. Mafuaaga la nei, faafofoga foi laia. Ua ova le 8 tausaga e le toe i ai se aitalafu a le Malo o Samoa. O le a la le mea e tupu i le aitalafu pe afai ua 10 tausaga leai se aitalafu fou? E alu i lalo. Ioe. Ah, lona lua, o le totogiina o tatou aitalafu, o le tupe lava la, o le amount lava le la, o le repayment a le la na fai mai taimi o le, o le HRPP, e oo mai le aso, o le repayment lava le la e tasi. E le i o atu i luga faapea o atu i luga faaopoopo se repayment. Malie lava. Leai se mea. O le repayment lava le la e tasi, tupe lava la e tasi. Le faamalamalama le toeaina mo le statutory expenditure. O le mea e faatulafonoina, e faamuamua ona aveese tupe o aitalafu. E o atu, o lea ua, e leai, e leai se, e le i faapea ua, ua aumai se tusi a le World Bank, po o le IMF, po o le ADB, po o ai lava ia e fai tatou soft term loans, ia loan ia mama le tului, o faapea mai, Samoa, ua leaga le totogiina o aitalafu. Leai se isi, na o le vivii vivii ma faafetai e Samoa. Lea ua foi atu le sui o le ADB sa i nei i le latou taimi, foi atu le, ia, le, le head o le forum, foi atu le tama o Ausetalia na i nei, na o le viviiga o Samoa. Viviiga o Samoa i le a? 80 tausaga talu ai. E le o vivii ni latou galuega faatoa atu ananafi i totonu. Malie la. Vivii i le faigamalo lelei. Aitalafu. Lona fa, ia, na aumai ai, o fea na ave ai aitalafu? E fesili, o fea na aumai ai aitalafu ave i ai? 40 tausaga o i totonu Samoa, o ia, ia le HRPP. E o atu le HRPP, na o le 20% o Samoa atoa la e ola i le eletise. 20% la e ola i le vai. 20% i le auala tā. Le a le mea ua i ai i le taimi lenei? O soo le tā, soo le vai, soo le eletise, soo le TV, soo le telefoni. Mea na sa fai tupe ia aumai e fai atiae le atunuu. Malie. Fia malae vaalele, o falemai. Ah. Mai le tupe e fai ai. Le a le mea na tupu? E alu luga aitalafu toe lelei faiga o atinae. Le a le mea la ua fai e latou? Na o le atu totogi loan leai ni atinae. Leai se atinae e tasi. A o loan la e tasi. Fai ma le HRPP, a le HRPP, o faatasi ia aitalafu ma atinae, atinae le atunuu. E o atu totonu le HRPP, e le i taitai atoa se piliona o le tamaoaiga o Samoa. Mea tau le GDP, lea na tau mention e le toeaina, e le i atoa se piliona. E a le taimi lenei, 3 tausaga talu ai, ua ova le 2 piliona. Ua faaluaina, ova le faaluaina le mea o le tamaoaiga o Samoa i le taimi o le HRPP. Lea la na omai ai loa le UN ma le IMF, aveese loa Samoa ua le toe taua o se LDC, se atunuu vaivai. Ae tuu loa i le atunuu middle income earning. Ua lelei lona tamaoaiga. Aveese mai. O ai e ona mea nga ma galuega? E fua mai i galuega ma atinae. Mea la na e le o malamalama ai. O le isi mea, o faiga faavae, o aitalafu e tatau lava i lalo ifo o le 50% o tatou tupe maua. GDP. O le faavae lava na sau ai. O le faavae foi lena lea ua o atu lava latou mulimuli ai. Ua le iloa fai ni faavae fou. O le mea la lena ua lagona ai le faanoanoa i le talanoa i nei mea o aitalafu. E le eseesega ma tatou, pei foi o au i lou aiga Toleafoa ma mea lea ou te taumafai e faamalamalama foi lea i nai ou aiga ia i tua pe a ua alu matou talanoa ma kai o le matou. E le eseesega o le mea lea na fai e Samoa ma au. Tatou, tatou nofo uma, tatou amata mai le fale Samoa e tasi. Tatou te moe uma ai. Tatou te moe taigamu. Tatou te fofola mo mea o falepapa tatou moe ai, fai le taigamu. Mea ia a Kamiki laiti, taimi o Kalaititi. I le po e fa atu ai. O lea folafola fala, tatau le taigamu, aumai maa tatou taigamu, tau le taigamu, tasi le taigamu, toafitu, 10 tagata e moe i totonu. E ala i le taeao, tapena, ua alu i le aoga. Ae a le taimi nei? Ia, lea ua ola mai lau fanau. E le o toe nofo, e le o toe ni taigamu. La ua nofo i totonu o fale lelei. Le koe mo mi kai ngam. Le ni maka ko kai ngam. Ia, o le mea la lena lea e tau talanoa atu ai, e, ua galo i tagata nei. E le o malamalama ai latou. Ae omai i totonu, fia piliona isi poloketi ia ua omai taofi. Poloketi o le uafu lea na toe fai nei i Vaitele. E ova i le piliona le tupe a le Malo e maua mai ai i tagata lautele. A, e, e, toe o se atinae tele mo Samoa, e le iloa po o le a se isi tausaga e toe fai. Ae o atu taofi, ae omai taofi. Taofi le malae vaalele i o i Aleipata. Taofi le vaalele. O atinae tetele ia. Fai e le HRPP. E leai ma ni mea o fai. Na o le tala mai lea i aitalafu. O le HRPP, totogi aitalafu toe fai atinae. Ae o le a le mea lea e fai e latou? Na o le totogiina o aitalafu, leai ni atinae. Ae le o faapea foi la ni, ni mea foi lea ua omai faapea ua force e totogi pe faaopoopo ni luga ni repayment. O mea lava la e tasi. Po o ai lava le Malo e sau, o la e tumau ai i ina le totogiina o aitalafu. Mea la lea ia tou ia taumafai faamalamalama ia, ia malamalama lelei le tatou au faafofoga ma le tatou, a, aua lea la pei ona ou maua e fesili i le ituaiga i le vaalele. Lea la ua tatou vaai atu nei i le tala a le Minisita fia poto lea lea e vaaia le ia, ia, ia vaalele o Faumuina Wing. O Salamo. Salamo. Ioe. Aisea? Aisea? Ua matua oi tagata i pasese o vaalele. Malie Matua oi tagata. Talofa e nai tatou tagata. A, ae, ae faapefea e tau mai nei aitalafu e fia miliona ia. Aitalafu, a na mai le vaalele, ua uma. Ma fai le Air Pacifica, le Fiji Airways, fia selau miliona le polofiti, na o le 6 masina. Fia selau miliona le polofiti. Ae a ia Air New Zealand, faapena. Ia, vaai foi la oulua i le faigofie o le mea. Ua o le tele lava o pasese lea ua i Niu Sila i le taimi lenei, one way ua $2,000 Samoa. Malie la. Afai la 150 pe 160 seats o le vaalele e tutumu, e tasi le alu i Niu Sila e maua le 300 ma ona tupu afe. I le malaga e tasi, i le alu. O le return, afai o le alu ma le sau, e ova i le afa miliona le tasi i lalo o le vaalele lea. Ioe, e tasi le malaga e afa miliona le tupe e maua ai. Ia vaai la i ai i le i le le iloa, a, e na le atu faamuamua le loto leaga ma le loto eleelea ma le le iloa se Ioe. Ae tuu le atinae fai lea la ua safa le atunuu. A, safa le atunuu. Ia, o le vaega lea e tatau ona, o le mea lena lea e faafetai ua tatou amata i aitalafu. Leaga ou te talitonu ua vave le taimi o le toeaina, ae o le faamalamalamaina lena o aitalafu nei. A, o le mea lea ou tiga ai ma ou taliga leaga ou te le o totonu o le fono, o lea e taumafai lava ia si matou vaega e faamatala atu. A o le taimi o le Itu, o le Itu Agai, fai mai ua gau le Malo, ua gau le Malo. A lea ua omai i i, ua leai ma se toe tautala se gau. A lea le taimi tatou, o le tupe pau. A, tupe pau lea la ua vaai atu i ai. O le a la le tupe lea, ua matua tele le tupe pau la e i ai, ova i le 300 miliona. E le o se tupe laitiiti lena tupe. A ua leai se tautala i le gau i le mea na pese ai nei ua gau, gau, gau le Malo. A lea, ia, gau e atu ka alo le afu le HRPP. E atu totonu e 400 miliona le tupe lea taamilo solo i totonu. Lele ua atu faaalu, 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 faaalu la uma. Ioe, e fai mai le lauga a le isi sui, ua lelei le foreign exchange. Ah, e atu i totonu, ua oo 11 masina le mea tau foreign exchange. Taimi o le HRPP la oo 12 masina. La ua pau i lalo i le 7, 8 masina. O le a la le lelei o i ai? O lea ua toe alu i lalo. O le mea tau le foreign exchange, talitonu lava ma nei nisi. Le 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 na oso mai la uli o la e tele le tupe. E le fa e le aumai i Samoa, o le tupe lena e taatia i fafo mo fefaatauaiga. Malie lava. E le mafai ona aumai i totonu o le atunuu. A o tupe na lea e faaaoga e tatou e fai fefaatauaiga e aumai oloa e mai fafo. Ona o le a? O le tele o nai o tatou tatou tamaiti ia ua i fafo, tama fanau i fafo i mea o galuega faavaitaimi. Mea na lea na vave tele le alu i luga o le tatou foreign exchange, tupe ia i fafo, faatau ai oloa ma aumai. O le mea leaga leaga lea ua pei ma alofaga. Ua aveane le e fai ni atinae, ua fai ai ma alofaga le mea lea fai mai o le a mai totogi aitalafu. E leai se taimi e tasi talu mai le HRPP i totonu o le 40 tausaga e le i totogia ai se aitalafu. Po ua misi se repayment, leai se taimi e tasi. A faapea nei e o atu i totonu faapea mai na misi se repayment, ua, ua, fa, ua faaletonu le, le credit a Samoa faapea ua faaletonu le atunuu ua le mafai ona totogi aitalafu, e leaga le totogi aitalafu. Ia, ia iloa pe sao. Ae leai ma se mea faapena. Leai ma se mea faapena o tupu. Mea ia na tatou totogia mai aso ia la e totogi. Ae a, feoai i auala lelei, o a mea uma le atinae o le atunuu lautele. Na, O ngā e atagia mai ai, o ngā e atagia ai ia aitalafu ia na fai ma aumai e atinae ai Samoa. Manatua, i ko ua kasi Samoa, sa i lalo o Niu Sila. O Niu Sila foi lena taimi o se atunuu vaivai o le faatoa tau amata. E kū mai Samoa i luga e kū toatasi, matua vaivai ai si o tatou atunuu. Tagi ai i lima. E le pei o isi atunuu ia na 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 colonize foi lele na faafoe e isi atunuu tetele pei o Falani ma atunuu ia. E o ngā mea mau mea. O lakou na faia le tele o infrastructure. A o tatou e o ese atu Niu Sila, omai tatou e tutoatasi, tagi ai i lima mea uma. Malie la. Faasoasoaga mea, na mea la lena ina ua omai tatou i le i totonu o le 40 tausaga talu ai. A, lea la na matua televave le atinae o Samoa, lea la ua omai aeae ai. A o le omai le pepese aitalafu. Ia, o le tulaga lena. Se taga mai se isi o latou e leai ni aitalafu. Tasi le mea aitalafu a Samoa le atinaeina o lona aiga. Malie. Pei foi o le atunuu latou. Ioe. Ae o le mea taua pei ona saunoa pei toeaiina ma tatou, ma na tou te silafia, o le repayment. O le mafai ona tatou totogia o aitalafu. Ia, o le tulaga lena e faamalamalama ai lea vaega leaga ua faitaitaliga le talanoa soo e pei se mea e mimita ai. Ia, a lea ua fai atu 8 tausaga e leai ni aitalafu. Malie lava. Ioe. Ae omai fua ma tilotilo i galuega la sa fai. Omai faaaoga ma vaai ai. O le mea lena e tatau ona fua i ai le latou faatatau. Faafetai lava. Malo. Le fai mai ia tulafale o le matou polokalame fai le amiotonu, 815 miliona polofiti e Fiti i le tausaga. Ia, pei o le tulaga na ia e silafia e le mamalu o le atunuu. Ia, a o fea foi ia vaalele ia e fai mai o vaalele mai fea, o lea lava e fai mai vaalele mai fea ma vaalele mai fea. Ia, ae se o ta le iloa le po o ai le Minisita o vaalele se. A, te le malamalama po o ai ia, o le matua gogomi lava o le tatou faigamalo. Ae faafetai o lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, lau Afioga i le Hero. Tatou see atu i le isi tulaga lea, masalo e le mafai foi ona alofia i le tatou faatalatalanoaga i le aisa lea ua lea na fesili ai sui usufono o le tou Vaega Faaupufai. E tou te talanoa atu lava i mea nei, e leai ma se sui usufono ua whina lea ua tūtū mai o le la itu, a o lea lava e lagalaga atu i le aisa lea. O le aisa, matua matautia lava o le mea lea ua i ai tatou i Samoa i tala ia e aumai. E faamaonia lea tala i lau Afioga i le Hero? Matautia le mea lea Toleafoa mai Nuu. O a mea uma ia tou te vaai i faafitauli ia e tulai mai masani ai atunuu o le lalolagi. E o faafitauli e mafai e talatū mai ma e mafai ona fofo. O le faamai lea o le aisa, drugs, o se faamai pito sili lea ona ogaoga. Ae a oo ina aafia i tupulaga o so o se atunuu, e le toe lelei. E le toe foi se lelei, ma o le a matua afaina atoa le tamaoaiga ma le nofo filemu, aemaise o se atunuu laitiiti pei o tatou. Mea lea e le valea atunuu Asia. E fiu, ua fiu Niu i atunuu tetele o Amerika ma atunuu nei e tuuese ia le latou faasalaga foi lea faasala i le oti tagata e avatua mea i totonu, e le maluelue atunuu nei. Le maluelue. Aisea? Leaga ua latou vaai ai i le leaga o le mea. A, mea la lena e fiu, o le tagata mai fafo turisi foi mai fafo e lako mea i totonu, o atunuu nei i Asia, na ua outou iloa le faasalaga e fai i ai. O le mea la lea lea ua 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 vaai ai tatou nei, ua matua televave lava ma sau. Lea ua uma saunoa mai ai le Minisita oi le Faamasino ia Vui. Talu ai nei. O lea foi e lagalaga atu e lenei itu. Aua o le mea ua tatau ona fai, e le faapea e faatusatusa tatou ma isi atunuu. Ua tatau ona fai le mea lea na avatu e, lea na saunoa i ai ia Leaana ma Sala, amata ona fai tui o tagata faigaluega o le Malo ae amata i le Palemene. O lea ua maua mai nei isi tagata ia na matou talu ai nei, tagata faigaluega o le Malo. Tagata faigaluega sinia o le Malo. Ioe. O lona uiga, ua matua sasao faaafi le mea lea i ai. Talofa i tama fanau ma le tatou atunuu. E le o se mea lelei le mea lenei. Ae a le, ae a tuumama e faigamalo lenei, talofa i le mea la i ai tatou. Moi lelei. Talofa e. Lea la pe na sau, leai ma se isi o le itu lea o saunoa ai. Leaga pe fefefe leaga lea e aafia ai le fanau a le Fofoga Fetalai. Moi lelei. A ua tatau ona laga le mea lenei i luga ma faasala, faasalaga tatau ia mamafa le mea lenei. O lea ua matua fiu Tutuila. Ua oo i Toga ua matua amata fiu Toga i le mea lenei. O le tala a le Palemia o Toga o le latou faafitauli numera tasi lea ua i nei. O le mea lea o le aisa ma drugs. A lea la, lea e taumafai, o lea e i ai le avanoa e fofo ai tatou le mea lenei i le i le i le avea o taitai ma faataitaiga e fai mea nei, taulamua i mea nei. Ia ma matua fai ni faasalaga talafeagai o tagata nei ma le maua mai. Malo. O lea ua e taua ia le Afioga i le Fofoga Fetalai, ae mataulia foi o le isi alo o le Fofoga Fetalai lea ua falepuipui, lau Afioga i le Hero, ua falepuipui nei ua faamaonia ia, ia i mo mea o le gata foi lea o le aisa, mo mea e maua foi mai isi foi mea e le tatau ona maua e ni tagata faigaluega lelei faapenei. A leai foi isi faafaatala au faalogo foi pei a toe aafia atu foi ma se isi pe leai. Ia, o lau faalogo foi lena i ai. Faapea ua... Ia, Ioe, leai o le, o le tala lena. Ta te le o mautinoa. Faapea o lea ua lavea ai ma le isi atalii. Ia, ae se i tatou vaavaai. Ia, i. Na ala ona fai atu lau faamatalaga i le tulaga lea, o lo o atagia pea le tulaga faaauau a le Fofoga Fetalai. O lea e saunoa ia Laauli i tele o mea foi nale e tatau ona aveese ma ma foi nale ma Taualumaga o le Fono. Taualumaga o le Fono. A le tu atu loa se isi e tou vaega, ia e finau mai e aveese lafoga ia ma totonu o le Palemene. A. Ia, ou te le iloa la, i lata vaavaai atu, po o le mea ua toe tafa le finagalo o le Fofoga Fetalai, pei a tu lava ia e fai lana galuega sao, pei ua... A o le mea lenei, matua le fiafia le mamalu o le atunuu. O le isi tama matua fai mai na ona ki atu lava i le TV vaai atu i foliga o le Fofoga Fetalai, toe kape. Le taliaina e tagata matutua, a, leaga e mafua mai i lana tatalo lea e tatalo ai. Ae a oo i le taimi e faatino ai le galuega, o le matua le manuia lana faatinoga o le galuega a le atunuu. Ia, tatou see atu i lau Afioga i le Hero. Ia, a o le i see ese lava ma le mataupu lea, o lea faatoa uma nei lava ona faamalamalama mai e lau Afioga i le sui usufono o le itumalo Faleata 3, ia aitalafu. Ia, a lea foi ua leva ona le o toe aitalafu Samoa, a o lea na o le totogi o aitalafu. A lea e oso mai foi ia le isi tamalii lea e nofo i inei i Ausetalia ou te malamalama i ai, e igoa ia Sola. Ia, ke te le malamalama i ia ituaiga ia ituaiga tamalii po o fea mea o tu ai latou mafaufau. A o le mea o le mafaufau na aumai e le Atua e faatu lelei i luma o le muaulu. O lea lava e faalogologo mai, o lea e totogi e le, e le, o aitalafu, ia o aitalafu ia na fai ai le malae vaalele, o aita, o aitalafu ia fai ai, sa fai ai le falemai, fai ai tele o mea faalelei ai, fale o le Malo. A lea fai mai, ia fai mai e leai ni aitalafu, a o a ea ia aitalafu e totogi e le HR, e le, e totogi e le FAST. E matua, o le mea lea e le oti ai le mea, e fiu e faamalamalama, ae a maua lava i le loto leaga, ia kasi lea fia ola solo i nei mea lea e i ai nei. I, ia. Ia, faafetai aua e manatua lea na fai a tou faafofoga le fono, a, i le aso Faraile. Lea na tu ai luga Olo ma, ma faamaonia le saunoaga a Lauofo, Lauofo, e sao ua tele, ua, ua, ua tele tausaga le toe aitalafu Samoa. Na, a la e totogi, a o ai la fai aitalafu? E la na toe tali ai Lauofo. O le a le manatu o outou? E tai pei a Malo a Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika. E le faapea a sui le Malo ona sui lea o aitalafu. Ona o ai le Malo e tulai mai, e faaauau le totogiina o aitalafu leaga o aitalafu na aumai, o tupe na aumai e atiae ai le atunuu. E le ni tupe na aumai e faaaogasese pe e isi. Tupe na aumai e atiae ai le atunuu. E pei a oa. A omai tagata, a omai tagata i lou fale, e vaai mai, oka, Leala, malo, i lou fale, o lou fanua, ma mea ou te nofo ai. E le faapea e omai faapea mai, Leala e fia sau aitalafu. E omai fai mai, faafetai, malo le atinae. Manaia lou maota, manaia lou fale, manaia au taavale, manaia le mea e te nofo ai. A lea e tele lau aitalafu. Ioe, e atu fai lau aitalafu mai ke lou aiga. Faapena foi le faiga o le mea. E le omai tagata mai fafo, tu mai o le malae vaalele, faapea mai, e fia se loan a Samoa? Leai. Na tu i le malae vaalele, savali mai totonu o le air condition, sau i le malae vaalele tele, faafetai loa. Malo faafetai. E te le sau e tilotilo pe fia le, ae ana leai ni lagi aitalafu, o le uiga o le manatu o le toeaina lena. Ai ua leva ona alu atu i ina. Ae manatu tatou te o e tua i fale foi lele le taua vaeane la e tu i luga o le sami. Toe foi Samoa i le taimi lena, ma le moli matagi. O le mea lena lea e manao ai. Ia, o ituaiga mea na i ituaiga tagata faapena, ua sao le tala a le Saina. Vaai oe lea, a sau tonu, o le faiai tu le ulu, e pito i luga, e a tu le pito i lalo, e sau e saofai i luga. Ioe, mea na taimi tu le faiai i luga le ulu e te fealuai e faapito i luga lou faiai. Ae le tuua le pito i lalo, aua o le mea na e sau na te saofai ai i luga, i lona uiga ua leai sou faiai. Tai foi mo mea o nai tagata e fiu faamalamalama. Ioe. Ia, ua faafofoga mai la oe le fetalaiga ia Sola Kilifi, ia o le faamatalaga lena o aitalafu. Afai ua e toe afio atu i Samoa, ia e te alu atu loa e te le i toe faatimu pei o aso ia a e alu atu e timu, faatimu. Ia a alu atu o la, te oo atu i totonu o le fale ua afu. A o a taimi la lenei, na ona tu lava i le vaalele alu atu i le ea malulu o le vaalele toe alu atu i le ea malulu o le o le o le o le o le o le malae vaalele, faatoa e afu lava pe a e alu e ave au ato ma e alu i fafo e te alu i tou fale. O le mea foi la lea, ia o le a avatu ai foi oe i o le fale la le pe a e le fia faalogo lelei. O le fina le tali atu foi i le susuga lea, a. Se aua le a Toleafoa mai Nuu. Aua le aveesea nai tagata. E lelei foi le faalogologo mai e popoto ai. Ioe. Ia o le a o pogisa ia le i fafo na o sa o pogisa ia lea i le faalogo i tagata pogisa ae le mai faalogologo mai ia tatou ma lou polokalame e atamamai ai. Ioe. Aua o le isi la lea mataupu. Ia, lelei. Toleafoa mai Nuu, e tatau ona faamalamalama pea foi. O le mea lea e pisa ai nei, lea ua lagalaga pea e matou sui o le mea lea tau, lea e talanoa mo le forensic audit. A, tupe ia lea, le oo ifo le isi miliona lea e fai e suesue ai po o a ni mea piopio na fai e le Malo talu ai. A, lea ua 2 tausaga, ave muamua le 250, ave le 500,000 i le paketi na tea nei, e le o faaaogaina, lea ua miliona tala, ae leai lava ma se mea o faia. A, lea la ua lui atu e tatou, e matou le HRPP. O le a foi le mea ua toe aumai le miliona? A o le a le mea na fai i le 500,000 na avatu talu ai, e leai se mea na fai. O le faigofie ia o le mataupu Toleafoa mai Nuu. Ia, se i fai atu pea lau tala lea leaga o le mea moni tupu i le Komiti lea o Tupe kei ai. Ina ua afio atu le ia le Suetusi Sili a le Malo, sa ou fesili loa i ai, sa ou fesili loa i ai, lau Afioga, e faamalamalama mai lava i i, o lea e faafofoga atu matou ma sui o le FAST, i lea mea e tau o le forensic audit lea e pisapisa ai nei tagata ma le Malo lenei. O le a lea mea? Ia manaia le faamalamalamaina atoatoa e lea mataupu. O le mea lea faasaunoa le, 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 le Suetusi Sili, muamua, o le mea lena tau forensic audit, o le mea fou, o mea pei o se mea fanau mai Amerika. I totonu o Samoa, na o, na, na o totonu lava o lana Matagaluega o i ai tagata agavaa, qualify e mafai ona faia mea nei. I totonu o lana ofisa na e faapitoa tagata e aoga i mea nei. Ona faapea mai loa lea, o le mea lea o le forensic audit, seivagana lava ua aumai se faatonuga mai le Faamasinoga po o le Ofisa o Leoleo, faapea mai ua tatau ona suesue se mea lea ua faamaonia po ua masalomia, faatoa fai. Malie Ae te le nofo nofoa fai, pei o le mea lea e fai e le fai i luga i ni tala faalogo. Lea la lea na luʻiluʻi e e Lauofo talu ai, le Minisita lea o Tupe, o tau mai, tau mai ni mea se tasi pe lua, a, e tou te o suesue. Tau mai, ua fiu, ae te i ua tufa faapea mai, o le malae vaalele ia Aleipata. Ia lelei. Faalogo foi laia. Afai la lea ua fai mai suesue malae vaalele i Aleipata. E le faapea e tuatua nisi o suesue. E leai. E tatau ona tau muamua mai. Po o fea tonu le vaega o le malae vaalele lea e Aleipata na se le faiga pe na oi i se isi le a le tupu. E tatau ona iloa le mea tonu e o suesue. Malie. Ae pei o le mea lea e tuuaina ai nei au. Pe e leai se eseesega ma le tuuaiga, o lea na tuuai nei le toeaina ma ua faapea, gaoi, gaoi le HRPP, gaoi Tuilaepa. Na o le pau lava lena. Ae le iloa po o le a le mea, e le iloa po o le a le mea e suesue, le iloa po o le a le mea na gaoi. Malie lava. Ma o lea faatoa atu nei leoleo, tai pei o le a foi le alu atu nei leoleo. Pei o le tagata ia ua o nei lea e tuli e Laauli po o ai i o i le Ofisa o Leoleo faapea i ai, o le ala lea na oti si tamaitiiti lea, a, si tamaitiiti lea. Ia fai atu loa leoleo, o, ia lelei la. Ia aumai ni faamaumauga, se i o e suesue le ala. Ia leai se mea. O lea e fia faatali. E leai la se eseesega ma le mea lea. Na o tala faalogo, na gaoi. Ae le iloa po o le a le mea gaoi. O le mea lea na lea tau faamalamalama ai leaga lea e pisa le atunuu maumau tupe lea e alu i le mea lea. E le o malamalama nai o tatou tagata. O le isi vaega pito sili ona taua e le o iloa, e tasi lava le tagata e faatagaga mea nei. Tasi. E le o le Palemia, e le o pe, e le o se Minisita, Na o le Suetusi Sili a le Malo. Malie lava. E le mafai, le mafai ona faamalosia e se isi. E le mafai ona faatonuina e se Palemia po o se Minisita po o ai lava le mea lea e fai, seiavagana ua ioe i ai le Suetusi Sili a le Malo. Ae ioe le Suetusi Sili a le Malo e fai pe afai ua mautinoa ua i ai se mea ua faaletonu, ua i ai se tupe ua gaoia po o ni mea ua faaletonu, fai loa. E le tasi ni mea suesue, sue uma le tele o mea. O le mea lea na pisa i nei i fanua, mea uma, na sue uma ma lipoti. A o le isi la mea taua Toleafoa ma Ainuu, le fonotaga lea o Maki, o le mau lipoti na pasia ai e le FAST, Tala o le Tupe a Matagaluega taitasi o le Malo. Lea, faatoa pasi, lea la ua pasia. Le tele o galuega uma a le HRPP. Pasi e latou i totonu o le Palemene. O le fesili la, o ai la e o e suesue le mea lea? A ko suesue la, o le taimi lena sa tatau ona fesiligia ai leaga o le lipoti e le o kika ma le Suetusi Sili, e le lipoti i se isi lava tagata, e lipoti i totonu o le Palemene. Mea na e le o le malosi o le lipoti lea ma le maualuga, leaga o le constitutional appointment, o le tagata e mai lalo o le faavae. O le appointment nei tai pei o le appointment o le CJ ma tagata e mai lalo o le faavae. E lipoti foi la e lipoti, e le lipoti i le okika se Minisita o Tupe po o se Palemia. E lipoti sao lava i totonu o le Palemene. Ioe. La la ua uma ona lipoti atu le tamaloa i totonu o le Palemene, ua oo i le 2020, 21. Ana lipoti e suega o tusi uma a le Malo ma Matagaluega a le Malo. O le a le mea na fai ai e faipule o le FAST? E na o le tu e faalogo faafetai. E le i mai se tu faalogo faapea suesue le a ma le a ma le a ma le a. O le mea la lena o lea e paso ai nei matou mafaufau. O fea la toe ave le miliona lea? Po o le mea lena mea taatia ia e faaaoga ese le mea e faaaoga i. Ia o le mea la lena e faamalamalama ai, mea na e aoga ai le tatou talanoa Toleafoa mai Nuu, se i faamalamalama ai tagata ia nai o tatou tagata ia e faafofoga mai. Leaga o lea ou te vaai atu i polokalame ia e fai mai e isi leitio ia, oka le talofa e, le faapogisaina o tatou tagata. O le isi lava lea mea, o le isi lava lea mea e fiafia i le lau, o le gaoi o le HRPP. Gaoi o le HRPP ave kaloka. Ia, lea matou feoai, saoloto. E leai ma nisi o mai kaloka matou. A la ua i latou le malosiaga. Aisea, e loka lea, e loka se isi amio lelei. E loka le tiki. Ia, le mea lena. E loka le tiki. Ia, ia, aua o le mea lea lea e fai soo ai lau tala nei ia te oulua. Vaai lava le tatou mea e pisa pisa le kaloka o matou, ae muamua kaloka outou. Ioe. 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 Ai ai te ua ua kulu mea ua ala o le tatou vaai lea vaai atu i ai, ua leva ona kaloka. Ioe. A fuafua i ai i a fuafua i solitulafono lea ua fai, lea ua faatoese ai le latou Palemia i totonu o le Palemene. Oka oka e. Mo tau kaloka. Ioe. Mo tau ese ma le Palemene. Ia, ae leaga o le faalavelave la e fai mai le saunoaga a le Palemia e manaomia ia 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 lana auvaa e ui ina ua tele ia lape o le Palemene, ae manaomia le auvaa. O au matua ou faanoanoa lava i lea lafoga faapea, e manaomia ni auvaa kalepe faavae solitulafono la e i ai isi faipule e tatau ona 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 faasee ae e tauave tofi o tagata nei. E tasi lava le mea A tatou vaiaso na tea nei, vaiaso lea na tea nei, lea na sau faasalalauga faalauaitele a le Palemia o Niu Sila i lana Minisita o Felauaiga, Minister of Transport, ma o Michael, Michael ea le ua galo fai. Lea na aumai le faasalalauga a le Palemia o Niu Sila, ua aveese ma lana Kapeneta ona o le conflict of interest. Ona ia na sea i nisi o kamupani ae le i taua i totonu i le taimi na fesiligia ai e le Kapeneta. E vaai le faatauvaa o mea ua aveese. E moi lava e le o se Tulafono foi lea pe ua soli le Tulafono mea na. A o le mea lea na fai nei e Minisita nei, oka, e matua matautia. Matua matautia mea ia e soli Tulafono. A le nofonofo maua i tua, e leai ni ma mea soli Tulafono fai. Malie lava. Moi lelei. Lea ua uma ona fai ai le faaiuga a le Faamasinoga i le a le nonofo i totonu o le Palemene tagata, ua leva ona tatau ona omai i fafo. Moi lelei. Le iloa la e matou po o le a tonu le uiga o le faasalalauga lea na fai e Fiame. Aua i lau vaavaai, o lea ua pei ua taofi ai sui o matou ma le laga o mea nei i totonu o le Palemene. A tonu lava. A tonu lava. Ua taofi ai sui ma le laga, lau faapea, lau faataatia i luga o le Laulau-a-Fono, lau faataatia i luga o le Laulau-a-Fono. A o le mea moni pei ona saunoa le toeaina, e le o pe uma le paeaiga lenei e le talanoaina. Moi lelei. Ioe, ae a talanoa foi ia, o la e ia latou le numera. Moi lelei. Ae o mea e tatau ona fai. Mea e tatau ona fai, a o le mea sili, na ua faatoese mai le atunuu. Ia, na tonu lava. Na ua vaai ai, e tatau, e tatau, e le malolo, e tatau fai ni komisi suesue i ana Minisita, ia, ia ua tupu ai mea nei. Moi lelei. Ataata, ataata inoino ai isi Minisita na faalogo atu i le aso Faraile o o faauilavea i lauga a matou sui. Ia, ua laki ia, nai, o nai sui na e tasi lava le tala e fai ai. Vai oe lea e faauilavea mai, leaga e faataga mai le vaa i totonu. A, e solitulafono. O oe le isi Minisita ua tatau ona out mai in, ua tatau ona aveese i fafo. Moi lelei. E te fia tautala mai faasaosao ma ko se ko lauga ke le vai lau amio piopio ma lou solitulafono ia. O kaiga tala na e fai ai. Moi lelei. Ioe. Ioe. Moi lelei. Aua lau vaavaai atu i le Minisita o Tupe ma le Sui Palemia, ua matua filemu lava nai tagata. Ioe. Ioe. Ua matua filemu, ua matua salamo. A tu mai nei luga susuga i, a tu mai nei luga susuga ia, ia Olo, a, se ua pasi a foi ana polokiki, e pe ni pulu pasi fi ngale. Ua le taulia ni ona mafaufauga. Ia, ia, pei o le tulaga na i ai. O le mea matautia lena. A o le mea lea ua lagona ai le faanoanoa o matou ma le pei ni mea ula nei mea. O le omai lea o kamupani vaalele e lua, Talofa Airways ma le Samoa Airways. O le omai lea tau ma le atunuu, matou te le fiafia i le mea la e fai. E le fetaui le malae vaalele la na fai. O fea la se mea faapea? O le mea, ae fai le malae vaalele, e tau e talanoa muamua i ni kamupani vaalele. Pe talafeagai. I lea la ua fai mai nei ia tagata nei, o le a matua sii maualuga le tau o pasese. Mo le lua silafia, lua silafia Toleafoa ma Igu, o le taimi nei, ua 800 pasese e alu i Tutuila. Ola. O le rule pito sili lea na taugata i le lalolagi. O pasese, mea na sa tatou pasese i Niu Sila i aso ia. Afai la lea ua talanoa mai ia, ia kamupani vaalele ia o le a sii i luga, o lona uiga la tatou vai i le 900 i le 1000 tala i le alu i Tutuila ma le sau. Oi soli. Ia se ko vaai la i. Aua o lea ua fai mai, o e matua tele le maintenance o vaalele. Ua aemaise operational cost, le faafoega o vaalele. Lea ua uma mai a kamupani vaalele. Ae o la e misi ia latou. Le mea taua, le taimi e ou pule le malae vaalele, tele o le polofiti o le malae vaalele i Fagalii. A le matua tele o le polofiti e maua i le malae vaalele. Lona uiga na matou tilotilo i le polofiti ma le tupe maua e le tatau ona tapunia. Ae ua aumai lipoti e tagata atamai mai fafo mai latou e suesuea saogalemu o malae vaalele, aumai le fautuaga, tapuni le malae vaalele. Tou te le iloa se mea e tupu, e le sefe le malae vaalele. E le sefe le mea, e le gata i le soifua maloloina, ae i ai se faalavelave e ono tupu. Ia, puipuia, ae sili le puipuia i lo le tau togafitia pei o le upu masani, i le tapuni o le malae vaalele. Lea na alai ni tapuni. E le i faapea nofo nofo lava tapuni. Ia, ona omai lea fai mai, matua le amataga o le mea lea lea ua paso ai nei matou mafaufau. Faapea mai, o le a o e sue se isi fanua e fai le malae vaalele. Ia, ka fiafia, sao, o e fai ngā mea tatau. A ua keke'i nei, o lona uiga, ua o atu e sue, e vevela le mea. Aua e le i lalo o se 30 miliona e fai se malae vaalele fou. Malie O le po o luga i le 30 40 miliona. O atu, e le mafai ona fai. Ia lea la ua toe mai, toe mai toe fai lava le mea lea, fai mai loa le vaalele lea, le tama le pule kamupani vaalele foi lele. Ina ua fai atu le tegi, e a sau vaai i le malae vaalele? E fai mai le tama, e a? O le mea tuai ia, o le mea lena i ai. Ae se fai mai, o, ioe. Ia le tulaga lena, le tulaga lena i lea vaega. E faamalamalama pea i tagata. E matou te le toe malolo i mea nei. Malie lava. O le pailate lena na fesili ai le le sui faasalalau na. Ia o le tamaiti o le Vaimauga. A, le tama o Figa o Toleafoa Jeff. Ia o si au uo lelei i ina i, e le mamao lava lona fale ma le matou fale. Ia, o la e tali sao lava tamaiti o le Vaimauga, e le o sefe le mea. A, aua le fefe. Ioe. Pei la la toe see atu i le, o le mea lea e tupu nei lau Afioga i le Hero, o polokalame nei, e uma loa ona saunoa le Susuga ia Laauli, omai loa polokalame nei faalauaitele. A, le polokalame lea i Amerika, e masani ona talanoa le upu lea fai mai, ua tele ia, ia mea le fetaui ma aitalafu. Pe foliga ua tele aitalafu, ae laitiiti mo mea o, a. Ou te le iloa ma ou te le malamalama, a, i ia ituaiga fesili faapenei ma faamalamalama le atunuu. A la e alu lelei lava le atunuu. O i lea e tele ina faasese le mamalu o le atunuu. Ia lea la ua sau nei le susuga ia Sola, pepesi mai luga o le vasega a Ainuu. Oka, e faapea taite ia o sia tulafale ai o se tagata foi e lava le tofa. E i ai le upu finale, a, e te tautala mai loa malamalama loa le tagata. O Laauli, e tautala mai loa tasi lava le faauigaga e le Maota o Samoa, matua sifi o Aivalea. Ioe. Ioe, e leaga e mulimuli. E sao le tala a le toeaina foi lele, e sao le tala a le toeaina o le matou nuu foi lele e fai fono. Ai tamaiti. Ia ua tala mai le toeaina, e te le i mavava mai foi loa e te pepelo. Ae fai mai le tamaitiiti o le matou nuu, e pupula mai lava e valea uma mata e lua. Aua o le mea moni ma le faamaoni, o le susuga ia Laauli, o ke ofo, a, a faapea o se polokiki, e tatau ona aumai se mea fou i luma o le atunuu. A, ae le se polokiki, o le matua vaivai o lea tagata. Lea na saunoa le Afioga i le Taitai Sili, ua leva ona i ai, fai mai e 40 tausaga o tulai mai le HRPP, leai se mea na fai i Tutuila. Na ona o atu lava faatumu latou taga. Ae na saunoa le toeaina i le po nei, i galuega lelei sa faapena ona fai e Malo e lua, a Tutuila ma Upolu, ma Finale ma tatou i Sisifo. Lea la ua vaai nei la Laauli, le matua le malamalama. A ua na faapea e malamalama pe atamai Laauli, ua leva ona le toe tautala i nei mea. O le a le mea na le tautala isi Minisita? A, ae sau lava toatasi ona ia. Ioe. O le mea maoae o le faamatalaga na pe afai o lena na saunoa faapea na o le fua o taga. O lona uiga, o lavea ai Fiame, a, o se auga lana tala. Ma ko Fiame faatoa lavea ai ia, lavea ai lona tama, a ko ia si ona tama ka ke alofa i si toeaina. Pe afai o ngā mea mo ka ka pau le ia e le ulu, a. A lona uiga lavea uma ai latou i le mea nei. Ia ma ko Fiame, ova i le 30 tausaga o le HRPP. A, o lona uiga o ka mea le lavea le aafia i le mea lea. Ae pei foi ona ou talanoa muamua, faisoa lau tala lea Toleafoa mai Nuu. Ko faafofoga ia Fiame, e leai leai se taimi o fai Fiame se tala faapea. O saunoa Fiame se tala faapea. Leai se taimi. Na mo le mea o le tagata faavalevalea. A, ma le tagata fai mea valea ma le tagata lea ua sau foi lana taga. E tautala i le mea lea. Lea la ua tatou vaai ai. Lea la ua tatou vaai ai mo le tagata tonu a lea ua faia le mea lea. E le atoa se 2 tausaga, a lea ua fua lana taga. Lea ua fua lana taga. Faatoa fua ea. Ia, ua matua lea ua tilotilo i ai le atunuu. Lea ua tatou tilotilo uma ma lea e avatu lava lau lui nei. Lau lui lea e avatu i ai i le Malo lea. O e suesue Laauli po o fea mai tupe ia e fai ana mea nei. Malie lava. E le o ni tupe mama tupe ia. O e suesue. Mea na tau tagata ua fue lana taga. A, ae a le mea na fai e le Malo talu ai? Ia, na o le atinaeina o le atunuu. Le atinaeina o le atunuu. Feoi ai fai mai o sau soaiga o Tuilaepa o fai ona fale i fea ma fea ma fea ma fea. Leai ma se mea e tasi. A o le tasi lava le fale o si toeaina lea na nofo ai la e fai ona le pau lava lena. A, tagata e alofa ia Samoa ma mea leaga. Ae o nga mo le sao ai oulua. Ia, mea leaga mo le tagata vaivai. Malie lava. E le, e le, o te le alo le mea lea. Vaivai piopio. O te le alo ai, leaga ua tele tagata e fai mai ia te au, ae o lau lava mafaufau foi lea pe a faataताnoaga o le mea lea o le polokiki. O te, ua i ua ou malamalama ai, masalo ana faapea o se tagata atamai, e na te le tautala i ia mea. Ioe, leaga o lea e toatele ia tagata fai faailoga ma atamai i totonu o le Vaega Faaupufai o le FAST, seasea talanoa i mea nei. Ioe, e seasea lava. E omai lava latou e taumafai e talanoa counter mea ia e le fai atu ai foi ia le HRPP. A o le susuga ia Laauli, ua matua paese lava lea tagata. Ou te le malamalama la, po o le a ituaiga tulaga la e i ai, po o le mea o le vaivai, po o le mea fogavaivai, a o le mea moni lava ma le faamaoni, na tau to i luma o le Tusi Paia, toe fai atu i le atunuu o le a tufa atu miliona, o le matua pepelo o lea tagata. E o lua la le vaivai ma le pepelo ma le taufaaleaga ma le loto leaga. Ia, pei o le tulaga na i ai, ua sese mai le atunuu. Ae ese le manaia o felafolafoaiga i totonu o le Palemene. So o se taimi e tutū mai ai le toalua lea o Olo ma Laauli, ou te fai atu, ana o nei i Ausetalia kama nei a lau Afioga i le Hero, se kama ia ana nei ua leva ona tau ai fuamoa e tagata. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena ia. E i ai isi mea ou te nofo foi i le tatou taimi lau Afioga i le Hero, e faaaloalo atu foi, ioe, ae o nai a matou fesili lava ia leaga o mea nei, o le faiga lea e fai mai e Laauli i Finale, ae faalauaitele i leitio ia e lua, o le leitio lea mai Amerika ma le leitio lea i Niu Sila, le alii lea o Savea, Gaoi. O le mea lea ou te fai atu ai lau faamatalaga, o i lea e i ai le mea lea e tupu ai i le aualii ia. O le aualii ia o lea e faia le sauniga leaga lea. Mea la lea, e aoga ai pea le tatou, o lea ua ou amata atu lava, amata mai le la masina na omai tutu mai totonu lau agai atu i le aualii ia. Ioe, te manao finale se i matou talanoa i luma o le atunuu. Gase lava lau Afioga o le Hero ma le Taitai Sili e tau faamalamalama, vaiaso uma, vaiaso uma. Aua e te taimi lava e te le omai e faamalamalama, sole, ua pei o ni mea fou mea nei, a o mea nei na latou faia mai lava. Mea lea lau Afioga i le Hero, faafetai tele lava, malo le onosai, malo foi le toaga. O lea e tatalo atu lava le mamalu o le atunuu mo lau Afioga aemaise foi le Taitai Sili. E avatu ai le isi matou fesili lea pe a faapea e faauma mai oe aua maua lea e okay lava. Avatu matou fesili lea, se lea ua oo i kasaoga. I, ia, saunoa mai. Ia, faafetai ia le mea nga, o ia, ua e oo mai le mea lea o le kasaoga ma le mea lea. Ioe. Aemaise lava le mea lea o le stock exchange. Leaga lea na ou faalogo nei i le la, i le interview a le alii lea o Wayne ma Savea. Talanoa i le mea lea na alu ai le Minisita lea o Tupe i o i Hong Kong. Ia. Ah, fai mai na alu e feiloai ma le ma le pule o le Sheraton. Ia, ma lou faamaoni, o le matua pepelo ia faamatalaga. Lea ua tau fai e pugipugi le mea pito sili. O le mea o le solitulafono o le mea lea. O le mea nei lea na fai e le Minisita lea ma le Minisita o Faatoaga. Ua leva ona tatau ona faamavae aveese ma le Palemene, ma le Kapeneta. O lea ua alu saini le alu i o i atunuu nei, a lea tatou vaai uma atu lava. Lea na fesili ai le matou sui usufono, leaga ae oso mai le Palemia, faapea mai, ua i ai se faamaoniga ua saini se mea. O le a le isi mea, lea na sau tatou tilotilo uma atu i ata na pue mai o ma le au saina faatalofa. Malie lava. Ma fai lana faasalalauga i mea tau stock exchange, ma mea o bitcoin ma mea faapea. O le mea matautia le mea lea. Lea foi la ua i ai le isi tala ia na fai nei i lea na fai mai saunoaga le isi tala kamupani. O le tala mai e le isi fuafanua ia te au. Faapea mai, na o atu i Savaii e talanoa e aumai le ausaina ma le faafanua o Sasina ua uma ona fua. Uma ona fua. Le mea lea lea ou te fautua atu ai i le itumalo o Sasina ma tagata Sasina, omai e vaai tou fanua. Vaai tou fanua ne i te i ua afaina i mea nei. Leaga o le mea lea o le stock exchange, e le mafai ona fai seiavagana ua i ai ni aseta a se atunuu. E leai ni aseta a Samoa, pau ia aseta a Samoa o fanua. Malie lava. A, ae tatou vaavaai la i mea nei. A, e le faapea faatoa omai tagata ia e tau fai le mea nei i Samoa. Ua leva ona omai faafia ia Tuilaepa, tasi lava le tala a toeaiina, leai se mea e faia. Leai nā mea e fai i Samoa. Lea foi la e mulimulitai ai lava ia tagata faigaluega a le Malo lea i le taimi o Tuilaepa, tagata ia i le Central Bank ma tagata lea e vaaia tupe. Lea la e mulimulitai ai i lau fautuaga ia ma le tulaga e i ai toeaiina, e alofa moi ia Samoa. Malie lava. Aua, e le tuumamaina e matou le mea lea. O le mea lea pe a fai nei, le mea lea e faaalu, talofa i le atunuu. Talofa i le atunuu i le mea e oo i ai. Ma fanua la ia. Vaai la outou lea asiasiga lea tau soo, tau soo, tau soo se itumalo. O mai vaai tou fanua. Ioe, fesili lelei. Ioe, leaga lea ua faaigoa e le isi matai le tou nuu o Sasaina. Ioe, e tilotilo i mea ia. Ioe. Ioe. Ia, e taua le mea lea. Tilotilo i mea nei ma suesue lelei. Ma tilotilo lelei i ai. Leaga e maua uma e le Minisita o Siosiomaga, Toesulusulu, na e malamalama i Toesulusulu. Na e foi malamalama lelei ia, ma e faatuatuaina le Minisita lena. Ioe. Ae o le mea lea e i ai Toleafoa ma Inu, ia, o le mea lea e pisa ai matou, ua sioki le tele o mea. Sioki le suka, sioki le falaoamata, sioki le alaisa. O le tau o le taga alaisa lea ua i i, taga alaisa lea na faatau nei i le weekend nei, e $60. Ola. Ioe. I le fia kilo? Ae $33 le tau o le afa. O le tau lena o le taga alaisa sa i ai i le taimi o le HRPP, taga lapoa. $30+. Taimi nei, ua ova i le 100% le sii. Ua $60 le taga alaisa. Ae fia kilo le taga alaisa lena? Ia pe 20 kilo ea lea i ai. Malo lava. Poloka paka ia ua $20 ua le seasea atu ai paka nisi. Ia, mea nga e se i vaavaai ai pea i ai ma tatou tilotilo i ai. Ia, a lea la lea ua nisi mea taua lea tatou tulimataia i le vaiaso lenei. Ia, o le solo lea, o le tetee lea a fomai lea ua fuafua mai e amata i le aso muamua. Aua o le okiga tagata le mea. O ai a kua i mea nei. Pe a maliu se isi i le falemai. Ae leai ni fomai. Ia, e le se mea laitiiti le mea lea, o le mea faafetai ai, o le loto tele o fomai e fai le mea lenei. Aemaise o fomai lea tumaoti, lea ua tutu faatasi ma fomai i le falemai. Fai le mea nei, e te le ula i fomai. So o se atunuu o le lalolagi, e te ula i isi profession, ma isi galuega, ae te le ula i le galuega lea. Malie lava. Ioe. A o fomai foi, pau lea o le profession, pau lea o le galuega i le lalolagi atoa, e le suea se galuega. Leaga savali atu lava po o fea le atunuu e te alu atu ai, matou maua lau galuega. Malie. Ae nofo i le fale e maua au tupe. Ioe. Ae faapefea ona faapea ona tilotilo faamaualalo faapea i fomai, aemaise o le ola o le atunuu. Moe lelei. Le ola o le atunuu. Aemaise, o lenei talu ona ou faigaluega i le Malo, o au sa ou faigaluega i le PSC, ke malamalama i mea nei. O se taimi muamua lenei ua fai se faaiuga faapea e toe tuu i lalo ni totogi o tagata. Oi sorry. Oka, oka. Le matautia o lenei ituaiga mea. Ioe. Ia, se i tatou vaavaai la i ai i le mea o le a tulai mai. I le tulaga lea i fomai, aua e le taugofie le mea lea, e le faigofie. Malie. Ioe. Fe o i ave nei tupe, o le a lenei tai miliona e ave i tua ma nei tupe, ae le faamuamua le soifua maloloina o tagata. Lea ua ave i tua le faaata foi lele pogisa, faaata lea e faaaoga nai fine maitaga, nai tina maitaga, ave i tua, toe faafefea ona fai? Ia, se i tatou vaavaai lava la i ai, tatou vaavaai atu i nei mea e fai mai. Ae faafetai lava mo lenei afiafi. Afai e i ai nisi fesili, ia, Leai, o le a faauma atu ona o lea ua... Uma matou fesili, pau lava le mea foi lea e toe faaopoopo atu lava le tulaga lea o le kasaona lea. E mataulia foi o fanua faaleaganuu e le mafai ona ona oo i tulaga na, o lona uiga o le a lepetia i i ia le faavae o le atunuu, ia fanua faaleaganuu. Na e le sao lau Afioga i le Hero. E i ai lava le mea sa tau pisapisa mai ai le Minisita o Faatoaga talu ai, Kelopa Oo, i mataupu lea, e tai faapea na latou o lo o i ai e vaai ai i totonu i le mea lea i le taimi foi o Minisita o Faatoaga Laauli. Na maua ai mea faapea, e tele le tupe, leaga e tele le tupe e maua ai, e le tupe e maua mai mea nei. Ioe. Ia, o le mea la lena se i tatou vaavaai ma tilotilo po o se mea faapea. E ave ai ko ia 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 tatou faatau ai le carbon le credit lea, carbon credit lea i mea o laau ma kogalaau ma ma vaomatua. Ae maua mai le tupe. E se i tatou vaavaai i ai, ia po o le a le sao o nei mea. Aua e leai se mea e lilo. Moi. Ia. Se mea e lilo. Lea ua faafofoga O le mea lea e... Saunoa. Saunoa lau Afioga. Aua o le mea lea e tupu nei, le mea lea e fiafia tele tautuai. Tau fiafia tele lafo ia leaga ma tautuai ia le Malo talu ai, aemaise le tama taitai. A lea ua tatou vaai atu nei i ai, o mea uma ia na tautala ai, lea ua na faia. Lea ua na faia. Faafetai. Ia, ma te le malolo. Ma te le malolo. Seiloga ua oo i ai le mea e tatau ona oo i ai i tagata faapenei. Ia, faaiu atu ia matou fesili. Ia, lea ua maua foi i luga o upega tafailagi, ia pei ua taua le vaivai o le tatou Palemia i le taofiga o mea ia na taofi, a, lea na taofi ai le vaa lea na taofi ai. Ia, pei o se faanoanoa foi lale, ia ua pei foliga ua maua le ova a Mary, ia ma le tulaga lea le, ke le manao lava e tuumamaina le mea lea, le tupe foi lea lea e pisa mai ai le, le tupe lea na 50 miliona lea na ave ia Eddie Gray, ia e avatu le 30 miliona a latou le, ke le manao lava e tuumamaina le mea lena, tasi lava lena mea e tiga ona faamalamalama, ae manao lava se i toe oo i ai lou faamalamalamaga lau Afioga i le Hero, faauma atu ai lea o matou fesili. Faafetai. Faafetai i le mea lea, ia, ua tasi, o le mea lena lea ou te molia ai nei lau. Ia lau molia ai. Tasi lena vaega. O le nofo leaga o la ua nofo la tau mai lou igoa. Mai o au sa ou i tua o mea nei ma le taumafaiga o mea nei. E leai ma se faamaoniga o na mea. Vaai foi lea ua fai mai nei tala, e o e sefe le hotel. O le mea tonu lava na fai e le HRPP i le amataga. Leaga e, o Eddie Gray o se atinae taua mo Samoa mai lava i le amataga. I le faalauiloaina o Samoa, e oo mai i le aso. Ma e le hotel lea i tai, e faigata toe fai i se isi hotel tele faapena ma le matagofie. Leaga ave i tupe a le aiga e fai. O le ala lea na fesoasoani ai le Malo i le faiga o le hotel, ma ave ai le aitalafu. E le o ni tupe e ave fua, aitalafu 50 miliona. Ave fesoasoani, a o le tau o le fale e ova i le 100 miliona. Ae faalava e le aiga le tau o le hotel, aua e le taitai lava i lena tupe. A, lea la ua uma. O le mea lea ua tupu, e le faapea a leaga le totogiina o le aitalafu, ona tuai lea i le HRPP. Leai. E i ai mafuaaga lea tatou te iloa, o le lolovai, o le Koviti, o mea faapena. E mafai foi la ona ave fesoasoani i ai foi lele i aitalafu, lea foi na ave e le HRPP i ai le grace period, le aitalafu faamama ai le totogiina o aitalafu se i toe maua le tupe. Mea na e tatau ona fai. Ae o le a le mea lea ua fai e latou? O lea ua o atu ave i ai le 30 miliona o tupe a le atunuu. A, lea la na avatu ai le fesili lea a tatou, o ai la le faigamalo e sao lana le faaiuga sa fai? Faigamalo na ave le aitalafu e toe totogi mai, po o le Malo lea ua ave i tupe a le atunuu e le toe faaolaina mai. A avatu atu nei la e toe leaga foi le leotao, lona uiga ua tiai i le vai tupe a le atunuu. Moi lelei. A o le isi lea mea. Ae le toe totogia mai le 30 miliona na. E le toe totogia mai le 30 miliona. E le toe totogia mai. O la ua ave faasea. La ua ave faasea i totonu o le hotel. O la ua ave ai tupe a le atunuu a le iloa le iloa ai. A lea e fai atu le matou tala. A ua le mafai ona totogi mai le aitalafu, fai mea masani. Faatau le hotel. A toe faaola tupe a le Malo o la e tele le value o le hotel. Mea masani. Lea ua fai nai isi hotel ia nei. O le fesili, o le tasi la mea lea ua lui ai nei matou. A ua tou faia le mea lea i le hotel lea, ia o e fai uma isi hotel na nai isi tagata Samoa. Malie lava. Fai uma. O e ave uma ni tupe faapea e faaola ia ia aitalafu ia ia nai hotel nai tagata Samoa ia e aua le faia na le hotel lea e tasi. Ia ma le isi na mea. O le a le mea ua le o e suesue le le aitalafu, tau soo le aitalafu. Sa maua le avanoa ma talanoa ai ma le Minisita o Tupe talu ai le Aso Toonai. Ou fai atu le ina faalogo le interview a le alii Gaui lea na fai lea na tuai le mea lea na sainia 10 miliona e e le e ave i fai mai e le fai se FK fai ma Kapeneta. Ia aka atu fai mai se mea leaga o le vale. O le tala lea a le Minisita o Tupe talu ai. Se mea leaga o le vale le malamalama i se mea. Ia na iloa e mafai ona tupu se mea. Ah, e le mafai ona tupu se mea. Ia o le ituaiga tala lena e fai i ai. Ae e le o popole latou, pau lava le mea ia taumafai ia ia faamalie latou tagata foi i fafo, faapea e sao na gaoi e le HRPP ni mau tupe ma ni mau tupe. Leai se tasi lava le tagata la ua faamaonia le gaoi i totonu o le Palemene i le taimi lenei. Ia na outou silafia. Ioe. Na outou silafia. Moi lelei. Ia, o le mea lena, le tulaga lena le, a o lea foi la matou fai atu, o la ua tuutuu ai tou loa e sue. Ia, e sue ia, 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 e tou mea tou te pisa soo i na mea. O lea ua 3 tou tausaga lea e sue. O ia sue. Ah, o ia sue. Le tulaga lena i le tatou aitalafu lea, e le matou te faamalamalamaga foi i se taimi auiliili. Faafetai. Ia, pei o le mea lena na manao ai e te saunoa ma fetalai ai, leaga o lea e malosi le tau faavalea o Minisita ia, ia ona o atu loa lea le aualii ia o le gaoi lea i Niu Sila, faalauaitele atu. Ia a o lea ua e saunoa mai ma faamanino mai i luma o le mamalu o le atunuu, a, ia, o fea la ua fai ai na mea? Na o le pau lava lena, na o le lagi, na o le lagi, lagi. Ia, ae ma atagia ai lava le latou pepelo ma le latou vaivai. Ua le pei o tau soso atu. O le malie Toleafoa. I. Vaeane lau lou fofoga. O le malie o le mea lea. Aemaise lava le, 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 le Minisita lea. O latou tala lea. O le a le mea na tou avea ai lea loan tele i le, i le aiga, i le Jackie Gray. A o latou tala tuuaiga na fai. E sau tou avea lenei aitalafu tele i o. Lenei aiga e faafefea isi atinae. O latou tala ia na fai i taimi o totonu. A, a lea la ua totonu. O le ua totonu ave fua i ai 30 miliona a le atunuu. Ave fua i ai. Ko vai la i ai. A fea tala fai mai po o le a mea soga ave ai, o la sa ave faaaitalafu. O la e secure le tupe a le Malo e toe totogi mai ma toe faaola mai. A o le a le mea lea e fai? O le ua atu ave fua i ai. Se vaai la le ese o tala na tautala ai, ese le mea lea ua fai. Malie lava. A lea la fai mai foi le taimi lena, la ua ave na o Aggie Grey e faafefea isi faletalimalo. A o le a la le mea ua le fai ai le mea lena? Afai la ua atu fai ia Aggie Grey le 30 miliona lea, le a la mea ua le fai ai isi faletalimalo lea la ua faaletonu a latou aitalafu? Ia. O e fai uma i ai. Lelei. Ia. Lea ua uma atu ia Ae. matou fesili. Faafetai. I. Faafetai. Ae, ia, faafetai ia mo lou avanoa, Toleafoa mai Nuu, ae le i tuua le tatou mafutaga. Ia. Ia, e le toe faamanatu atu i le, le tatou mafutaga ia le, a le Vaega Faaupufai, a le HRPP, I. ia le tatou tausala online le aso nei nei. Ia amata i le 10 taeao. Ia, seia maea lava i se taimi maea i le po. e faamanatu atu ai, ia, e moomia le tatou galulue faatasi, pei ona tatou talanoa. Ia, e le toe faia se tatou lulu i lenei tausaga. Pau lea o le tatou suegatupe lea e i ai fesoasoani aua foi mea tatou talanoa ai, aemaise ai tatou faamasinoga ia e faasolo pea. Faafetai foi ua lagona le agaga fiafia i le vaavaai atu ananafi, anapo i isi mafutaga e pei o le Blue Hearts i Niu Sila, ia, aemaise foi le tatou le vaega o le HRPP i Aukilani, ia, talitonu foi ia Christchurch, ia, aemaise foi le fetalaiga ia Namulauulu ma Trish ma le vaega i o i Melbourne. Lea foi ua vaai atu i luga o le fai, fai mai a latou tausala, ia, momoli atu lava le faamalo ma le faafetai. E se faamalosiau. O le mea moni, se ua aoga foi nei mea tupu mai ua toe maopoopo lava ma malosi le tatou Vaega Faaupufai. Aua o lea e fai tala fai mai ua malepe. A o lea ua tatou vaavaai atu nei, pei lava o le tala, e omai omai lau mai le tatou malepe i tagata ma tala pepelo, a o lea ua tatou vaai atu nei, o lea ua omai lava latou ma tau mai i luma o tatou, ua malepe latou. A o lea lava e maopoopo ma lelei tatou. O le mea la lea e toe faamanatu atu ai tatou mafutaga, aemaise foi latou o lea e foufou e mo le vaiaso nei, lea e taatia latou tausala mo lenei vaiaso, pei o Brisbane ma na foi vaega i Melbourne, ia, ia Tuala ma le latou vaega ia Miti ma le vaega ia, ma isi tatou mafutaga ne i te i ua misi ia te au. Ia, ae faamanatu atu, tatou feiloai i le Aso Toonai i le alofa o le Atua, aemaise o le tatou Zoom i le po le Aso Lua. Po le Aso Lua lea toe fai ai le tatou Zoom, e faamautu mai a tatou tatou polokalama mo le Aso Toonai i le mamalu o Taitaifono ma Sui Taitaifono ma Failautusi ma Teutupe a tatou mafutaga. Ia, e faamanatu atu tatou Zoom i le Aso Lua i le susuga ia Hana, o le Loa Pei na e organise ina na e faamautuina lea tulaga. Ia, o le Aso Lua la la faamautu ai tatou polokalama. Aua le tatou faamoemoe i le Aso Toonai nei, tatou faamoemoe pea ma tuu i le Atua ia, ia manuia le tatou faamoemoe. Faafetai foi i le le atu faalogologo atu na ua leva ona alu le lua tausala le tatou Maota Viiga. Ia, faamalo, faafetai. Malo le agalelei, faamalo le faamalosiau. Ia, aua le tatou finauga o lo o fai nei. Ia, e le faigofie. Ia, e talitonu, ia, o lo o faatasi mai le Atua i mea uma. Na silafia o le tatou faia lenei galuega, ia, tasi lava lona auga ma lona mafuaaga, ia, e toe faamautu le faavae o Samoa, ia, aemaise ona tupulaga fai mai. Ia manuia Samoa. O le tulaga lea, pei lava ona fai mai le tala a le a toeaina foi lea na tagi ua sau le leaga faamatala e Sioeli, ina ua alu atu le sau le nusipepa i le taeao, vaai atu le toeaina ua sau i luga le faaupuga tele lava i luga. A, ka moe loa tagi i lona toalua. A, ia, o le upu la e sau ai, ua malepe le faavae o Samoa. Ia, a ua alu atu le toeaina fai i lona toalua, tina, tina, se i vaai i ai le mea ua tupu. A, lea ua fai mai le ulutala, ua faamavae le Atua ma Samoa. Ioe. Ua le faavae le Atua ia Samoa, a o lea ua fai mai ua faamavae le Atua ma Samoa. Ia talosia ia, e le tupu lena mea. Ua leva ona Ou talitonu faamavae. e le tupu. Ae faamalo foi ia te oulua, e le se upu avane ai. E tele faamatalaga ua fai e tagata ma ulagia tatou ma o tatou aiga. Ae faafetai le lua loto tetele ma le lua tumau le faatuatua i le amiotonu ma le tatou finauga o fai nei. E lagona le agaga fiafia ma le faafetai, tele le lua sao i lenei finauga e fai nei. Aua ana leai oulua ma nai isi, ia, nai isi tusitala ia e au mai ia tatou, ua matua fai moku tatou e isi tagata. A o lea ua tatou vaavaai atu nei i ai, ia ua amata ona vaivai. Ioe. Ua feosoi maa. Ioe, ua le, a tatou, ia, o lea ua matua ola mu tele le tatou lamepa. Ia, o le faafetai na ia te oulua ma le talia Mike ma tatou uma, aemaise le tatou mafutaga. Tina ma tama matutua, ia, o nai faifeau ma faletua, ia, ma le loaloa o Samoa i tulaga faalupe o lo o lagolagoina lenei polokalama. Momoli atu le agaga faafetai tele. Pau lava lea o le upu e mafai ona matou fai atu, ma le tatalo, ia saga foai pea e le Atua le ola ma le malosi, ia, ma i ai lona filemu ia te outou ma tatou uma, i lenei a o tatou i ai i lenei olaga, fai lo tatou sao, ia, o le tatou lea foi maa e togi, ia, aua si o tatou atunuu. Ia, o le talanoa atu lea ma le faaaloalo tele, faafetai tele mo lenei afiafi, manuia tele lenei po, aemaise feau ma galuega o lenei vaiaso, tatou toe feiloai foi i se aso muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, soifua ia. Malo, faafetai le fetalai, faafetai foi saunoa i lau Afioga i le sui usufono, Ia ua se taliga lava e fia faalogo, ia a o e sausaunoa, faafetai foi mo le taliina o le matou faafesili. Tele lava matou faafesili fia malamalama ai. Ia o le mea lava lea lea la a tatou faia i vaiaso uma, tatou tetee atu i le pepelo lea e pelogia ai le mamalu o le atunuu, le faafofogaaga a tama ma tina matutua e le la foi vaega. Ia manuia lenei po i ona faiga malologa i lau Afioga faapea le faletua ma le aiga alii, ia aemaise lenei vaiaso i fuafuaga fai, ia aemaise le tatou tausala, ia ou te talitonu ia ua leva na uma ona fai tuiga a le Maota Samoa o viiga o le Atua i tama ma tina matutua. Faigata le tausala online, ae ia manuia tele lenei vaiaso, tatou feiloai i le Aso Toonai, ae faasoifua ia lau Afioga i le Hero. Faafetai la au lau tapuai atu lava i le taimi e saasaa mai ai tatou polokalama lau aiuli atu nei ia te oulua. Ia faafetai. Ia faapena ia ona fai, o lea ua talanoa atu a o lea ua vaai atu ua taagulu mai le tina o le aiga. Ia faafetai lava. Manuia le po. Ia soifua ia. Soifua ia. Ia, malo faafetai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o le tatou polokalame lena ma le afioga i le alii faipule, le hero o le tatou polokalame. Ia, ae usi maia le faafofoga i le tatou tausala mulimuli o lenei po, o le a tatou toe amata mai le amataga i le tatalaina o le tatou tausala e le taupou o le tatou polokalame i tamaitai ia Miti Edward ma nai ona alo e $1,000, faapea foi le faletua malolo manumalo ia Julia Moli e $200, Afioga le Tapaau Faasisina le Maota Samoa e $1,000, ia le aofaiga $2,200, Po lona lua, Nancy Paul e $200, Tiotio Nuuese Paula Banks mai Niu Sila e $300 Niu Sila, ia taunuu mai Ausetalia ua 246 35 sene. Faafetai tele le lagolagoina o le tatou polokalame. O le tatou tausala mai Samoa i le tamaitai ia Praises Lagi A Yang, e $1,000 Samoa. Agelu mai Sini e $300. Pepe Siitia Epa $100. Tauetia Taafuasua Maroini e $200. Faapea foi le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, ia o le Peresetene o le Mafutaga a le HRPP i Kuiniselani, $100 i le Siva Samoa. Aofaiga o lena, lena saasaaga, 1,400, $1,146 35 sene, tupe Ausetalia ma le $1,000 Samoa. Po lona tolu, Galuafi Saufo'i mai Niu Sila, $500 Ausetalia. Pastor Matulino Siamoa, $100. Reverend Esau ma le faletua ia Upulasi, $500. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli e $500. Lemalu ma Fafagu Lealamisa e $500. Maumau Salafa e $300. Faapea foi ia Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti $100. King Solomona Solomona e $100. Tina matua ia Telesia Sekolasi Tikatoo, faapea foi le afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai e $300. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa e $200. Sitivi Upati $300. Onosai Tuufanatua $100. Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pino No Tausaga e $200. Faletagoai Farani Swan ma le tausi ia Feao Taito $100. Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu $200. Faapea foi le afioga ia Tuala Maria Blakelock mai Niu Sila e $100 Ausetalia. Eti Maulalo ma nai ona tuagane ia Fanua Fou ma Turo Maulalo e $1,000. Tuufaatasiga lena o lena po e $5,100. Ia, ua tatou oo mai i lenei afiafi i le taualuga o le tatou tausala o le tina matua ia Seumalofe Retifuga mai Alaska, $300 Amerika, taunuu mai Ausetalia, ua $407 30 sene. Puipuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, $100. Maumau Salafa, ia toe faaopoopo mai ia le tausala a Maumau Salafa e $200, o le aofaiga o le tausala a Maumau Salafa, $500, faafetai uso. Faapea foi Pastor ia Feta Sekali ma le faletua ia Susana, $200. Momoe Malo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, $200. Sione Haitang ma Eloisa Samoa, e $200. Falealii o Tumua Vili Anau, e $200. Matautia Apelu Seaso ma le faletua ia Selestina, e $200. Afa ma Lau Brown, e $100. Leuii ma Peta Salue, e $100. Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, $100. Faanaea Upu o le Vavauaii ma Faamalu, e $100. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi a Akenese, $100. Ailini Tipa Ropeti, e $100. Faapea foi Namulauulu Esera a Liufau ma le ma le tausi ia Tiumalu Maraea e $50. Faavavau ma Auvai Faava, $100. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau e $200. Levave ma Veronica Pale Smith mai Niu Sila, Aukilani, $300 Niu Sila, taunuu mai Ausetalia, $255, 81 sene, faafetai tele. Heni Autagavaia, $50. Vaitovi Filemoni ma le faletua e $100. Vaitovi Filemoni ma le faletua mai Niu Sila, $100 Ausetalia, faafetai. Asovale Faalavaau ma le nofo a alo e $300. Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu e $200. Faapea foi le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton mai Hauai'i, $1,234 70 sene tālā Samoa, ia o la ua taatia mai Samoa. Stephanie Laulu nai le Vaotele Uepi mai Niu Sila, $100. Faapea foi Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, $100. Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, $150. Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, $200. Faafetai tele lava Pastor. Faapea foi Alofi Pole Patuu ma Viena, $100. Le tama matua ia Tapuai Lefau ma Pepa, $100. Ia ma le tatou tausala mulimuli, le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moores ma le tausi ia Susana, $200. Le saasaaga faa-Samoa, faafetai le agalelei. O le tatou tausala i lenei po, $4,512 ma le 11 sene tupe Ausetalia, faatasi ma le tupe Samoa o lea ua taatia mai Samoa, $1,234 70 sene. $1,234 70 sene tālā Samoa. O le tuufaatasiga o tausala mai le amataga seia oo mai lenei po, po mulimuli, $12,957 46 sene. $12,957 46 sene. Faaopoopo i ai ma le $2,234 70 sene tālā Samoa ua o lo o taatia mai nei Samoa. Momoli le faafetai tele. Ia, se i mai se mili. Mili, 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 mili. Lua pati. Lua pati. Patia. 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 Malo faafetai tele. Ia, faasauniuni mai loa taupou o lenei po. Ia, aemaise foi o manaia o lenei po. Ia, ae aiuli mai ai si vaega lea ua uma a latou saasaaga faa-Samoa i le taualugaina o le tatou po fiafia lenei po. Ia, o le tatou... Se se faaopoopoga? Ioe, e lea ua tusi mai ia Elisapeta Marslin mai i Niu Sila, ia e $250 Niu Sila, ia ua tuai na finale, ia e oo mai i le aso taeao. Ia lona uiga e foliga mai o lea ua maua ai le tatou 3,000, $107, 3,107, 13,000, 100 ma le, 150? e $250. Ia, $13,157, 46, ia patia, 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 patia. Malo faafetai tele, tai lau Afioga i le Faletua Elisapeta Marceline, ia le agalelei mai, talitonu na faatoa e foi mai Samoa, ia ae faafetai le agalelei ma le lagolagoina o le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Momoli faafetai tele foi i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua, ia i paaga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia o le o le faamaopoopo mai foi ia ma lagolago mai i le tatou polokalame, faafetai tele. Ia e le lava upu a lou nei tagata ou te momoli atu ai le faafetai tele i le mamalu o le atunuu i auauna a le Atua ma faletua, ia aemaise foi le paia maualuga o tupu ma ee o paaga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, faaleo ai le agaga o le faafetai, ia o lenei faamoemoe, ia e le o se taimi umi na sue mai ai se tatou seleni, ia, ae faafetai i lea taimi laitiiti a se seleni pito i tele foi lea ua tatou maua. Faafetai tele lava, o le $1 mai lea ma le $1 mai lea ma le $1 mai lea, ia, lea ua mafai ai ona maua se tinoitupe e faatino ai le tatou faamoemoe, mai le taele o Magaga ma le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, aemaise foi lou tagata ma le inisinia a le polokalame, e momoli atu ai le faafetai tele lava, faatutumu e le Atua mea ua faagaogao ona o le tou agalelei i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi o sui usufono o le Maota Samoa, o le sui usufono o le HRPP, ia ma le tapuaiga a tama ma tina matutua o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau a Tagata Samoa. Ia ae o le tatou seleni, o le aso tofi o le a sau nei, ia o le a toe fofogaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i le i le tupe o le a maua mai i fai le tatou tausala lea i le Aso Toonai. O ataatanoa ia o le tatou sui na i Samoa, o ia lea o le a susu atu, ia na te faia le tatou siva. O le tatou tupe la, ia e le vave lafoina, e fia e lafo i le Aso Faraile, tala mai loa ma faatino ai loa le faamoemoe i le Aso Toonai, ia ina ne i te i ua sa ua satia le tatou seleni. I, o ai whina lea o le susuga ia, a whina lea NU, le susuga ia Ross Tutufunga, a, ia, ai ua fiu e vili mai ia'u te lē tali atu. Ia, e faamau ia lona, e le o tau mai lea se aofai, a, a ou te iloa e lavea uma lava, e tusa lava ma Elisapeta, a, tatou uma ia e whina le tuai mai nai latou seleni. E leai, e whina le maua lava le avanoa e faamau i lalo, ia ma lau atu lava, a pei o le ua, o le pō mulimuli lea o te siva o te le toe siva, a, ia, pei o le tulaga lena. Faafetai Ross. A o le aso tofi la, ia o le aso mulimuli la lena o le tou te fofoga ai i le aofai o le tatou seleni, ia o le a faaliliuina i le tālā Samoa, ia ma fai ai loa le tatou siva Samoa, tama ma tina matutua, ia aemaise o susuga i faafeagaiga ma faletua, ia ma le laveloa o le tapuaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia o lea lava e maua nai avanoa ia i nai aso ia e tolu, ia ae o le tala lena, e le vave avea le tatou seleni te i ua satia, ia o fea mea la alu ai Toleafoa e sue mai se tupe e toe. E $100 ia, ia fuiga le susuga ia, ia Ross. Ia faafetai tele, lona uiga lea ua maua le. Leai, e le o Ross, e $100 mai le afioga i le Sao ia Tanumapepe. Faafetai tele i lau afioga i le Sao Taumanupepe Sopo, Tafeamalii Togatuki. Ia, mo le lagolagoina o le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, faafetai foi i le silasila mai i mata o le Niue lea i o tala. Ia, ae ou te talitonu. Ke vai mai se Niue le mea. Ae ou te talitonu, ia, o le a tatou tutulai mai. Ia, le tatou siva, e sau le tatou pese. Tuu! Tuu, tuu, tuu! Tuu! Tuu, tuu! E o te le fatufua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala Pelei oe la'u Samoa. Atua aua Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga. Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. O moli atu le faafetai i minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina aua e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le paua sina taua lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautia. Samoa tulai mai se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia i le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le hei tapipi e tautai lo tatou sa. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Hey, hey, ho! Malo. Malo lava le saasaa, malo foi le saasaa faatamalii, ia faapea foi le faaaloalo, ia aemaise foi o le faaiuga o le tatou faamoemoe. Toe momoli atu le faafetai tele, ia ae mai se viiga o le Atua, faamaualuga Lona alofa, faafoi le faafetai ona o lenei seleni matagofie ua tatou maua faatasi e fesoasoani i le sailiga o le amiotonu. 9 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipese le aoga sa mai Taga i Kalilaia pei ona outou silasila mai ai le EFKS i Samoa. A talu ai lea ua mafuta mai le ataata noa o le Tesa i luga o le tatou afutusi, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le ataata noa o le Tesa Crichton, malo lava le soifua manuia, malo le onosai, malo foi le tautua atunuu ataata noa. Afiafi Aronuu, ia ae tainane foi ia le Afioga ia Toleafoa, ia aemaise foi ia Susuga ia Mike. Ia le alofa o le Atua ia ua tatou feiloai i lenei foi vaega o le, o le, o le afiafi. Ia e faapena foi ona ou faatalofa atu ai foi ia i le i le paia maualuga o lo tatou atunuu, i nai o tatou tama ma tina, tupu ma ee, ia ae le gata foi i lea o faletua ma tausi, ia o le saoao, ia ma le malosi o le tatou atunuu, ia o lo o faafogafoga mai ia i so o se vaega lava o lenei lalolagi, ia atoa ai foi ma i latou o lo o mafai ona maua mai a tatou faasalalauga ia i Ausetalia ia ma Samoa nei i lenei vaega o le afiafi. Toleafoa ma Aronuu, ia malo foi le onosai i lenei vaega o le o le po, ia ae le gata foi i lea, faatalofa atu ia i latou ia o lo o mafuta mai ia i luga i upega tafailagi ia le api o foliga ma le YouTube. Ia viia le alofa o le Atua i lenei afiafi. Malo foi lava le faagasologa o le tatou polokalame i lenei po, Aronuu ma Toleafoa. Malo le soifua i lenei vaega o le po. Malo foi le saunoa faatupu i lau Afioga i le Ataatanoa Tesa. Ia, o lea ou te ataata i le lea ua 10 minute ua tea ai le itula e 9 ia matou. Ia, a o lea foi ua tea le itula 10 minute tea le itula e 12 ia te outou. Ia, ua oo mai foi le itula o le Ataatanoa Tesa. Ia. Ou te le iloa la po o le mea na e tofa e ala mai lou itula, ia po o le mea ua leva. O le a le fai lau faamatalaga, a? O le matou vasega, Ia, lea ua fai mai nei, lea ua alu Toleafoa e lafi i tua ua sela. Ioe. O Miti, a, o Julia, a, ua fai ma latou, o Baby Fred, ua fai ma latou nei mea pe au alu te siva. O lana siva o te faaaloalo i tamā ma tinā matua. O te siva mo latou. Au ke le siva ku lau laiki lea. Ua le gata e, ua lalau mai lau finale lau lau sela, ia toe lalau mai ma lau lapoa. A, ae la mea le fai mai sao e ua lapoa lau manava na uma lea pisa. Ia, ia, o le agaga lava ia o le fiafia, e le, leai se mea. Ataata noa. Ataata noa. Ia, ua sivasiva nei lou uso ua, ua vaai mai ia ou te le o siva atu. A, o lea e tau faamaopoopo le maau a le mamalu o le atunuu lea faatoa maua mai. Ae fai mai, se se ku mai ia oe i luga. Ia, ko ke fiu lava, a, ko ke fiu lava e fai mai o kala. Ke le siva ia au kolo, ke siva i ka mama ki ngā mākua. Ia. E faigata le faaaloalo le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi auauna a le Atua. A fesoasoani mai i le tatou faamoemoe ataata noa le tiasa. Malo lava. Ia, o lau afioga lea la e alu e te, e te siva i o i Petesa, ioe, mo le silafia. O lea ua ou siva faafia atu i luma o upega tafailagi. Ia, a o lea la e sauni lau afioga i le ataatanoa le tesa, te alu e momoli le tatou seleni, ma e siva faalelei o se i vaavaai foi ma maimoa le mamalu o le atunuu, se i saasaa le, le telesa, a, ia, po le ataatanoa le telesa. Ua leva ona tanu e tagata le ataatanoa le tesa. Ia lea la ua aliae mai luga le ataatanoa le tesa, fia maimoa le atunuu ae saasaa i totonu o Petesa i le mea o lo o i ai faamanuiaga o Vaega Faaupufai o Samoa mo le lumanai, ia lena o lo o tanu i Petesa. Ia, e aoga foi le logo mamao atu, ia aua ne i sela pei o au ua ataatanoa tesa. E mai hope i. Ia, saunoa mai. Ia vaeane lau saunoaga, ia lona uiga, faafetai lava o lea ua maua ia le, ia le, o lea ua maua le, lea ua maua le lapataiga mo au. Aua o lona uiga la, e tatau la ona ou alu ua matuai ou tapena lelei ma ou sauni aua ne i maua, ne i maua ai au i le mea lena. A ui o alu o le matuai koleni lelei aua ia le, ia le, ia le faamoemoe pei ona e saunoa Toleafoa i lenei vaega o le taeao. Ioe, e tatau ona e koleni. E le faapea o se tau faafefe le mea lea e fai atu. E tatau ona e koleni aua o le mea nei, a, ua ou siva o fai atu. Fai atu, se i fesoasoani mai. A, aua foi na lea la ou te vaai atu la e faitau ana seleni. A o lea ou te siva. O le mea la, e i ai si ou tama matua lava i Wellington, a, le susuga foi po o le susuga ia Paliitele a Tago. Ia, o ia, e ta loa le vii lea o le HRPP, tulai mai loa i luga le toeaina siva. A, na ou fai lea i le toeaina, aumai ia se video e pue mai lea o siva ta sesiva faatasi. Ia, ia lea la ou te le iloa po o pue se video o si ou tama, e aumai. O se isi lava o le HRPP e, ia, e aumai le video. Ona tuu loa lea i le tatou inisinia. A, ia le gata la o te siva atu i le isi pito, ae siva mai latou i le isi pito. A, ia o le agaga lava o le fiafia, ua tele lenei seleni ua finale ua tauaao ai tama ma tina o tupu ma ee o le atunuu, susuga i faafeagaiga taulagi ma o latou faletua. Ia, o ai ea tatou ua ua manatu ai, ia, o le latou silasila i le amiotonu a le Atua. Pau lava lena, ia, tagata uma lava o lo o faapena ona agalelei i lenei faamoemoe, o le latou tilotilo, aua o seleni nei lau Afioga i le Ataatanoa, a na fai e le mafai ona fai lenei auala, se manu faapenei ua, ua le aoga atoa le tatou taumafaiga, leaga o le faiga o le faamasinoga lea e fai i le taimi lenei, a, matua ave lava e le, e le, e le Malo ma le FAST ia le, le Afioga i le Taitai Sili ma le Afioga i le Hero ma le HRPP i le faamasinoga. Ma le latou manatu, le latou manatu ailoga e mafai ona tali atu le HRPP, a, ae vaai mea na faia e le Atua. Tapena e le Atua le atunuu. Tapena e le Atua le atunuu. O ai le atunuu? O tama ma tinā matutua. Ioe. Lea la ua matua atagia le po nei, ma tele o taimi e, e fai nale, e, pe fai atu loa i nuu o sina seleni aua foi le faamoemoe i faamasinoga, po o le a le taupaki mai. Ioe, taupaki mai. La la e malamalama le atunuu. E le o se tupe mai ia Toleafoa Puainuu ma le Maota o Samoa Viiga o le Atua, po o se tupe mai lau Afioga Leatatanoa Tesa po o ta, o le tupe e avatu i o ia aua lava le finauina o le amiotonu. Aemaise lava nai a tatou taitai e i ai ia Doctor Tuilaepa ma le Afioga ia Lealailepule, talofa i nei taitai. Ou te iloa pe ana faapea o oe e lelei sou totogi i le 2 tausaga ai ua leva ona faapea mai tou aiga ia te oe, Atatanoa, sue le mea e ola ai le Initia, ioe, ia le aso na fai ai e fea ia na mea, le leai se tupe e ola ai tatou. Ioe, ae vaai, o lo o faapena ona faaupega pea i le, e le Atua, nai nei tama, taitai logo a le atunuu. O taitai ua inu le atunuu i latou galuega, a, ua inu le atunuu i galuega.